Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu hér á Samstöðinni. Mánudagskvöldið 30. júní 2025. Ég heiti Björn Þorláksson. Manni líður eins og maður sé í smá æfingu hér, sitjandi í þessum stól að ávarpa ykkur. Kæru hlustendur og áhorfendur, við vorum jú að alla helgina eins og þið tókuð eftir. Ég held að við höfum náð að búa til dagskrá í 37 klukkustundir samfellt. Vantaði 12 mínútur upp á það. Tæpa 37. Já, og það var kannski ágætt að kynna hér til leiks Gunnar Smára Egilsson sem með mér hér í kvöld og einnig Oddný Eir Ævarsdóttir. En þetta var mjög skemmtileg dagskrá sem að okkur sagt að við höfum náð að setja á stað og við getum ekki annað en verið ánægð með viðtökur ykkar sem að bæði voru framar öllum vönum hvað varðar fjárframlög, nýja áskrifendur, 100 nýra áskrifendur eða ígildi þeirra þar sem að margir sem voru áskrifendur áður þeir dobluðu eða jafnvel þrefölduðu áskriftina. Og ekki síður þá virtustu viðtökur ykkar bara vera mjög góðar og þannig að mér líður ekkert eins og maður hafi verið alla helgina hér í þessum stóli þótt sú sé reyndin. Enda ef eitthvað gengur vel þá verður maður ekki þreyttur. En við ætlum að ræða áður en við förum í efni þáttarins í kvöld þá ætla ég að ræða lítilega við þau Oddnýju og Gunnar Smára í rauninni töluvert stóra frétt. Við erum í beinni útsendingu og það er tiltölulega stutt síðan lauk aðalfundi vorstjörnunnar og Gunnar Smári, þú varst búinn að gefa það út að samstöðin væri í hættu, það er að verja samstöðina fyrir þannig fund sem áðan fór fram. Ég bara kemur strax að efninu. Tókst það að verja samstöðina? Já, ég held það. Það sem hættan var sú að það eins og fólk þekkir að þá var svona hópur í Sjálfstæðisflokknum sem að náði þar svona völdum eins og þetta náði yfirráðum í stjórnum. Svo kallaður yfirtökuhópur kallaður. Og Sjálfstæðisflokkurinn hefur leitt frammi í Bólholti 6. Þetta er vorstjarnan Alþýðuhús sem að vorstjarnan leigir af húseigenda og framleigir síðan Sjálfstæðisflokknum, leigjendasamtökunum, Alþýðufélaginu, Samstöðinni, PEP, félag fólks í fátækt. Það eru mörg félagasamtök sem eru með aðsetur hér. En eftir að þeir náðu yfirráðum í flokknum þá hafa þau verið að loka og taka svona yfir einu hálfgerði hústöku, stóra hluta húsnæðinu og þið ekki það, við höfum ekki aðgengi að vask og ekki að rennandi vatni til þess að vaska upp bollan okkar eða sækja vatn handa gestum. Þannig að við þurftum að bjarga okkur fyrir því og þannig að ef að sá hópur hefði náð undir sér vorstjörnunni líka þá held ég að hefði verið erfitt að sjá fyrir það að við hefum getað verið hér til lengri tíma. Það er svona, sagði ég að í einhverjum status í morgun að hvað til fólk til þess að koma á aðalfund vorstjörnunnar til þess að styðja Sönnu sem er eiginlega eftir þessa yfirtöku orðin svona hálf pólitísk landlaus. Af því að hún á ekki alveg samleið með þessum hópi og hefur sagt það sjálf. Og gengið fram af henni, hvernig þau hafa verið að tala fortíð flokksins og verið að lýsa Sjálfstæðisflokknum sem einhverju stórhættulegu fyrirbrigði, að verið eitthvað undarlegt á sveiði þegar ástandið var í húsinu áður en þau komu og fóru að starfa í flokknum og voru inn í einhverju stjórnum og áður en yfirtakan var. Þá var þetta upplifðu allir held ég að þeir væri meðal vina og voru alls konar samtök og voru aldrei neinn vandi. Þið þekkið að þið komu til starfa fyrst að þá var þetta bara eins og kaffihús frammi, að fólk að sinna ýmsum erindum, einhver kom frá leigjendasamtökunum og við vorum eitthvað að vinna og einhver kom frá flokknum og þetta var bara allt í góðu. En síðan hefur bara verið eitthvað tóm illindi hérna. Já. Þannig að ég taldi að þetta er alveg raunverulegt. Já, ég held í þessum töluðu orðum þá er hún að mæta hér, hún Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, það er eiginlega sniður að spyrja hana því að hún náttúrulega er til dæmis í stjórn vorstjörnunar svo kosin. Já, þú ert ný í stjórn vorstjörnunar. Ég taka það fram að ég er alls ekki í stjórninni. 1 af 17, nei. Og ég er ekki neitt í skuggastjórn á bak við það og þetta er ekki strengjabróða mín eins og þetta yfirtökufólk hefur haldið fram sem er náttúrulega ótrúlegur dónaskapur sem að Sanna hefur þurft að þola mánuðum og vikum saman að hún sé eitthvað svona handbendi mitt. Þetta er ótrúlegur dónaskapur.
Átt þú núna að kinka kolli af því að hann sagði þetta? Já, nú ég bara samsinna því ég heyri að við erum á þeirri línu, þannig ég bara tek hérna skipunum frá Smára eins og ég hef gert öll mín 7-8 ár í pólitísku starfi, því að vita allir að ung kona getur ekkert gert neitt ein sjálf. Það er alltaf skilabóðin sem maður hefur fengið alveg frá því ég byrjaði. Já. Og sérstaklega sársaukafullt að sjá félag að vera að halda uppi þessar neikvæðri orðræðu. Ef fólk vill eitthvað skamma mig að vera móti mér, þá skal það bara vera móti mér en ekki segja að ég sé að taka slæmar ákvarðanir vegna þess að Gunnar Smári hafi sagt mér að gera. Þannig að ég tók við viðtal í maraþónun okkar helgina og þér var nú svolítið niðri fyrir. Þetta var á laugardagskvöldinu og þú hafðir áhyggjur af þessum fundi sem er nýlokið núna hjá vorstjörnunni sem við held í bæði kölluðum vonarstjörnuna af því að við vorum þreytt og það var liðið á daginn. En ég var aðeins búinn að kasta boltanum til Gunnar Smára með framtíð samstöðarinnar að niðurstaðan á fundinum áðan væri góð fyrir það að við bara getum áfram verið í þessu húsnæði og eitthvað svona sem skiptir mjög miklu máli praktískt. En hver voru stærstu tíðindin að þínu mati af þessum aðalfundi vorstjörnunnar? Já, þetta var náttúrulega mjög fjölmenni fundur og það var bara... Mjög fjölmennur. Ég hef aldrei séð bara jafn margt fólk saman komið á nokkrum bletti held ég. Það þurfti sannlega bara pakkað, menn voru bara eins og síld í tunnu þarna inni. Þetta var eins og labba inn í svona gufuherbyggi og já, þetta var stappað. Ég bara mjög ánægð að sjá að það var meiri hluti fundarmanna sem að vildi styðja vorstjórnuna, vildi styðja markmiðinnar, samþykkti breytingar, lagabreytingar, samþykkti 17 manna stjórn og bara dálítið stendur vörðum þetta mikilvæga verkefni sem vorstjórnan er. Af því að umræðan síðkasti, hún hefur rosa mikið verið átök innan sósíalistaflokksins, fjármagn, fjármuni, hvort þeim sé ráðstafað með réttum hætti. En ég vil að við förum að tala vorstjórnuna, hvað hún er og fókusum á það og hvað það er mikilvægt að hafa svona styrktarsjóð og félagsheimili í íslensku samfélagi af því að vorstjórnan er sjóður þar sem að baráttu samtök geta fengið fjármagn sem eru í skipulagðri baráttu og við vitum að það er mjög erfitt fyrir hópa eins og leigjendur, fátækt fólk, flóttafólk að svona skipuleggja sína baráttu til að ná að setja fram sína kröfur. Bæði bara það kostar pening að taka þátt í samfélaginu, það kostar að fá fundaraðstöð. Ég meina, ef þú stingur kannski upp að hitta einhverja félaga sem er í svipaðri stöðu og þú ert fátækur og þið stingur upp að hittast að kaffihúsi, þá er samt alltaf þessi gjaldlið, það er gert ráð fyrir að borgið kaffibolla og það er kannski 400-500 kall, þannig að þú veist það er mjög erfitt að fá svona fundaraðstöðu, fundarými og það er einmitt það sem vorstjórnan er hugsuð sem að ólíkur hópar geti komið saman, skipulagt sína baráttu. Vorstjórnan hefur gegnum tíðina styrkt við ýmis félög, keypt ýmsan búnað eins og til dæmis bara stórt svona tjald sem er oft notað á mótmælum. Þú veist hversu magnað íslenskri veðráttu að geta mótmælt og labba síðan inn í eitthvað tjald. Tjaldið sem pirraði Bjarna Ben. Já, samstöðutjaldið. Það var vorstjórnan sem keypti það, þannig að bara takk vorstjórnan. Þannig ég er mjög ánægð og spennt að fá að vinna með félögum í stjórn að bara því að efla vorstjórnina ná til bara fleiri samtaka og því markmiðin alltaf þau sem eru ekki með rödd í íslensku samfélagi fá rödd en á sama tíma þá er ég bara gríðarlega leið. Ég held ég yrði bara rosalega ánægð en ég bara gríðarlega leið að sjá að félagar sem maður hefur starfað með sem maður taldi sig þekkja já, að við séum komin á þann stað að það þykir bara eðlilegt að kæra félaga til lögreglu. Hvað stendur það mál, veistu það? Ég veit ekki hvað það stendur en ég spyr mig svona í alvörinu hvert eru komin og ég tók til máls á fundinum þaðan og mér var heitt í hamsi og ég sýni það ekki oft en ég held að hafa verið sýnilegt á þessum fundi að ég tók til máls og sagði í rauninni bara ef við öll í þessum sal myndum fara að einblína á réttlæti, jöfnuð íslensku samfélagi, þá getum við nú ná langt, ég man ekki nákvæmlega hvað ég sagði, en ég var smá bara horfði yfir hennar sala fólki og hugsaði bara, vá, ætla að sé einhver hluti sem að bara eitthvað vilja vera til að fella annað fólk sem er að reyna að gera gott í íslensku samfélagi. En það var mjög gott að sjá stuðninginn og bara fyrir þessu verkefni og ég hlakka áfram til að starfa innan vorstjórnunar. Það verður nú að segjast eins og er að eftir ræðina þá fékkstu standandi lofaklapp og mjög mikinn stuðning frá fundinum og það er nú ekki það sama og hægt er að segja að hafi mætt sumum öðrum fundargestum sem ákvaðu að kveða sér hljóðs. Mín tilfinning var svo að þegar ég var þarna gestur
á þessum fundi. Mín tilfinning var svo að kannski hefði svona ákveðin loftbóla sprungið. Ég vil bara segja einhver haturs loftbóla, sko, og hún hefði bara sprungið. Heldur það sé óskhyggja af minni hálfu fyrir hönd þeirra sem hafa verið að deila eða er þetta líka kannski þín tilfinning að það var aðeins svona með þessari niðurstöðu sem varð á hann, að það var slegið aðeins, það hefur verið slegin vopnin úr hópi sem að fólk hefur ekki borið miklu vinningu fyrir, satt að segja. Núna vona ég að þetta sé búið, en þetta bara eru átök í gangi og þú veist, maður hefur séð að ný stjórn, ef við hugsum aðalfund sósíalistaflokksins sem var 24. maí, ný stjórn tekur við, hvað gerir hún? Fyrir að skipuleggja sína baráttu og segja félögum og segja fólkinu í landinu hvernig hún ætlar að ná fram efnahagslegur réttlæti fyrir almenningi í landinu. Nei, hún fer áfram að halda áfram sinni þráhyggju gagnvart Gunnari Smára. Þannig að þetta er bara mjög ljóst í mínum huga að þarna er fólk sem vill frekar vera með þráhyggju sína í beinni gagnvart Gunnari Smára, forsvarsmenn forystufólks, frekar en að fara að skipuleggja sig í átt að því að ná fram efnahagslegur réttlæti í íslensku samfélagi. Ég kom með nóg að því, ég ætlaði að segja á fundinum áðan, en ég held ég hafi gleymt því, er bara hversu mikla þráhyggju er hægt að vera með gagnvart einu manni. Síðustu vikur hef ég lesið endalausa statusa sem byrja á Gunnar Smári gerði þetta, Gunnar Smári gerði hitt, Gunnar Smári gerði þetta. Hvernig væri fólk sem vill breyta íslensku samfélagi, komið saman, fókusa það, skipuleggi sig, setja fram sína kröfur í staðis að vera með einhverja þráhyggju gagnvart einu manni. Ég bara varð að koma sér frá mér. Þetta er kosturum við samstöðina, en maður gleymir að segja eitthvað fyrir daginn, þá getur maður komið hingað og klára sína hugsun. Einmitt, já. En sko, tíðindi fundarins eru samsagt eins og þú segir lagasetning, lagabreytingar sem munu tryggja góða hluti, getum við sagt, mjög stór stjórn, 17 manna stjórn og hún kemur úr öllum áttum og þetta er öflugt fólk. Má ég skjóta einu? Já. Ég er nefnilega reyn tíðindi sem gerist í dag því að vorstjarnan var stofnuð sem svona hugmynd, fyrstum styrtarsjóður sem var inn í Sjálfstæðisflokknum og með það markmiða er því að sjálfstæðu félagi og það var gert. Og okkur vannst eiginlega svona aldrei tími og það var aldrei svona tækifæri til þess að stofna vorstjarnana með einhverju svona bravúr. Það gerist í dag. Þannig að nú er vorstjarnan mjög fjölmennt félag sem að hefur miklu meiri möguleika á að móta og hafa áhrif á íslenskt samfélag heldur en var fyrir árið síðan eða 2 árum síðan. Það er nú skemmtilegt að þú skulir vera með þennan vinkil því ég ætlaði einmitt að enda mína spurninga á því að mörg hundruð manns gengu í félagið. Sennilega hluta til að verja einhver gæði sem að þeim fannst að þyrfti að verja en ef við erum að tala mörg hundruð manns og hver og einn greiðir félagsgjald upp á 12.000 krónur sem er enn til góðra mála og félagarnir samþykktu sjálfur að leggja á sig þá er það líka bara ansi góðar fréttir fyrir þann málstað sem sannlega vantar fé þú varst að ræða það undirsettir í samfélaginu hafa notið góðs af fjárframlögum vorstjórnunar og nú er bara heilmikil innspýting á leiðin ekki satt. Jú, þetta er frábært að því líka þessi barátta sem maður er í þetta snýst meira en að vera með sæti í borgarstjórn og leggja fram tillög þar og fá þær samþykktar. Þetta snýst líka þessi svona víða stéttabarátta bara sem fer fram í samfélaginu og þessi svona almanna hagsmunir séu alltaf bara númer 1 og maður sé í þeirri baráttu. Já. En Sanna, ég þarf að spyrja þig af því að þú hefur aðeins verið að opna inn á það að þér sé svona valla vært þarna inn í sósíalistaflokknum enda hefur hann ekki sýnt sín fallegustu andlit undanfarið eftir að yfirtökuhópurinn náði völdum ég ætla bara að staðhæfa það frá eigin brjósti. Ertu á leiðinni út? Ég hef ekki tekið ákvörðun það en ég þarf augljóslega að gera það fyrir en sér. Já. Sagðirðu þá fyrir þér að þú myndir hóa í gott fólk sem þú hefur kynnst innan sósíalíska armsins eða ertu að einhverju leyti búin að plana það teikniborð? Sko ég er bara eitt skref í einu og þessi dagur var alltaf bara fókusaður á vorstjórnina þannig ég held ég þurfa að byrja kannski að fá mér kvöldmatt og ná að næra mig eitthvað áður fyrir að hugsa möguleg næstu skref en það er allan að fyrsta skref að ákveða bara hvernig maður sjái framtíðina fyrir sér til þess að koma sínum sósíalísku áherslum á framfæri. Já, en þegar þú ert búin að jafna þig á öllum þessum tilfinningum og þér er svolítið niðri fyrir og það er búið að vera mjög erfitt að eins og þú segir að verða vitni að kærum, alls konar rugli þú stanslaust tölu niður og einmitt líkt við strengjabrúðu og bara erfiður tíma baki ekki satt. Já, að þegar þú ert verður búin að jafna þig og verður búin að sofa í nótt
mun þeir þá væntanlega líða í fyrramálið eins og dagurinn í dag hafi verið þýðingarmikill og mjög góð dagur? Já, ég myndi segja að þetta hafi verið stór dagur og líka bara sjá allt þetta fólk sem samankomið til þess að standa með jákvæðum og öflugum skilabóðum og markmiðum. Ég er bara greiðlega þakklát. Fyrir að standa með Sönnu, svo ég segi það. Já, ég held að það sé alveg rétt. Og þannig ég held að það sé mikill sigurdagur fyrir Sönnu þessi dagur. Þetta er sigurdagur fyrir Sönnu og þetta er sigurdagur fyrir samstöðina. Er það ekki? Af því að okkur tókst að verja þau vígi sem að var sótt að. Já, við allavega vonum að ný stjórn styðji samstöðina. Eða sko sem sagt vilja við lendum ekki á rakhólum með húsnæði. Fiskvaskljós og svo án klósett. Það myndi kosta okkur milljónir sem við eigum ekki ef okkur væri hent hérna út og við þurftum að flytja. En mér fannst svolítið merkilegt að þetta aðeins, ef ég má segja, þetta allt svolítið svona flókið, þetta með, þú veist, Alþýðufélagið og Samstöðin og Vorstjarnan og Sósíalistaflokkurinn og svona og við og þú og þið eru búin að vera að skýra þetta svona út og sýna að Vorstjarnan er þessi raunverulega vettvangur, þessi svona raunverulega samkomu vettvangur þar sem að er þessi breiða grasrótar barátta og heimili og samstöðin er þar á heima. Við einhvern veginn fengum heimili hér, sko. En það var mér svolítið athyglisvert að því þurfti að fara út af fundinum, sko, til þess að spjalla aðeins við hundinn minn og var það vitni að því þegar að fjölmiðlinn Sýn, er það ekki þessi nýji fjölmiðl? Gamla Stöð 2, bara svona undirbúa þessar kynningar sínar og ég hef nú ekki maður vill ekki vera eitthvað gagnrýna aðra fjölmiðla eða svoleiðis en mér fannst svolítið athyglisvert samt að í ljósi þessar pælingar upplýsingu og röðuna hann fréttamaðurinn sagði alltaf við erum stödd á fjölmennum fundi Sósíalistaflokksins og sagði alveg ítrekka og var svona æfa sig og taka upp aftur og ég einhvern veginn allt í nú gæti ég ekki svo orða bundið þannig ég fór og sagði við það þegar hann var búinn að ég sagði, þetta er ekki sko fundur Sósíalistaflokksins, þetta er fundur Vorstjörnunnar og ég hugsaði kannski þá bara á hann eftir að spyrja hver er munurinn á því en hann sagði bara já, ok svo hélt hann áfram að taka þetta upp og einhver annar ég heyrði það var sko 1 eða 2 eða 3 sem að leiðrétta hann og þá endalega sagði hann já en bara þetta til þess að skýra út fyrir áhorfendur þetta er til að auðvelda en þetta er rangt. Já, mér var svolítið skrítið að segja réttlæta það, fara með raunverulega rangt, já, þetta er ekki rétt, sko, en að frétta fjölmiðill, sem sagt, vitandi vits, haldi þessari upplýsingu óreiðu einhvern veginn áfram. Það er frétt á Mogganum þennan fund og svo stendur neðst Vorstjarnan á samkvæmt samþykktum þess sem var að vera samþykkt núna, að vera styrktarfélag Sósíalistaflokksins og yfirlýst markmið. Þetta er bara, ég veit ekki hvernig menn fara að því að grauta svona mikið saman. En kannski er það morgun af því að það er náttúrulega verið ákveðin hópur sem hefur verið að senda einhver skilabúð í samfélagið að Vorstjarnan sé hitt og Vorstjarnan sé þetta sem hún bara alls ekki, sko. Nei, þetta reyndar sko, ég skal alveg viðurkenna það að þetta svolítið mörg félög sem stundum nefnd í tengslum við bæði samstöðina og sósíalista þannig að það eðlilegt kannski að sumir ruglist pínulítið án þess að það hafi einhverja þýðingu í för með sér en hitt finnst mér þetta sem þú ert að segja með Odda Ævar Gunnarsson vinn minn sem vann með mér á Fréttablaðinu ef hann vill ekki taka leiðbeiningu þegar maður að fara í beina og einhver kemur til maður og segir heyrðu þú getur bætt vinna þína þá verður maður að gera það. Var þetta Oddur Ævar? Æ, mér heyrist það. Líklega, já. En hérna Sanna, þú viltu fá að sleppa? Já, verið mat. Ég vil fara að borða. Það hefur verið langur dagur, löng vika, langur maður. Takk hérlega fyrir. Ertu í blóðsykurfalli og bara öllu því? Takk fyrir. En kæra þakkir. Og kannski fáum við að greina fyrst frá því hér á samstöðinni hvað þú gerir í framtíðinni. Við bíðum náttúrulega spennt því að persónuvinsældir þínar og trúveruleiki virðist vera bara alveg upp á 10 og þú kemur mjög standandi út úr þessari rimmu þrátt fyrir allar árásinnar þannig að við höfum mikið náð að vita hvað ætlar að gera. Gangi þér vel. Takk hérlega. En þið tvö ætlið að sitja hérna áfram með mér aðeins lengur. Við höfum enn ekki sagt áhorfendum okkar, kærum og hlustendum hvað við ætlum að bjóða upp á í kvöld en áður en við gerum það þá langar mig svona að því ég byrjaði náttúrulega á maraþóninu. Hvernig reynsla var þetta fyrir þig, Oddný, að vera þarna 37 klukkustundir með okkur í því að búa til efni? Mér finnst það að vera mjög góð reynsla. Það var gaman? Já, þetta var rosalega gaman. Var stuð? Já, þetta var alveg
eiginlega kom mér óvart hvað þetta var svona, þetta var ekki auðvelt, sko, það er ekkert að segja það. Nei. Og bara heldur ekkert að, svo sem að sækist alltaf í að lifa auðveldu lífi kannski. En bara þetta kom mér samt og óvart hvað þetta var eiginlega, hvað ég fílaði þetta svona, það er ekki beint kannski þessi áhættan sem ég fílaði, heldur fannst mér svo bara gaman hvernig þetta varð kannski líkar því að verða svona eins og listrænt gjörningur eða svoleiðis, sko, þetta var svona fjölmiðlun en hvernig svona þessi þátttaka og finna fyrir eiginlega þáttöku þeirra, sko, það er að segja að því að auðvitað alltaf þeir sem komi í viðtal eru að taka þátt í fjölmiðluninni og tæknifólkið og hlustendurnir og svoleiðis, en þarna fann maður meira fyrir hvers konar þáttöku gjörningur þetta sem sagt, að það ekki, og það verður að vera einhver fram í kaffistofu til þess að vísa fólki inn og það verða allir að vera bara á lífi og einmitt ekki blóðsykursfalli og sérstaklega síðan að þeir sem komi voru til í að svona fara eins og einn kom inn og sagði mér á eftir að hann hefði bara lengi vilja verið að velta býtu, ætli ég hafi átt að vera í þessu viðtali á þessum tíma því að viðtali varum eitthvað allt annað og það svona fléttaðist svo skemmtilega saman eins og í morgunþættinum okkar þegar hann satt áfram hljóðverkfræðingurinn og þá var það einhvern veginn óvæntir þræðir þá voru til glænýjar tengingar svo kom sumarlið að tala Grænland og þá hafði akkurat pabbi hans verið mikill áhugamaður norrænt samstarf og svo kom Áslaug og fór að tala útgáfu í Færeyjum og þá tengdist það líka þetta var mjög skemmtilegt. Þetta var ótrúlega skemmtilegt og þetta var mikill lífsháski en þetta fjall alltaf réttu megin þegar ég segi lífsháski þá náttúrulega meina ekki eiginlegu lífsháski heldur það var svo margt sem stóð tæft mér varst líka að fyndnast þegar ég var allt í einu komin í þar aðstöðar og þá var komin maður inn til mín og ég hafði eitthvað svona ekki alveg áttað mig á að glósa nógu vel og ég eiginlega vissi hvorki hvað hann hét ég hvað hann var að gera inn í herberginu það var alveg epískt augnablik. Sigurður Magnús tók náttúrulega svoleiðis í hádeginu þar sem að fólk kom bara labbandi inn. Já. Hann hafði ekki hugmynd hann þurfti að spyrja hvað það ekki héti. Ég var líka með hann fyrst sko, og það var maður sem einmitt sagði mig frammi að hann væri ansi stressaður og hefði aldrei sko, farið í, sem sagt, hann hefði einhvern veginn hringt inn svona í símalínu sko, en aldrei verið í stúdíó eða komið fram og svo var hann svo góður. Það er það bara og náði og það er líka samfælist mannum hvað er gaman að heyra ástríðuna hjá öllum einhvern veginn, það er alltaf, öllum liggur eitthvað á hjarta sem sagt. Þannig að þá er líka samfærismannum mikilvægt. Ég held að það verið í sérstöku stuði núna, Þeir voru í sérstöku stuði og sko það fannst gaman að taka þátt í þessu? Já, þeim fannst það gaman og hún Kolbrún sem var með okkur frammi hvað hann tók líka falleg og vel á móti gestunum og hún var alltaf svo jákvæð við okkur, maður hljópinn, maður hafði 2 mínútur kannski klukktíma fresti til þess að bara ná sér meira kaffi og straumandi frá henni voru alveg frábærir og allt fólki sem kom með kleinur, kom með annað bakkelsi skúffuköku, einhver veitingahús voru að koma og hjálpa okkur og styrkja okkur jómfrúin meðal annars og eitthvað svona bara af hlýjum hug sko. Það skiptir máli hvernig andrúmið þegar þú kemur inn og þið fóruð ekki út á götu að tala við fólk og töluðu ekki meðal annars við Eyþór Arnarsson sem var lengi sviðsmaður upp á Passar. Já. Það var nefnilega svo alltaf gaman að koma á Stöð 2 þegar hann var þar. Mjög gaman. Hann kom alltaf, jössi, það var bara aldrei. Þetta er hárrétt, hann var svo flinkur. Já, og þess vegna var alltaf betri sko andi í settinu á Stöð 2 heldur en á RÚV, þar sem hann kom bara eitthvað sem að vera trufleikur, bara fara í sminkið og býði í græna herbygginu og svo kom einhverja svartir menn. RÚV aldrei fattað þetta. Jú, Dóra var nú konan hans Heimis, hún var í móttökunni, hún var boðslega ljúf og góð og tók svo vel á móti öllum og jú og gerðu Bjarkli gerillin og aðeins aftur en hún fjær sko þetta RÚV í 3. og 4. kynslóð sko ég ætla að segja að Kolbrún Valvinsdóttir bara fæddist í þetta hlutverk þetta frammi það var eins og maður að koma bara svona rausnarlegt bændaheimili þegar fólk kom hingað og tæknifólkið okkar að við skildum bjóða 2 tæknimönnum upp á þessa útsendingu Pétri Fjellsteð á hann í Laufeyju og hvað þau voru líka alltaf jákvæð og yndisleg. Þau eru fyrsta móttakan oft við fólki sem að koma hérna inn í stúdíu. Já, og náttúrulega bara eru með okkur í að búa til prógrammið og hugsa upp ryþmann bara fólk sem vinnur sólarhringur saman. Svo var nú Laufey hérna með að nóttildi stokkin inn í stúdíu með að taka viðtal við Rósu. Já, hún gerir það stundum. Já,
Þetta var rosalega gaman og árangurinn líka þessi veraldlegi, hann var bara flottur, ekki satt? Það er ennþá að koma inn áskrifendur og ég bendi fólk á að það náttúrulega má skrá sig þótt þetta sé búið. Það var nú bara, eftir að þátturinn byrjaði þá var hún Margrét Ásta skráð sig fyrir áskrift. Já. Og svo hafa margir sem eru áskrifendur sent á mig, fundið mig einhvers staðar og tvöfalda áskriftina. Og það voru líka einhverjum af fréttunum sem við sendum út var bara fólki sem vilja ekki vera áskrifendur og hringja og segja má ekki bara leggja inn á okkur. Það er náttúrulega má. Við erum stundum að bölva því að auglýsingafé hérna innanlands sé farið að leita önnur hver króna út í erlendar efnisveitur, Facebook, Google og svo framvegis. Uppáhald skilabóðan mín voru frá fólki sem sagði ég er hætt á Spotify, ég ætla að fara að styrkja ykkur í staðinn. Þá snúum við þessu við. Peningarnir sem áður leituðu út, þeir eru að koma hingað. Þetta virkaði vel og en þú veist, við bent ekstra á það að hvað er það kallað business model, samstofurnar er það bara að keyra á efni og vera svo með fjáraflanir. Það er bara, og þannig svona fjölmiðlun sem að vill ekki treysta á mikið auglýsingafé eða treysta á einhverja auðkýfinga eða eitthvað svoleiðis, þá þetta meira minna þannig að ef við viljum að halda uppi almanna sjónvarpi og almanna útvarpi og svona alþýðu blöðum og öðru slíku, þá það bara almenningur sem getur gert þetta. Það ekki eitthvað sem að kemur að gera það fyrir almenning. Þannig ef fólk vill halda á lofti, þess að halda samstöðu gangandi, bæði svona sem fjölmiðli, ég nú alltaf í vandræðum hvort að megi kalla þetta sem fjölmiðli eða umræðuvettvang, af því að sumuleyti erum við fjölmiðl, en að sumuleyti þetta svona sérstök fjölmiðl, við erum mest að halda upp bara gangandi samræði í samfélaginu, sem að kannski það sem að þarf allra mest, en kannski fólk til þess til í að styrkja okkur og efla svo að við getum stigið kannski ákveðnari skref í áttina svona fréttaflutningi og slíku. Það eitt að við þurfum að ákveða núna þegar við erum með svona sjáum aðeins lengra. Hvað ætli það að gera ef einhver segir við erum til í að styrkja ykkur hvað heitir það svona kosta klæðnað eða svona þú veist að kaupa á ykkur föt að þú myndir til að fara úr þessum galla eitthvað og vera yfir jakkafötum. Fatapókar? Kaupa burtu fötum? Nei, ekki svoleiðis. Við erum ekki að fara í fatapókar. Nei, ég er að meina bara... Þú geti keypt af mér jakkan. Gallajakkan, jú, kom þannig út. Nei, ég meinti bara mann var aðeins hugsað það til þess í maraþoninu. Það var svona nett álag, þú veist, að þetta var sjónvarp, það þurfa að vera einhvern veginn að greiða sér og svona. Þar auðvitað væri ákveðin styrkur til þess að hugsa ykkur, hafa eitthvað sem að myndi segja manni að hárið væri út í loftið og myndi jáfnvel bara hjálpa mann að Pétur bjargaði Bjössa eitt kvöldið þegar hárið var komið svolítið í loftið. Þetta litla hár sem á skallanum á mér. Læddist hendi og lagaði. Þetta litla hár sem á skallanum á mér, það hafði allt leitað í eina átt, norðvestur held ég. Og svo finn ég það bara allt í einu, ég einhverjum ham, veit ekki hvað ég heiti, finn ég allt í einu bara það komið maður, svo kemur svona hlý hönd og hún fyrir að strjúka á mér hárið, ég var náttúrulega ekki mynd. Þannig að en ég bara, vá, þetta skrítin reynsla. En mjög faglegt hjá Pétri. Já. Tók ekki eftir þess að ég kjattaði frá þessu. En mér líst vel á þetta að reyna aðferð við að þess að ég myndi bara hanga í útsetningunni og ef fólk vil losna við mig þá verður það að kaupa mig burtu. Það var í einsöfnum. Já, það var. En ég hef unnið á svona litlum sjónvarpsstöðum þar sem að maður fær öll föt ókeypis. Og maður fær bara jakkaföt í banner, lange banner. Og ég held að við myndum ekkert hafna því ef einhver tískuhús myndi segja heyrðu, ég skal klæða þig þessi alltaf í sama bólnum og sama jakkanum ég til. Til þess að sækjast eftir kostun af fötum að þú voru að klippa í burtulögu. Nei, ég var ekki það sem við ætlum að gera í kvöld er að við ætlum að sýna nokkur atriði úr maraþoninu. Því að við reiknum með þegar við vorum að hugsa um þetta í hádeginu þá heyrðu við, það er engin sem að hlusta á alla 37 tímana þannig að við getum alveg sýnt bara svona ég segjum ekki brotaði besta fyrir að tekið eitthvað upp úr sem myndi hæfa í endursýningu. En svo hittir þau einn. Kemur ekki maður eftir sem segir þau eru svo þreyttur hann þarf að fara heim að sofa því hann hlusta á alla 37 tímana. Og Ólafur Harðarsson til dæmis, prófessor, hann var að fylgjast með einhverju 15-17 klukkustundum af þessum 37 tímum og hugsaði ykkur hvað það segir mikla sögu einhvern veginn stemninguna sem hefur náðst hérna. Eða dagskrá hinna.
Eða dagskrá hinna, já kannski. Hörðu, en við erum með eitthvað, sem ég týndu bara til eitthvað í pottinn og hún, María Lilja. Já. Við ætlum að spila held ég aftast í þættinum, hvernig við enduðum, marathonið. Já. Það var með spjalli hennar við, Krumma Björgvins. Já. Það sem við töluðum bara hann og músík og þetta var mjög áhugavert spjall og svona low key eins og sagtir, bara róleitislega svona nætu, kvöldgesta spjall. Og hann syngur Svo syngur hann syngur frábært lag í lókin sem að nýju plötunars. Ég heyrði það var alveg magnað. Já. Þannig að við ætlum að enda á því. Já. Það sem ég lagði í búkið var viðtal við Ingvarhafn, að því við vorum með svona sirpu þar sem vorum að tala svona smærri fjölmiðla útastöðar og hitt og þetta. Við tölum svolítið að svona þráðir í gegnum þetta voru fjölmiðlar. En Ingvarhafn kom þarna held ég í eftirmiddaginn á laugardeginum. Og hann bara var þessi góðu skap í kallinn. Hann fór á kostum. Já, það kannast við að þegar maður fær viðmælandinn bara í góðu skapi og líður vel, þá getur ekkert klikkað Ég held að hún hafi líka fundið gaman að vera að spjalla við þig, vinstri mannin og svona hann lengst til hægri. Hann húna, ég nenn húna. Ég held að þetta væri Trump, sko. Ég held að þetta væri gervigreit. Ég sá þetta svona, ég var dálítið þreytt, sko. Ekki búin að setja glákudrópana, þá sá ég á skjánum, sko, mann einhvern veginn og ég hugsaði, guð, ætli sé eitthvað svona atrið að sé búið að gera viðmælandan, þú veist, með gervigreind að Trump. En ég heldi líka fram að samstöðin hafi brotið blað í að láta fólk úr alls konar áttum mæta sem ósaman alla hluti og það sko mikil fjölbreytileiki viðmælenda hérna. Það ekki þannig að við séum að sækjast eftir að hitta fólk sem með sömu skoðanir og við. Þvert á móti þá við eiginlega meira forvitin út í fólk sem með allt öðru skoðanir. Og ég vil meina það. Ég sé þetta oft frammi þegar fólk að bíða eins og Ingvar Hafn sem kemur alveg örugglega einhver svona ultra hægri sko og honum finnst alveg rosa gaman að koma hingað af því að hann veit að hann mun fá öðruvísi spurningar, öðruvísi sjónarmið og allt það og mér finnst ég oft finna þetta. Þannig ég vona við höldum áfram að tala við fólk sem við erum innilega ósamála á milli þess sem við... Öll sjónarmið á borðinu. En hvað ertu með eitthvað fleira Smári? Ég átti maður ekki bara komið 1. Varst ekki með 2? Nei, ég seti bara 1 í búkið. Ég held að ég sé með 2, það er kannski búið að farga að fólk sé búið að fá nóg að mér, sko, því ég er búið að vera svo mikið þetta. Ég ætla að birta hlustendum áhorfendum Einar Gunnar Einarsson sem nýkominn heim frá Bandaríkjunum eftir 40 ára. Hann leikari og auglýsingateknari og mér fannst það sem hann sagði mér Trump og Bandaríkin eins og hann hefur upplifað þau núna síðustu 40 ára og þróunina þess verið því að endur flytja það. Og með honum Þorgeir Tryggvason, menningarmaður, mikill ljótur hálfviti, spilar á hellinga af hljóðfærum og náttúrulega í kiljunni hjá Agli stundum að ritdæma bækur. Og hann auglýsingamaður líka. Við hann kom með Shakespeare og sem sagt hvernig Shakespeare fjallar vald og þeir hnoðuðu einhvern veginn sinni kunnáttu inn í það hvort heimurinn væri að fara til helvítis og mér fannst þetta mjög skemmtilegt spjall. Já. Rosalega skemmtilegt það sem ég heyrði að því líka. Já. En hvað þú með þessu? Ég aðeins miskildi, ég held að væri sko, maður ætti að velja svona eins og eina sirpu að þannig ég held að það sé þannig að ég með ljóðskáldin með 6 ljóðskáld sem mér sagt að hafa verið alveg frábær. Já, það var svona braut náttúrulega svolítið upp stemningun og þetta var á sunnudagsmotni þannig að það var einhvern veginn notaleg stund og svo var ég með á Summi Ævar Kjartansson sem kom nú fram að hann pabbi minn, þannig að ég bara minn ákvæmlega að því hann var búin að vera bakvakt sko, ég var búin að biðja hann að vera út af þetta marathón sko, þannig að hann var í dögum. Það ekki afsakað sér pabbi afsakað sér gammal kærast við eitthvað, þetta bara pabbiðinn. Jú, ég vildi bara ræða aðeins afsaka það samt svona eins og að því að mér fannst við vera dálítið að sína vorum að sína okkur hvað við gátum við hefðum getað verið með marathón bara kannski 5 einstaklingar sem vissum að geti talað í marga klukkutíma en það var nú gaman líka að hafa svona marga og maður hefði ekki bara viljað hafa fjölskyldu sína og vini eða þannig. Nei, hann var samt búinn að vera svo góður að vera á bakvakt ef að yrði virkilega eitthvað forfull og svoleiðis af því að það mjög gaman að fannst mér að spurja hann út í svona þessa reynslu hans, þú veist, margra ára
reynslu hann byrjaði sem þulur og líka þetta bara þegar og það mátti ekki koma þögn. Jú, og þetta var svo sem bara hann er ótrúlega reynslu sem útvarpsmaður, sko. Já, og maður mann eftir því maður lítill þegar þau voru með, sko, í beina útsendingu á hjólum, það var eitthvað, hollendingur voru að hjóla, hann og Guðrún Gunnarsdóttir og já, byrjaði, Þjóðarsálinn og með Stefán Jón og allt eitthvað. Já, en við svo sem fórum ekki lítið út í þannig að aðeins bara, ég heyrði aðeins í honum vegna þess að þeir voru síðan mættir þarna þungavíkta menn, sem sagt, Ólafur Þ. Harðarson, já, Þröstur Ólafsson og Indriði H. Þorláksson til að eiginlega setja svona sviðið fyrir lýðræðis umræðu vetrarins sem við erum búin að ræða okkur langi til að taka virkilega svona á því í lýðræðis samfélagi. Það var frábær spjall, svona spekingarspjalla. Mjög gott spjall. Ég aðeins segja frá Ævari að því að frábær útvarpsmaður og gert alls konar hluti og miklu meira heldur en að við munum eftir, kannski maður notni það, ég veit ekki. En ég kom einu sinni til hans, þá var hann nýbyrjar með Víðsjá. Þetta var Víðsjá sem var kannski svona 97 eitthvað. Og þá kannski mun að Hjálmar Sveinsson var hann með honum og Eiríkur Guðmundsson og fleiri. Það var líka, þá var tónlistadeildir ennþá til og hefningafólki sem var að vinna. Halldóra og Jóru. Og ég var svona, það vildi enginn hafa neitt með mig að gera í lífinu einhvern veginn. Þannig að ég var að leita einhverjum verkefnum. Og fór til Ævars og spurði hvort hann vildi ekki fá messugagnrýni í Víðsjá. Þannig að það verið þannig að ég myndi fara í kirkju á sunnundum, svo kæmi ég á mánundum og myndi vera með messugagnrýni og fjalla sko, myndlistinni í kirkjunni og tónlistina, erindi pressin sem svona bókmenntaverk og eitthvað svoleiðis. Og ég var búin að manna mér svona rosalega upp í þetta, þetta er svona svolítið skrítin hugmynd. Og ég hef aldrei verið svona beint svona augnakall ríkisútvarpsins og hann hlustaði á þetta og sagði, já, mér líst vel á. Ég fekk ekkert meira, þú veist, það er svona erfitt ef maður búin að vera tilbúin í algjört oversell, svo fær maður bara, já, takk. Hvað gerður marga þetta? Mér finnst þetta eitt að sko flottasta sem ég hef séð til ritstjóra á ævi minni. Það segja bara já, og það er ekkert við þess að bæta, þú veist ekki að fara að spurja eða. Svo fór ég bara í þetta og þetta var bara mjög skemmtilegt. Hvað heldur þú að hafi gert marga þætti? Af messugagnrýni. Þetta átti að vera, þetta var eftir að byrja á sprengidag, við ætlum að taka lönguföstu. Svo var þetta vinsælt, þannig að ég fór alveg fram yfir Hvítasunna, en ég gafst upp á endanum. Og það var þannig að ég hafði einu sinni farið í bílskúr á ekki á Snorrabrautinni heldur sem er aðeins innar í Norðurmýrinni. Í bakhúsi þar sem hann var prestur, hann Guðmundur sem hafði verið rekinn frá Seltjarnarnesi með því að benda söfnunum á hið augljósa að þau myndu öll brenna í helvíti. Það var ekki vinsælt að það var hann að gagnrýna sko veraldsyggju þetta samfélagsins á Seltjarnarnesi. Þannig hann var kominn í svona lítinn bílskur og ég satt þar og mér finnst það mjög flott, hann var með það var þetta ganga til altaris sjálfum og tók bara rúnstykki á brauta og mér finnst það mjög smart að vera að kaupa oplátur í kirkjuhúsinu þegar geta bara keypt rúnstykki í Björnsbakari. Ég væri til að taka Gunnar Smára í helgispjall. Svo satt ég þarna, það voru hjón og eins og oft maður áttar sig náttúrulega á þessu og ég vissi það svo sem áður að margir sækja í kirkju sem að þurfa á því að halda og kirkjan er að veita eitthvað sem engin annar getur veitt. Þannig að mér fannst svona átti erfiðleikum með að segja frá þessu að því að mér fannst þess að ég væri að brjúfa trúnað. Að ég væri þarna, það væri helgur trúnaður á milli þeirra sem að sátu í athöfninni og svo var ég allt í nú að færi að básuna í útvarpinu. Mér finnst það svona alveg á mörkunum og svo fekk ég aftur. Þú básunaði núna náttúrulega? Já, þetta er svona gömul saga. Og ég er ekki, en síðan fekk ég aftur þessa tilfinningu hérna upp í Kjós á Reynivöllum. Og það var svona lítið bara sveitasöfnuður og mér fannst þegar þetta gengur ekki, þú veist, að ég sé hérna einn eins og Júdas, sko, allir þú veist bara koma í sína fallegu sunnudagsathöfn, svo fer einn og gaur og reynir að gera svona hálfgett skemmti úr þessu, það bara, þannig ég misti kjarkinn, sko. Það er eitt sem fyrir rosalega töðnar með Júdas. Það er mjög margir sem eru með líkingamál og þeir eru að segja einhversi Júdas og þeir tala 40 silfurpeninga. Þeir voru bara 30. Væri hægt að halda því til haga. En ég ætla að þá nefna eitt, sko það væri gaman að gera svona einhver nýbreytni, vera með nýbreytni og við kannski
það komið svo margar hugmyndir upp fannst mér, núna líka bara þegar það svona, þetta þessi íslenski stíl svona, að gera skorpu og mikil orka og vera á bláþræði alveg og redda því og svona. Hamfara fusion. Það ekki bara það kannski í svona skorpuvinnu og þegar allir eru saman að þá reddist það sko og ná að landa einhverju, heldur verður til líka bara koma alls konar lausnir og hugmyndir upp svona sem fólk með grípu til, ef eitthvað klikkar þá getum við gert þetta og þetta og mér fannst að koma til dæmis þessi að fara með Pétri út og taka viðtöl og eiga sko og gera það svona markvisst eins og við gerðum bara fyrir þetta að við vorum að ræða að það væri náttúrulega gaman að gera það meira í framhaldinu. Kom mjög vel út. Pétri tæknimanni, fyrir þá sem ekki muna það að Pétur tæknimaðurinn. En einu hugmynd kom líka að þegar við vorum að reyna að gera inn á milli sem að brjóta þetta upp með einhverju sem að jaðra við að vera kjánalegt. Mér alltaf finnst það að vera svona skipta máli í fjölmiðlum, að fjölmiðlunni leyfi sér að vera bara kjánalegir og það við fengum Brynjar Karl körfuboltaþjálfara til að koma og með hálfleiksræðu fyrir okkur að það var mjög stutt eftir. Og þá réttir Sigurjón Magnús, bróðir minn, réttir höndina og segir að hann hefði alltaf langað til þess að vera með svona íþróttaþátt sem að hér Bekkurinn. Og þá segir Brynjar Karl, ég til að vera með þér. Og ég veðja það að þeir verði með íþróttaþáttin. Nákvæmlega. Ég mitt sagði það í inngangunum minni mig að við ætlum kannski aðeins að ræða það hvernig við gætum komið öflugri til leiks í vetrardagskránna eftir til dæmis þessa velheppnuðu fjársöfnun og þetta pepp og ákveðið öryggi eftir aðalfund vorstjórnunar í dag. Má ég skjóta því, það tengist því. Og við ætlum bara að bæta í, það er engin önnur leið. Það nefnilega, hún Natalie kom á þennan fund og hún var með þátt sem með á nótunum, þetta podcast sem fluttu hingað inn, hún og vinur hennar Óli Haukur eða ekki, sem er ótrúlega skemmtilegt. Það er svona skemmtilegt tal eitthvað sem engum máli skiptir. Og það ég hljóp til hennar og sagði það var einn þáttur 4 á aðfarnótt sundarsins sem náði akkurat þessum tón. Og ég hlustaði á leiðinni heim, þá var ég búin að tala við Pétur Tryggvason og var að hlusta á það og ég sagði þetta okkur vantar akkurat þetta er það sem að Natalie kom með inn og ég hljópa á hana út á plan og hún var svo ánað að heyra þetta hún sagði við erum alveg pælið að koma með þátt til ykkar sko. Þannig að þetta er bara kraum alls konar hlutir. Og við eigum eftir að ræða það hvernig við svörum því þegar Ríkisútvarpið flytur aðalfréttatíma sjónvarpsins aftur frá 7 til 8. Við viljum ekki að segja þeim hvernig við svörum því, ekki núna. Það verður okkar að viðskipta leyndamál. Viðskiptastöð ætli bara að halda sig á 6:30. Ertu að meina sín? Sín fyrir og svo enga fréttir fyrir 8, þannig að þetta er svona, það er eins og kannski þurfum við bara að vera milli 7 og 8 og svo kannski eitthvað, ég veit það ekki, þetta er mjög flókið að finna út úr þessu, við finnum út úr þessu. En skemmtilegt vandamál að finna út úr þessu. En eigum að nefna líka að við erum og tæknifólki okkar er búið að búta meira og minna niður maraþonið, þannig að það er hægt að finna við búum stiklunar út, þannig að það geti verið hvert og eitt viðtal. Og það líka að sína viðtalið út í bæ, sko, sem mér fannst vera stundum alveg briljant. En ég hefði til dæmis, þegar vorum að velja rúl, ég hefði viljað kannski til dæmis spila í kvöld líka viðtalið sem ég tók við Sigur Gylfa Magnússon og Tinnulöfi Ásgeirsdóttur háskólan og veganestið sem að þau vildu gefa nýjum rektor því það var verið að víja eða sem hún var að taka við Silja Bára, þannig að svo stikla verður á netinu kvöld og fleiri. En sko, hvernig ef ég er að hlusta á þig núna eða horfa á þig segja þetta og ég hugsa með mér, sko, ég er bara miðaldra og ég er ekkert voðalega góður að finna hluti á internetinu, hvaða leitar og slægi inn á YouTube ef ég ætla að finna eitthvað? Samstöðin.is. Svo ef þú ítir á vídeós eða myndbönd að stilt á íslensku, þá eru viðtölin stök, þá eru auðvitað að leita þar. Á Samstöðin? Á Samstöðin, inn á YouTube. Ég held að það sé þægilegast inn í YouTube-gluggan, skrifa Samstöðin
Þetta er eiginlega tvennt. Fyrst það eru sko samstöðin.is, það er eitt sko, en svo er það youtube.com og þar er samt sko rás samstöðverðnar. Já, og þar ítir maður á undirflipa sem er vídeos. Þar er auðvitað bara, mér langar að hlusta á þar getur þú skrifa alltaf með nafni á Sigurði Gylfa eða eitthvað og þá dettur efnið til þín, ekki satt? Jú. Ég var hérna daginn að þá var maður sem hringdi mig, heyrðu, hafið þið ekki eitthvað fjallað hérna veiðigjöldin? Það sagði, jú. Þá fór ég og sendi honum veiðigjöldin og svo líka vildi hann vita sko fiskeldi. Þannig þá gæti ég senda honum viðtala sem var sko fiskifræðingur að tala hættuna á erfðablöndun. Við talaði við fróðan mann fiskeldi, svona efnarslega stöðunar á þessu og af hverju stórfyrirtækin væri svona léleg, þau væri eiginlega að framleiða lélega vöru og svo Þóról Matthíasson svona innheimtu á veiðigjöldum á Íslandi og í Noregi. Þannig ég held að ef að fólk vill fræðast eitthvað, þá getur það sko farið inn að því að við eigum orðið óheyrilega mikið efni og það er náttúrulega að koma júlí sem er klassískt sjónvarslaus mánuður. En við ætlum að nú keyra svolítið mikið á endurflutningi á efni því að það er ekki fræðilegu möguleiki, ekki einu sinni maðurinn sem við hittum hérna frammi að ykkur hafi hort á allt efnið okkar. En Laufey, tæknimaður, er þáttur kvöldsins klár? Allavega, já, einmitt. Má ég aðeins segja eitt sko, því að við erum aðeins með málþóf hérna þá. Örlítið málþóf viðbót, já. Því að þið viljið kannski, við gerðum könnun á því hvar þú sækir efnið okkar, því það er í sjónvarpi Símans áru 5 á fjarstýringunni og við erum í útvarpinu 89,1 á FM á höfuðborgarsvæðinu, það má líka sækja þér út að setja ykkur spilaran, við erum í öllum hlaðvarpsveitum, við erum á Facebook og við erum á YouTube. Og svo hefur við spurt fólk sko hvar sækjur efnið, þannig að við getum til þess á neyslunni á YouTube, getum við áætlað hversu margir hafi verið að hlusta. Og mér sé hérna til þess að sunnudeginum þá voru tæplega 5.000 manns að hlusta á YouTube. Og þá getum við eiginlega fullyrt að það hafi verið sko allavega 20 mann sem voru að kíkja inn í þetta maraþon okkar. Já. Það er bara lágmarki sko. Algjört lágmark. En það hlýtur að vera að séu einhverju 20.000 að hlusta á þetta því það er alltaf verið að nippa í mann bara í bænum og í sundi og það er mjög mikið þakklæti. Ég hef engan tilgang af því að segja þetta ef það væri ekki satt. Ég fer aldrei í sund, þannig ég bara missi alveg af þessu. Það bara faðmaði allir rennblautir og segja takk fyrir efnið á samstöðunni. En ég ætla að þakka samt, sem sagt, hljótum að geta þakkað hlustendunum og áhorfendunum fyrir að hafa verið með okkur hérna. Já, heldur betur. Eigum við þá að slá botnin í kynninguna? Skellum okkur bara í þáttkvölds. Einmitt. Bara takk fyrir samverðunum helgina og vonandi njótið þið þeirra dagskrá sem framundan er. Verið sæl í bili. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Húnavellir, fullkominn staður fyrir fjölskylduna. Ertu á leið norður? Húnavellir er fullkominn staður fyrir fjölskylduna. Tjaldsvæði með rafmagni, gistiheimili, sundlaug og heitur pottur, líkamsrækt, leiksvæði fyrir börn, sparkvöllur, veiði í Svínavatni, rafmagn, sjólalega, morgunverðarhlaðborð, kvöldverðarhlaðborð fyrir hóp og húsbílar eru velkomnir. Hópatilboð í boði fyrir ættarmót, stóramæli, fjölskyldu og vinafögnuði.
Allar upplýsingar á húnavellir.is og í síma 861 23 19. húnavellir.is. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Mikil opinber umræða hefur undanfarið átt sér stað erjur sósíalista. Ég ræddi í maraþón útsendingu helgarinnar á laugardagskvöldið við Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, borgarfulltrúa, hvað liggur raunverulega að baki þessum sögulegu illindum. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Og það hefur ekki farið fram hjá ykkur að í dag hafa verið skrifaðar ansi harðar fréttir framgöngu ritstjóra samstöðarinnar. Hann heitir Gunnar Smári Egilsson og hefur verið hér með drjúgan hluta af prógraminu í dag eins og alla aðra daga. Hann er náttúrulega arkitektinn að samstöðinni og mörgum fleiri fjölmiðlum. Og það eru ansi margir sem vita ekkert hverju þeir eiga að trúa þegar tvær fylkingar virðast deila. Annars vegar sá hópur sem hafði svona mest ítök á meðal sósíalista, inn í sósíalistaflokknum, og hins vegar þessi nýja stjórn, stundum kallaður yfirtökuhópur, sem hefur verið með mjög harðar ásakanir, ekki síst bara í dag, að það hefur verið vitnað, það hefur verið skrifað fréttir til tölvupóst, mjög harðorðan sem sendur var í gær. Fyrrverandi framkvæmdastjórn sósíalista öll borin mjög þungum sökum. Og það verið að gefa í skyn að peningum hafi verið stólið, félög séu stofnuð sem einhvers konar skúffuskjól eða til málamynda. Og þetta náttúrulega ekkert frábært fyrir trúverðuleika samstöðarinnar að þessi umræða sé í gangi. Þannig að mér finnst rétt að ræða þetta mál. Einn örfárra Íslendinga sem ég treysti bara til þess að koma hér í viðtal og segja okkur hvað snýr upp og niður sá borgarfulltrúi sem hefur notið mest trausts hjá Reykvíkingum árabil og hún hingað komin til þess að rappa við mig svona fréttir líðandi stundar þessi mál. Vertu velkomin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Takk fyrir og til hamingju með þennan þátt hér, þennan langa þátt. Já, vel gert. Takk fyrir. Það getur nú verið að fókusinn í spurningunum sé svona aðeins að maður finnur augnlokin eru aðeins að þyngjast. Ég er búin að vera hérna síðan klukkan 6 í morgun. Einmitt. En kannski ertu svolítið óheppin að koma svona seint inn í dagskrána okkar því að ég get engu lofað það hver markvisst ég mun spyrja þig. En ég ætla að taka boltann þar sem ég kynnti hann í inngangnum og ég ætla bara byrja á að spyrja þig hreint út af því ég veit að þú hefur mjög mikla sögu. Saga þín í rauninni hún ekki bara jafn löng og saga sósíalistaflokksins? Saga þinnar virku þáttöku, hún ekki órofa tengd all sögu sósíalistaflokksins? Jú, svona mín stjórnmála þáttaka. Ég byrja í rauninni fyrst í stjórnmálum með sósíalistaflokknum og hafði í rauninni ekkert mikið verið svona. Jú, auðvitað var ég að hugsa hvað í rauninni stjórnmálamenn væri að gera af því að mér fannst að væri skortur á því að það væri stjórnmálafólk sem væri að vinna út frá hagsmunum heildarinnar og væri að tala gegn fátækt og auðvitað minn bakgrunnur sá að hafa upplifað fátækt sem barn, alin upp af einstæðri móður. Og hafði, ég kaus í kosningum en var ekkert eitthvað svona að taka þátt. Var í Háskóla Íslands en var í rauninni ekkert virk í stúdentapólitík, ekkert svoleiðis. Lærði mannfræði það ekki rétt? Jú, ég er mannfræðingur og var að skoða kynþáttahyggju, með B og mastersgráði í mannfræði og var alltaf svona kannski svona baka til, fannst gaman að vera grúska og pæla og slíkt og svona í rauninni bara get ég sagt kannski að gerist alveg óvart að ég kynnist fólki sem að fara að stofna Sósíalistaflokk Íslands og ég er bara mjög ánægð að hafa kynnst þeim og að Sósíalistaflokkurinn hafi verið stofnaður með þessi skýru markmið. Já. Þú hefur væntanlega fylgst með þessari heiftúðlegu umræðu síðustu daga. Geturðu hjálpað okkur að skilja
hvað að gerast á bak við tjöldin og hjálpað okkur að reyna átt okkur á hvað satt og hvað logið. Til dæmis eitthvað hæft í því að hér séu fjárreiður, opinberi peningar teknir og það sé verið að misfara með þá eða það sé verið að skjóta þeim inn í einhverjum enga tilgangi tiltengis fólks. Nei. Ég held að það sé mikilvægt að byrja á byrjuninni. Já. Og eins og við höfum komið inn á áður og þá Sósíalistaflokkur Íslands náttúrulega stofnaður í ákveðnu svona umhverfi þar sem að við áttum okkur á því að þeir flokkar sem sögðust vera til vinstri, þeir flokkar sem sögðust vera að vinna fyrir verkafólk voru ekki að því, voru búin að missa tengslin við fólkið í landinu. Sósíalistaflokkur Íslands stofnaður 1. maí 2017 og við svona vissum strax að við vildum ekki vera eins og aðrir flokkar. Við viljum ekki einhvern veginn ganga inn í eitthvað kerfi og svona, við erum mjög meðvituð að það þarf að passa sig bara á ýmsu, læra af reynslunni. Já. Svo það sem sagt þannig að þegar ég byrja í borgarstjórn, kemst inn í borgarstjórn, það var kosið 27. maí 2018 og ég byrja að starfa þar skömmu síðar og þá svona fer maður í rauninni strax að taka eftir hversu há launin eru. Já. Bara mjög há upphæð, eitthvað sem ég hefði ekki séð áður á minni ævi, starfandi í svona þjónustustörfum og slíkt og mér fannst þetta í rauninni bara eitt af þessum vandamálum að við erum með stjórnmálafólk sem há laun og það kannski gegnum tíðina svona aftengir dálítið stjórnmálamenn við í rauninni bara stöðu fólks í samfélaginu og stöðu þeirra sem þurfa mest á því að halda stjórnmálamenn svona sé í tengslum með veruleikann eins og hann er. Já. Þannig ég tek þá ákvörðun frekar snemma þegar ég borgarfulltrúi að mér finnst eðlilegt að gefa hluta af launum mínum. Ég hefði þess að tala við skrifstofu borgarstjórnar og spurt í rauninni bara get ég hafnað álagsgreiðslum, aukagreiðslum. Því borgarfulltrúar fá grunnlaun og fá síðan ofan á það þegar þeir sitja í ákveðið mörgum nefndum og fá svona álagsgreiðslur fyrir ýmislegt og ég velti fyrir mig bara, mér finnst ekki þurfa á þessu öllu að halda, get ég hafna að taka á móti þessu öllu og svarið var nei og þannig að ég svona vissi alltaf að mér finnst eðlilegt að lækka launin með einhverjum hætti og ákveð sem sagt að gefa 100.000 mánaðarlega af mínum launum. Það var stofnaður styrktarsjóður sem á sínum tíma hét Maístjarnan og þetta styrktarsjóður sem að styrkir hagsmunabaráttu hinna verðsettu. Af því við vitum að það mjög mikilvægt einmitt fyrir sósíalista að hafa sterk baráttu samtök í samfélaginu sem eru að berjast fyrir því að raddir þeirra heyrist. Þú veist, við þurfum að heyra hvað leigjendum finnst, við þurfum að heyra hvað fátækufólki finnst, við þurfum að heyra hverja kröfur innflytjenda eru, við þurfum að vera með öll þessi öflugu baráttusamtök og við vitum að getur verið mjög erfitt fyrir þau að fá í rauninni bara fjármagn til að ná að starfa, fá aðstöðu til að ná að funda, þetta getur verið snúið. Maístjarnan sem sagt stofnuð sem að í dag heitir Vorstjarnan og þessi styrktarsjóður til að efla baráttu þeirra hópa sem að eru í einhverju skipulegri baráttu. Já. Og Vorstjarnan, mér finnst það skemmtilegt, fólk hefur talað við mig síðustu dag og talað vonarstjörnuna og mér finnst það líka dálítið fallegt. Einhverja vonarstjörnur í hinni fylkingunni sem er nú að rugla saman með Vorstjarnan? Ég veit ekki alveg hvaðan það kemur, en allan Vorstjarnan þessi styrktarsjóður og líka félagsrými. Sem sagt Vorstjarnan Alþýðuhús. Það húsnæði í Bólholti 6 þar sem að ólíkir baráttuhópar hafa komið saman og verið þar með aðstöðu, geta fengið aðstöðu til að skipuleggja sig, til að funda, til að hittast og þar hefur Sósíalistaflokkur Íslands verið, þar hefur Samstöðin verið og svo veit ég til þess á einhverju tímabili að það voru leigjendasamtökin eitthvað að nýta rýmið á einhverjum tímapunkti. Þannig þetta svona hugsað sem félagsrými, alþýðuhús og líka sem styrktarsjóður. Mótmælendur hafa kannski tekið víða eftir svona hvítu tjaldi á mótmælum, Palestínu samstöðu tjaldið, Vorstjarnan sem sagt keypti þetta tjald þannig að alls konar hópar hafa getað notað þetta í mótmælum þegar þörf á því. Og mér þykir mjög vænt þetta félag
og mér finnst mikilvægt að standa vörð vorstjörnuna, efla hana og bara mjög mikilvægt að hafa svona félag í okkar samfélagi, okkar einstaklingsmiðuðu samfélagi. Og það var sem sagt þannig að í aðdraganda alþingiskosninga 2021 að þá setti flokkurinn fram alls konar svona tilboð, í rauninni tilboð hvernig við sjáum fyrir okkur að leysa þau mál í samfélaginu sem þarf að leysa og svo í rauninni hvernig við sæjum fyrir okkur að taka á ýmsum málum. Og þannig að við vorum með í rauninni, þetta voru svona eins og áætlanir, plan, vorum með tilboð í húsnæðismálum, fjölbreytt tilboð. Og eitt tilboð sem við settum fram hét burt með elítustjórnmálin. Og þar vorum við aldrei að rekja sögu þess að þegar flokkar fá fjármagn að þá svona höfum við séð neikvæða anga þess þegar að mikið fjármagn fer inn í flokkstarf að þá erum við að sjá kannski svona þróun bara til dæmis kannski fólk sem eru kjörnir fulltrúar eða býður sig fram kannski komið með aðstoðamannesku sem kannski svona alltaf að peppa þau áfram og jú, getur alveg verið þörf á einhverju aðstoðstundum en okkur fannst mikilvægt að peningurinn færi í víðari hagsmunabaráttu því það þessi baráttu sem við erum í það þarf að tryggja að baráttuhópar hafi rödd í samfélaginu ef við erum að byggja eitthvað upp og þannig að þetta var í ágúst 2021 og þá sem þetta á sameiginlegum fundi stjórna þá þetta tilboð samþykkt þessi áætlun að ef við fáum ríkisstyrk sem að maður færi ef stjórnmálaflokkur fer í framboð nær ákveði mörgum atkvæðum að þá þessi ríkisstyrkur sem fylgir í kjölfarið. Og þannig að það var ákveðið í þessu tilboði að helmingur ríkisstyrksins færi þá til vorstjórnunar og helmingur til Alþýðufélags samstöðurinnar í að byggja upp róttækan fjölmiðil sem við sjáum hér í dag og margt fólk sem ég ánægt með það og hægt að byggja það upp. Það hafa verið fjölbreyttir þættir og í rauninni mjög svona opið og aðgengilegt fyrir ólíka hópa sem að vilja byrja með dagskrárgerð sem ég hef alltaf kunnað mjög vel við. Og þannig að þetta sem sagt samþykkt á sameiginlegum fundi hægt að finna inn á heimasíðu Sósíalistaflokksins burt með elítustjórnmálin þar sem við farið alltaf sögulega í þessa svona ákvörðun og hvernig við sjáum fyrir okkur þessa ráðstöfun bara ef að Sósíalistaflokkurinn þá nær inn á þing eða fær fjármagn að þá munum við ráðstafunum svona ekki inn á við í flokkin ekki eitthvað svona kannski greiða fólki fyrir að vera aðstofa kjörna fulltrúa eða eitthvað slíkt heldur svona út af við í þessu svo í sletti ádrítsi eða þú veist það hjálpar auðvitað að hafa öfluga hópa og það hjálpar okkur líka bara í okkar störfum en já, það kannski smá út úr. Svo sem sagt aðalfundur fyrir alþingiskosningar þar sem að þetta samþykkt og síðan þetta í rauninni alltaf þetta samþykkt flokksins og svo í rauninni kemur þetta mjög skýrt fram í reikningum sem lagðir fram að þetta sé ráðstöfunin. Þetta kerfi alltaf upp á borðinu og þeir sem að gagnrýna málin harðast núna, þeir eru meðvitaður þessi kerfi á þeim tíma, aftur í tíma. Okay. Þetta er samþykkt aðalfundar sem samþykkir að ráðstafa fjármunum flokksins með eftirfarandi hætti. Að ef við fáum ríkisstyrk að þá fari helmingur til vorstjórnu og helmingur til samstöðurinnar Alþýðufélagsins. Þannig ég hefði talið bara eðlilegt ef að fólk eitthvað ósamala þessu að það bara mjög eðlilegt að leggja þá fram aðra tillögu aðalfundi sem að gera ráð fyrir því að ráðstafa fjármunum með öðrum hætti og þá bara fer það þennan eðlilega farveg en slíkt hefur ekki verið gert og þannig að já, og nú erum við komin á einhvern mjög sérkennilegan stað. Hvernig skýrir þessa heift? Já, það er bara erfitt að átta sig á því hvað stendur, hvað þarna bakvið en sko eins og hefur komið fram í fjölmiðlum í dag að þá svona verið að leitast við að draga upp mynd af því að eitthvað óeðlilegt hafi átt sér stað varðandi fjármálagjörninga og þannig að maður spyr sig þetta bara fjármagn snýst peninga, snýst í rauninni ef einhver ósáttur við ráðstöfun fjármagnsins að þá einhvern veginn sett fram eitthvað svona narratífa til að leitast við að gera það tortryggilegt en eins og ég sagði áðan, ég hefði talið bara eðlilegt ef að fólk, félagar eru ekki sáttir við það hvernig flokkur þeirra hefur ákveðið að ráðstafa fjármunum og þá er bara mjög eðlilegt að leggja til að ráðstöfunin verði með öðrum hætti og þá bara fer það fyrir aðalfund og félagar geti þá tekið ákvörðun. Þannig að það væri þessi eðlilega leið sem að stendur öllum félögum til boða. Það hefur ekki verið gert og ég bara viðurkenni, ég hef áhyggjur af stöðunni.
Sko það eitt sem að slær mig sem leikmann út í bæ því að eins og þú veist þá hef ég aldrei verið hluti af sósíalistaflokknum. Ég fekk nú vinnu hérna á samstöðinni þótt ég væri ekki í sósíalistaflokknum og sko sigurvegarar eftir aðalfund daginn, fólkið sem að fær völdin í sósíalistaflokknum, það að væna hinn arminn, getur maður sagt, óheilindi og ég vil segja glæpi. Gunnar Smári hefur látið hafa eftir sér að hann íhugi meiðyrðamál í ljósi þess hvað ásakanir eru alvarlegar. En ég svona svolítið að velta því fyrir mér sko þessum hópi, hann búinn að vinna, hann búinn að ná til sín ákveðnum völdum en sækir áfram mjög fast með mjög hörðum ásökunum. Það einhver baksaga þarna undir sem að fyrir okkur leikmenn út í bæ sem erum ekki innbyggð í þessari deilu sem að eiginlega engin botna neitt í. Getur reynt að hjálpa okkur að skilja einhver möguleg mótíf því að öll þessi heift, öll þessi illindi, öll þessi brigslirði sem ganga það hlýtur að vera einhver skýring. Já, þetta í rauninni mjög óskiljanlegt en ef maður ætti að reyna að leitast við að skilja þetta þá svona hef ég upplifað sem svo að það sé leitast við að gera ýmislegt tortryggilegt þegar það engin ástæða til þess, þegar það engin rök sem að styðja í rauninni þær ásakanir og nú í dag sá ég að það verið að kæra mína félaga vegna ásökunum efnahagsbrot og það mjög alvarlegt. Við erum að tala það að ný stjórn Sósíalistaflokks Íslands sé að kæra fólk í flokknum sem eru unnið í sjálfboðaliða starfi. Komið fram lögreglukæra? Það ég sá færslu inn á rauðaþræðinum í dag, já, sem að fer yfir þetta, já. En það sem að ef maður ætti að reyna að einhvern veginn skilja mótíf eða ástæður eða eitthvað slíkt þá ég ætti að taka fram að þetta bara hefur verið mjög eðlilegt en kannski einhver svona óánægja með það að það hafi ekki Sósíalistaflokkur Íslands hafi ekki haft meira fjármagn í kosningabaráttu og það sé kannski litið svo á að ef við hefum haft meira fjármagn að þá hefum við auglýst meira, að þá hefum við komist inn á þing en ég sé það ekki alveg þannig, það eru þetta margar ástæður fyrir því að Sósíalistaflokkurinn komst ekki inn á þing. Það getur vel verið að við hefum þurft að auglýsa betur. Það ýmislegt sem að þarf að hugsa og líta inn á við og vera gagnrýnin á sjálfa sig og hugsa bara hvað hefði verið hægt að gera betur en ég get ekki séð að aukin auglýsingakostnaður sé eitthvað sem að bara rúlli fólki inn á þing. Þá þarf þetta að vera þá að auglýsa einhver skilaboð og þannig að ég svona sé ekki að þetta sé eitthvað svona já ok, ef við hefum haft meiri pening, auglýst meir, það hefur bara flogið inn. Þetta virðist vera eitthvað svona eins og ég sé þetta kannski dálítið að einhver svona óánægja með hvernig hlutirnir hafa verið og einhvern veginn rakið til þess að það sé út af því hvernig flokkurinn hafi ákveðið að ráðstafa fjármunum. En hvað með persónulega rýtsækir bara að sumt fólk fari svo í taugarnar á öðru fólki að það bara geti ekki hugsað sér að láta þessum deilum lokið? Ég meina að þetta náttúrulega komið, myndi ég segja, frekar alvarlegan stað þegar við erum farin að tala kærur. Af því það þarf þetta bara að leitast að tala sér niður og niðurstöðu og mér finnst þetta bara mjög alvarlegt og ef ég ætti að reyna að greina þetta þá held ég að það sé kannski lítið svo á að ef við gerum hlutina með öðrum hætti þá muni árangur Sósíalistaflokksins verða betri og það sjálfsagt að spyrja sig ýmissa gagnrýninna spurninga og spyrja hvort hægt sé að gera hlutina með öðruvísi hætti en ég vil minna á að svona barátta þetta snýst að halda alltaf bara áfram, að halda áfram að vera í tengslum við fólk, að halda áfram að greina samfélagið út frá sósíalískum lausnum, að halda áfram að koma því á framfæri þannig ég get ekki séð að launaðar stöður einhverja starfsfólks í öllum kjördæmum sé endilega það sem að komi skilaboðum stjórnmálaflokka áleiðis. Manni virðist svona, það eins og sé einhverju sem að trúa því að ef að við setjum meira fjármagn inn í flokksstarfið og þá muni það einhvern veginn sjálfkrafa leiða til þess að fylgistölur verði hærri. En eins og ég segi
er alltaf fólkið sem að virkar fólk og þú veist, við þurfum bara að halda áfram að tala sósíalismann og tala hvað það sem við viljum leysa og hvernig við viljum leysa, en það virðist verið einhver trú á það að meira fjármagn í flokksstarfið sé líklegra til að koma þeim skilabúðum betur áleiðis. Getur verið að það hafi einhver áhrif fyrir hvernig var stillt upp á lista síðast? Eins og ég segi, ég held að sé alveg óánægja með niðurstöðu alþingiskosninguna sem að við erum að sjá birtast í dag. En uppstillinguna, var óánægja með uppstillinguna? Ég held að sé alveg manneskjur sem að kannski sáu fyrir sér að vera ofar á lista, voru ekki eins ofarlega á lista og þau hefðu viljað verið og líta þá á í rauninni að það sé bara margt stórgallað í skipulagi sósíalistaflokksins og einhvern veginn kannski trúi mikið á eigi ágæti og einhvern veginn svona líði eins og flokkurinn hefði átt að setja einhverja aðila framar á framboðslista. Það er erfitt að sjá að þessi nýju hópur sé að afla sér fylgis með þeim málflutningi sem að hefur verið stundaður síðustu dag. Ertu ekki sammála því? Jú, og mér finnst líka leiðilegt að sjá að það er verið að tala svona rosalega mikið fortíðina. Þegar það búið að útskýra hvernig hlutirnir eru, það búið að útskýra nákvæmlega að koma fram gagnrýnar spurningar og það búið að útskýra hvar með finna upplýsingar, af hverju ákvörðun hafi verið tekin, hvernig hún hafi verið tekin, hver hafi tekin og svo framvegis. Þannig að þetta myndi ég vilja sjá núna talað í rauninni framtíðarsýn sósíalistaflokksins, hvert stefnir flokkurinn, hvert er markmið hans, hvernig ætlar hann að ná því markmiði, í staðinn fyrir að vera talandi pening, að þá skils mér að sé vera að verja fjárhæðum í lögfræðikostnað og maður spyr sig, hafa félagar samþykkt það að Sósíalistaflokkur Íslands nýti takmörkaða fjármuni að kæra félaga eða fyrir félaga. Þannig að ég myndi ég segja að þú ætlar að afla þér fylgis og þá þarf að tala það sem þú ert að berjast fyrir. Þú þarf ekki að tala einhverja félaga sem þið líkar illa við. Það er mjög ljótt, það skilar engum árangri og það er ekki það sem að fólki sem að treystir á okkur er að biðja um. Hvers vegna sagðir þú á þér sem pólitískur trúnaðarmaður eða pólitískur leiðtogi einhverjum dögum eftir aðalfundinum daginn? Mér fannst vinnubröðin sem ég sá í aðdraganda aðalfundar óásættanleg og ég gat ekki séð fyrir mér að svona mín stefna og mín áhersla í samstarfi við aðra félaga færi þarna saman við áherslur nýrra stjórna. En bara svo ég skilji þér rétt þegar Gunnar Smári ver sitt mál og verst þessum ásökunum, þú ert sammála hans skýringum sem komið það fram. Já. Og ef við skiljum líka rétt þá er snúið að meta árangur eða árangursleysi. 2 borgarfulltrúar eru í Reykjavík hjá sósíalistum, ekki satt? Jú. Það munaði reyndar það hefur í tvígangi þingkosningum munað litlu að sósíalistaflokkurinn næði þingmönnum en það er samt það er árangursleysi en það er samt mjög erfitt að mæla árangur eða árangursleysi þegar kemur að straumum í samfélaginu og löngu áður en ég hóf störf hér á þessari stöðu þá áttaði ég með því að hér var verið að tala um fátækt fólk, hér var verið að tala um alls konar hluti sem að hafa verið ofarlega á stefnuskrá og kannski er Róm ekki öll byggð á einu degi og er þessi yfirtökuhópur pælir hann ekkert í því að Mér líður eins og árangur hjá mörgum í nýri forystu sósíalistaflokksins sé að mæla árangur í fjölda þingsæta og það er bara alls ekki rétt af því þetta eru þetta áhrif á umræðuna, þetta eru þetta eins og nefni með borgarstjórnarflokkin, ég meina það var engin sósíalisti í borgarstjórn. 2018 náum við inn 1 fulltrúa, 2022 náum við 2 fulltrúum, það er 100% bæting á fulltrúum. Við hefum verið í minnihluta í 7 ár, núna eru sósíalistar í meirihluta í samstarfi þar sem að greiðarlega mikil áhersla er lögð á húsnæðisuppbyggingu á félagslegum forsendum. Sem þýðir það að þú og hinn borgarfulltrúin þið eruð í meiri valdastöðu til þess að knýja fram breytingar heldur en kannski nokkru sinni frá stofnun sósíalistaflokksins, ekki satt? Jú, ég og Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, svo er Ásta Dís Skjaldal varaborgarfulltrúi og Andrea eru þetta að leggja mjög mikla áherslu á svona innkaupamálin og skoða bara hvernig við getum unnið það sem best. Það er ýmislegt sem þarf að skoða þar. Ásta Dís kemur auðvitað með sína þekkingu úr samtökum fólks í fátækt og er í mannréttindaráði og er með sínar áherslur þar og þannig að við erum að hafa áhrif og þetta er meira en einmitt bara hvort þú sért á þingi eða ekki, þetta er umræðan, þetta er hvað sósíalistar eru sýnilegir, þetta er gagnrýnin umræða, þetta er að greina samfélagi heild, þetta er að bjóða upp á lausnir, þetta er að taka þátt í
í svona samtali og einhvern veginn sína sósíalísku sín. Þetta að nota alls konar hugtök sem áður fyrr voru ekki notuð. Þannig að já, ég myndi segja að árangurinn sé víða og að maður þurfi því miður stundum líka að vera þolinmóður. Það ekki eins og við getum bara breytt öllu á einni nóttu því miður. Þetta barátta og það þarf að sýna elju og það þarf að halda áfram. Þannig ég vona bara að þau sem að vilji sjá hér sósíalisma fara að einblína á það. Heldur það sé fullreynt með það að það sé hægt að kalla til þriðja aðila, einhvers konar sáttasemjara til að reyna að koma klæðum á vopnin? Ég meina, auðvitað maður alltaf vongóður, en ég sé stöðuna þannig að það hafi verið leitast við að tala sér niður á niðurstöðu síðustu mánuði og það hafi ekki gengið vel og svona maður sér að þetta virðist vera bara eskileirast, svo ég sletti hérna. Já, þannig að ég bara hvet sem flesta til þess að mæta á aðalfund vorstjórnunar, mánudaginn 30. júní klukkan 17:30 og bara hvet öll þau sem að vilja standa vörð vorstjórnuna og þau markmið sem að hún hefur og þau fallegu skilaboð og þessar áherslur sem að hún að leitast við að bjóða upp á íslensku samfélagi mæti og styðji vorstjórnuna. Og það sem að leiðir ykkar Gunnar Smára kannski einhverjum skilningi að ljúka leiðum ykkar já, hann ekki lengur hvað maður að segja, valdamaður inn í sósíalistaflokknum og þú bakkar upp frásögn hans þá þinn eigin pólitíski trúverðuleiki undir og það verður ekki séð að þú sért að taka þá ákvörðun að tala eins og þú ert að tala í kvöld til þess að leita þér atkvæða eða einhvers slíks. Þú bara segir þetta sem þú segir vegna þess að þarna sannleikurinn eins og þú orðar það. Það þarf að segja satt og rétt frá og þú ert að spyrja mig ýmsar spurningar sem alveg dálítið snúið að svara í beinni. Þetta tekur alveg á, ég skal viðurkenna það, en það þetta bara ég segi hér rétt og satt frá. Já, og þú hefur þér finnst sannleikurinn skipta meira máli en að velta fyrir þér hvaða afleiðingar það hefur fyrir þig að tjá þig með þeim hætti sem þú ert að gera. Já, alltaf. Alltaf? Já. Sem eina leiðin til þess að lifa sem manneskja, ekki satt? Nákvæmlega. Einmitt. Kæra þakkir fyrir þetta spjall, Sanna, og gangi þér vel og þessi fundur sem hann nefnir, hann bara ekki á morgun heldur hinn, sem sagt. Einmitt, 17:30. Einmitt. Kæra þakkir. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Já, í marathoninu þá var það svona smá þráður sem að fjalla fjölmiðla og í eftirmiddaginn á laugardeginum, á fyrrideginum að þá fengu hingað alls konar gesti og ég fekk meðal annars Ingvar Hrafn Jónsson sem að maður gætilega kallaði bara Mr. TV því að hann var náttúrulega fréttastjóri á RÚV og hann var fréttastjóri á Stöð 2 og hann stofnaði INN. Ingvi var í mjög góðu skapi og þetta var bara skemmtilegt samtal við hann. Fórum við víðan völl, tölum fjölmiðlana og litla sjónvarpsstöðvar og stóra sjónvarpsstöðvar, líka Moggan á stórveldistímanum. Hvet ekki til að hlusta á spjall mitt við Ingvar Hrafn. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við höldum áfram í marathoninu. Við byrjuðum það var Björn Þorláksson og Oddný Eir sem byrjuði klukkan 7 í morgun og nú hvað klukkan orðin? Hún orðin korter yfir 3. Það þýðir að við erum búin að vera hér í 8 tíma og 15 mínútur. Ég held að við séum komið svona fram yfir það sem að kosningasjónvarp hefur verið á RÚV. Þannig að líklega erum við að slá met í beinni útsendingu á sjónmálaþætti. Hann hjá mér, við getum kallaði herra sjónvarp, Ingvar Hrafn Jónsson. Fyrrverandi fréttastjóri á Ríkisútvarpinu, Stöð 2, INN. Matthildi. Útvarp Matthildi, glemdi ekki Matthildi. Já. Herðu, það einu, varst þú ekki í útsendingunni á Höfða?
stýrði hún horfunni á Höfða. Hvað heldur það að verið langt? Ég var held ég í loftinu einhverja 30 klukkustundur eitthvað svona, 30-40 klukkustíma. Já, í allt sem ekki í beinni útsettingu. Allan tíma? Nei, en útsendingin út hjá okkur frá af fundinum og svo náttúrulega var þessi marathon þegar þessi fundi átt að vera lokið og þeir ætluðu ekkert að hittast meira þarna kvöldið 11. október, þetta var 10-12. Nefnum það að þeir eru komnir það langt í viðræðum að þeir ákveða að hittast aftur í Höfða háti eða undir háti að því að mann rétt Laugardegi eða ekki? Á laugardegi, já, eða 12, ég man ekki hvað 12 var. Helgi, þetta var allavega helgi. Já, mér minnir þessi laugardagur. Ég mann hver ég var að horfa á þetta, sko. Já, og þá, sem sagt, dregst þetta, þá byrjar þessi marathon útsending og húdnin og allur pakkin, sko, sem endar á því einhvern tímann að þeir bara, ég man ekki, einhvern tímann bara mitt kvöld sem þeirra loksins þeir koma út og hérna, og Reagan segir þessa makalausu setningu, svarar þeirra Kormáksson segir, ég veit ekki hvað ég gæti gert, þú gæti sagt já. En hann gerði það ekki, samt var í raun og veru að ég veit ekki hvort þú manst eftir konu sem heit Peggy Noonan. Hún var ræðuritari Reagan og var með í flugvélinni og hún segir frá því í bókinni sinni að þau eru yfir Grænlandi á leiðinni heim í Air Force One þegar einhver rís upp við dogg í vélinni og segir þetta er vitleysa. Þetta var ekkert misheppnað. Við náðum gríðarlegum árangri sem að rauninni kemur síðan í ljós að var og endar á því að Berlínarmúrinn fellur Það sjónarmið uppi að sko Reykjavíkurfundurinn hafi verið gríðarlega mikilvægur en að sumu leyti þá hefur hann ekki verið svona sögulegur eins og þegar þú varst að horfa á húnin þá dreymdi náttúrulega að þau myndu að opna, heilsast og gera eitthvað stórkostlegt samkomulag. Vegna þess að þessi auka fundur, framlýning og fundur er búin að standa einhver 8-9 klukkutíma. Menn hugsa, þeir hljóta bara að vera semja, þú veist, yfirlýsingar, loka yfirlýsinguna. En ég man það að ég fekk síðan, við vorum með TASS, ég var með TASS sjónvarpsstöðina í kjallaranum hjá mér í sjónvarpsstöðinu. Og þeir voru þar Birgir á Oddga og öðru sem þurfti til að halda útsetningum og þeir voru miklu vinnur. En ég fekk að leggja spurningu fyrir Kormáksson á fundinum í Háskólabíu þegar hann og Shevardnadze, utanríkisráðherra, eru þar sitja fyrir svörum. Og ég man nú ekki nákvæmlega hvað ég spurði um og fekk eitthvað svona, en það var, ég held að Jónas vinnur okkar Kristjánsson, hann slær held ég á forsíðu daginn eftir á tíu að þessi fundur hafi verið resounding success, hafi verið tekið og það gerðist gríðarlega mikið þó að þetta stjörnustrýsævintýri eða teknibóli sem að Reagan var með á teknibólinu og ætlaði að búa til sem átti að vera þessi varnarhvelfingur yfir öllum Bandaríkjunum. Ekkert svo ólíkt sem að Trump sem að bara gerist í Ísrael. Iron Dome. Iron Dome heitir það í Ísrael. Golden Dome á að heita hjá Trump. Það er alltaf gull í honum. Þetta var mjög skemmtilegt og hérna. Þú sast svolítið í útsettingunni og þurftur að mala. Ég þurfti að tala mikið. Undir myndahurðahúmi. Já, og það var viss engin neitt. Ég hringdi í Denna, ég hringdi í allar ráðherranir byrju, komið þið og tölum eitthvað. Viltu fá á terminni lægu? Nei, Yngvi. Það er allir sammála að segja ekki neitt. Ég hef aldrei vitað það í svona stórum atburði
og sko, áður en ég tók við fréttastjóraembættinu að þá fekk ég að fara Markus Örn Andorsson útvarpsstjóri, ég fekk að fara til BBC og vera þar í nokkra daga. Ég fekk að síðan fór til New York og var hjá ABC, NBC og CBS stöðvarum og fór til Washington líka og síðan þeim svo til PBS. Og ég var bara að safna hugmyndum þetta og Peter Jennings heitinn sem var þá fréttastjóri hjá ABC-stjórnar. Íslandsvinur kom inn það. Mjög mikið. Hann sagði við mig prívat og persónulega að þetta var að sennilega mundi einhvern veginn sagan aldrei kveða upp úr að Reykjavík hafi verið örlagavaldur en hann sagði aldrei efast það að það urðu gríðarleg tímamót í samskiptum austurs og vesturs á þessum fundi mitt á milli þessara tveggja þjóða og þegar þeir skildu að skiptum Reagan og Gorbachev að þá var víðsfjarið því að þeir skildu sem einhverjir andstæðingar eða annað. Þeir voru búin að ná sama, þeir voru búin að sitja þarna, maður ekki hvað, endaði einhverju 14-15 klukkustunda marathonfundum og hann sagði að það var mjög hlýtt á milli þeirra og þessi þíða sem varð milli austurs og vesturs, hún verður að alvöru þó þetta hafi ekki verið fyrsti fundur þeir hittust náttúrulega í Sviss var það ekki? En þá þeir vildu halda þið fram að þetta er engin spurning. Þessi ár þarna, hvað ég var að segja, svona niður 9. áratugurinn og kannski svona fram að aldamótum, þetta ekki eiginlega svona blómatími sjónvarpsfréttanna á Íslandi? Þú talar að þú hefði farið og skoða hvernig það var gert í svolítið stórum sjónvarpsstöðum út í heimi. Já, ég meina... Þetta er náttúrulega risar við hliðina á RÚV. Ég er náttúrulega það sem ég gerði bara í raun og veru, svona til einfalda, að ég fór, byltingi sem ég gerði, hún fórst í því að við fórum, fréttamennirnir sjálfur, fréttamennirnir mínir, að segja fréttir, en ekki lesa þær. Þegar Mæki Bjarnfræðs og Sonja og þau öll sem voru lásu fréttir og gerðu það mjög vel. Þau lásu fréttir bara, þau fengu handritin og svo bara var og ekki litið upp. Og svona að byltingin sem er alltaf að ég hef gert var bara svo að við fórum að segja fólki fréttirnar beint og millilega laust. En horfðu ekki bara í prompter? Svo fekk ég teleprompter sko og ég man ekki hálfu ári eða eitt af ég sagði við Markus fyrsta sem ég vil fá fyrsta græjan sem að ég kaupið handa mér er teleprompter. Til þess að bara þannig að við gætum horfist í augu við áhorfendur. Bara, þú veist að ég eins og ég bara sita á móti þér og við bara tölum saman, þú veist, og það var þannig. Sem náttúrulega allt annað, ég held að fólk viti það alveg að það er miklu auðveldar að hlusta á fólk sem er að tala heldur en fólk sem er að lesa. Þú þarf til að vera frábær lesari til þess að maður haldi sömu athygli eins og þegar fólk er bara að mæla fram. Já, það er sko, í raun og veru, Gunnar, er allt eins núna í sjónvarpsstöðvunum eins og var sem það sem ég sett í gang nema bara það að nú er tæknin orðið þannig að þú getur verið með bara með síman og er bara live, þú veist, hvað sem er á landinu. Mér finnst það ekki mikið notað hér. Þú sér að unga fólki, sérstaklega á Stöð 2 eða í Sýn sem heitir núna, þau eru bara út í bæ, það er kannski 60% af fréttatímanum eru krakkar út í bæ að segja þeir fréttir. Þannig að Þulurinn sem situr í stúdíu, hann er bara með svona teleprompter, innganga og annars slíkt og segir frá því en þannig að þetta er semst bara þetta að segja fréttir en ekki lesa þær. En RÚV gerir þetta síður? Nei, þeir eru heilmikið með þetta líka. En ef maður horfir á svona
ja, svona þessar eins og CNN og Fox og þetta dót í Bandaríkjunum, þá eru þeir eiginlega með næstu öll viðtölin bara í gegnum svona Zoom eða fólk bara hér og það. Engin í stúdíu hjá þeim, bara einstaka sinnum. Algjörlega, það þarf ég svona sko fyrir tæknimennina, þeir þurfa bara að vera sko eins og píanóleikarar. Bókstaflega, þú ert að taka einhvern sem í Kaliforníu og annar sem í Tel Aviv eða í Líbanon eða Teheran, hvað sem og þú ert og setja þetta allt saman, þetta gerir þetta allt live. Ég meina, sást eldflögarnar þegar þeir voru þegar mest gekk á, þá ég bara með stilt á CNN eða Fox og bara eftir hvort þeir var með flottari mynd af inn í miðri Tel Aviv til að sýna eldflögarnar þegar þetta var magna sjónarspil. Við erum með í marathoni núna því við erum að setja áskriftu fyrir samstöðuna. Okkur datt í hug að taka svona smá kafla núna í dagskránni að tala við svona eiginlega horfnar litlar sjónvarpsstöðvar og þú með húu INN. Og hvað varstu með hana lengi? Það var ekki þetta, mörg ár eða ekki? Ég held að vera einhver 8 ár, 7 eða 8 ár. Ég átti hann ekki, svo átti Björn Ingi Hrafnsson og hans fjölmiðla veldi innan gæsalappa. Það var nú frétt bara í vikunni að það veri 1,2 milljarðar sem hefði tapast í gjaldtöku. Eitthvað svoleiðis og hann átti þetta allavega síðan og þá var Kalli Garðarsson eiginlega sem var nú fréttamaður hjá mér upp á Stöð 2. Fréttastjóri eftir þér eða ekki? Hann var ekkert fréttastjóri. Sennilega. Elín Hist tók við að mér svo að Kalli kom eitthvað seinna. Og þá var hann innan gæsalappa bara sjónvarpsstjóri eða framkvæmdastjóri fyrir, ég man ekki hvað þetta hét, svo dó það drottni sínum sko, og þá dó ég innan í liðinni. Og því að þú ert alltaf hugsaður ekki út að þú ert eiginlega örlega valdur því að ég fer að stofna sjónvarpsstöð þegar þú ert að NFS-ast fyrir einhverja milljarða mæringa þegar peningar í heiminum voru á floti og menn sem kunnu til þeir gátu sett út hendurnar og sótt milljarða. Og það bara þótti ekki tiltökumál. Og ég meina þá fekk einhver þessar brjálæðislegu hugmynd að það var þetta að setja upp CNN á Íslandi. Það var ekki... NFS. Nei, það nefnilega... NFS byrjaði held ég í 15. nóvember. Ég var farinn sko áramótin. Okay. Já, og ég fór og að því að ég var eiginlega bara að leita einhverju lausn á því hvernig var þetta að ganga frá svona sjónvarpsafgreiðslu á svona current affairs, fréttum og fréttatiltörni, eins og allir að gera núna. Þú sér að NBL eru með spursmál og dagmál og vísir með vílínan og þetta út allt. Ég var að leita því, en málið að þegar maður fór sko upp á Stöð 2, að það var bara allt annað kultúr. Það voru menn sem vildu hafa sjónvarpsfréttirnar svona sko stórar og miklar. Og verið svona stórt púlt, sannlega segi yður í fréttum að þetta helst. Þannig að þú veist, ég veit kannski ef ég hefði verið hana lengur þá hefði mér tekist að sveigja þetta. En það voru þeir sem að sögðu þetta að vera eins og CNN, að það þeir þetta að vera svo mikið í fréttum. Ég sá alltaf fyrir mig að þetta geti bara verið svipað hér eða eins og INN hjá þér eða þetta væri þar, að ég var eiginlega að leita svona sjónvarpsstöð fyrir Vísi. Að því ég sagði kvöldfréttir Stöðvar 2, þær mun ekki vera til eftir sko 10 ár. Það eru til en þá. Já, ég veit það. Það er ekki alltaf eftir sér. Já, en sko, þú fær mig á útvarpi sögu yfir á NFS og þá byrja ég með heimastjórnina, Hrafnaþing og kallaði það heimastjórnin, svona grín, þú veist, kallaði líka bláu höndina, þú veist, og þetta voru bara svolít íhaldsmenn sem voru jómur, þó var einhver öfgar, þá voru við XD-arar alveg, eins og þið eruð sósar alveg eina hjartarótum. Og nú eins og ég sé, ég man ekki, lifði NFS í hálft ár eða ár? Nei, eitthvað rúmt ár heldur. Eitthvað svolítið. Ég var náttúrulega farinn sko. Já, en allavega það Simmi kallaði mig á fund og segir mér að þetta sé. Standi til. Þá var andarslíturinn að byrja sko.
að þá fór ég að velta, ég hefði grætt eitthvað penningum á að selja laxveiðileyfi í Langá, ég var með hann á leigu og ég var ekki tilbúinn, þú veist, að ég var rétt 70, ég var ekki tilbúinn að fara neitt að hætta, þú veist. Og fekk það svo brjálæðislegu hund. Þú ert að vísa til einhvers sem var að gera sko 2006 eða eitthvað, þú rétt 70, hvað er gamall í dag? Ég er 83 núna, sko. Þannig ég er 13, er ekki, 12, eitthvað frá liðs, því ég er... Og þá ákveður að stofna INN? Ákveður að stofna INN. Ísland nýjasta nýtt. INN til að rýma við CNN. Það var ekkert flóknara þetta. Og fekk frænda minn, Guðmund Jón Ottosson, til að hanna þetta logo hérna. Íslenskt, þetta allt að vera íslenskt. Þú varst nú með íslenska fánana bakvið þig hérna í Hrafnaþingi. Það er svona borða með fánalitunum. Við vorum með, við vorum með, bara hjá mér á Hrafnaþingi, það var svona blátt eldfjöll og þú veist, og hestar og hrafnar og allur pakkin. Sem var, hann hannaði það í einhverju grafískri stöðu, ég man ekki hvað það var. En svo Ólafur Ingi Jónsson, vinur minn sem var einn af eigendum íslensku auglýsingarstofunnar. Við vorum golffélagar úr borgarnir sem hana. Ég fekk hann til að koma í heimsókn þegar ég var bara að leigja mér húsnæði vestur á Fiskislóð, 14. Og til að spyrja hann byrju hvernig ná ég að selja þetta, þú veist, ég ætlaði að fá góður á þá og hann sagði, Ingo minn, ekki gera þetta. Ég sagði, ég ætla að gera þetta, hvernig næ ég í einhverja, ég þarf ekkert mikið, ég þarf 1-2 milljónir á mánuði af kökunni ykkar, þetta er milljarðar á milljarðar ofan. Ekki gera það, Ingo, ekki, það er alveg sama og þá fleiri vinir mínir í auglýsingarbransanum, ég leitaði svona, ekki gera þetta, það var alveg sama hvað. Það er eitt sem er vitlausara, það er að stofna flugfélag. Það var mat allra, en þú gerðir þetta saman. Ég gerði þetta saman. Heyrðu, svo þegar að bæta gráan og svart, þá bjóði ég niður á Flórida 4 mánuði ári. Og fyrsta ári sem ég var með þetta, þá var ég að stjórna Hrafnaþingi í gegnum netið. Þá var bara sjónvarpsskjár í stúdíu og svo sátu viðmælendur minni þar og horfðu á skjáinn og töluðu með fyrstu árin. Það var svo liðið netsamband þar sem ég var niður á Key Largo á Flórida sem er sko langt út í Ballarhafi í raun og veru. 10 kilometra frá meginlandinu. Það er það sem langa brúin er hann. Já, 100 mílum fyrir, eða 60 mílum fyrir sunnan Miami, sko, það sem er. Það var svona, ég sá svona í þoku. Það var nú eitthvað að hlegja að þessu svolítið. Það er svo, alveg ótrúlega, ég grófum mig og sagt, ég var að spyrja með þetta niður frá hvort það væri eitthvað, menn kynni eitthvað ráð til að bæta netsambandi. Það var bara, þú veist, það var þetta, hvort það var, þú veist, 2 eitthvað net, skilurðu, að þá með bent á Indjána. Og ekki hlæja því, bara í Indjáni með sko, sítt hár og gat komið bara beint út í kvarter og bíómynd. Og ég segi hann vanda minn, honum fannst ekkert mál í Ísland. Hann kýftist ekki einu við. Ég tók upp $200 að selja. Og rétt honum og sagði, getur búið til betri mynd. Og hann settist niður maður og þú veist, og með einhverjum, ég svarið það að hann fór með einhver svona indjána, hvað, í hverju hef ég lent hérna. Nema það, viti menn. Verði ljós og það var ljós. Og allt í erum bara birtist ég, bara allskapaður á skjánum heima á Íslandi. Og málið afgreitt. Þannig ég hélt þetta út í einhver 5 ár, skilurðu.
Og þú varst á Flórída stundum, var ekki stundum bara tölva á borðinu? Ég bjóð þar í 4 mánuði. Var ekki stundum bara tölva á borðinu og þau voru að tala við þig í... Ég að segja það, það var bara tölvuskjár. Og ekki svona tölvuskjár á veggnum? Nei, bara hérna, bara eins og þú ert núna að sitja með tölvuskjá, það var þannig. Þannig að þetta gekk bara prýðilega, sko. Herðu, þetta kemur út úr, þannig að þú ferð frá Útvarpi Sögu yfir á NFS. Saga var líka tilraun til þess að vera með svona torkur. Já, og Jón Axel Ólafsson, vinnur okkar, hann var hérna arkitektinn að því. Hann hafði átt eftir að draum að búa til talútvarp sem það væri verið að tala current affairs og hérna fékk mig og Halla Tost og Sigur G. Tómasson og Öddu. Arnþrúður Karlsdóttir. Já, Arnþrúður Karlsdóttir. Þú ert Sjálfstæðisflokkurinn, hún er Framsókn. Já, í raun og veru. Og ég meina... Halli er þá hérna Samfylkingin og... Já, Hallgrímur var það, þannig menn voru ekki stórir og Bubbi kominn í þessi Sigur G. Tómasson. Þannig að við vorum, held ég, í einhver 2 ár í þessu og bara fjandi gaman, þú veist, að gera þetta og þreif okkur áfram og hvernig þetta er þert og... Voruð þið hvert með sinn þáttir? Já, ekki sama, það er ekki fyrir síðan að það á að loka Útvarpi Sögu. Já. Bara máli búið og þessi tilraun, hún hefur búin að gáka sitt hérna æviskeið og þá var ég var með skrifstofu og rak með business ráðgjafa á fjölmiðla business á 13. hæðinni í Húsi Verslunar. Þannig að þá fæ ég þá hugmynd, heyrðu, við bara, ég gat fengið leikt herbyggju niður á mér og ég sagði við, nú bara flytjum við út á Sögu hingað og fáum leyfi til að gera þetta og kaupum fréttirnar af bylgjunni. Já, ég man það. Heyrðu, Sigurður G. Guðjónsson, ég undirbýði þetta mjög vel. Ég bara klára málið, setjum stúdíó og allt á 13. hæðinni. Svo fer ég og býð Sigga í bíltúr. Ísbíltúr eins og köllum það. Krummi gerði það, bauð Pétur heitnu Guðfessinni, Hrafnvaldur sjónvarpsins, hann bauð honum í ísbíltúra sem það þurfti að fá einhver mál í gegn og svoleiðis. Þannig að ég... Það er erfitt að rífast við mann inn í bíl, sko. Já, ég meina, sérstaklega þegar þú ert að borða ís í leiðinni, eða búið að kaupa ís handaðir, skilur. Heyrðu, nema það að ég fer með... Við förum þarna og Sigurður, ég segi, ekki spyrja með neinu, ég ætla bara að sýna þér þetta. Ég sagði, þú verður mjög glaður. Svo ég labbaði með inn í stúdíó, tilbúið stúdíó og kynni fyrir honum hugmyndina og að fá að kaupa fréttir. Þannig að við værum svona, þú veist, ekki slíta á nafnastringin, við værum með bylgjufréttirnar. Hann var svo elskulegur að leyfa okkur þetta og svo vorum við í þessu... Þessi verið fegin að vera laus við bara út af Sögu? Ég held það, hann var bara, hann allavega, hann var það bara víðsýnn að hafa sagt, heyrðu, þú veist, þetta er bara gott fólk sem að, þetta er bara hugmynd og ég held að allir aðrir hefðu sagt, heyrðu, FU og sagt bara, þessu verður og bara slökkt, hringt og lágur, slökk við á Sögu, þú veist, og ekki neitt. En hann lifði þetta. Við vorum eitthvað ræðið þetta í morgun, svona... Er þetta búin að vera hjá þér? Nei, hún er fyrir norðan, ég ætlaði að reyna að fá hana. Já, ok. Og vorum við að ræða svona að því að þarna er talkradio og svona töluverðu flugi í Bandaríkjunum. Ekki alveg komið inn í sjónvarp og svona. Og það sem að tilraunir sem var gerð upp í Norðurljósum var að búa til hann að væri svona jafnvægi með að hafa fjórflokkinn bara að mæta. Já. Og ég var eitthvað að segja það, kannski var það ekkert svo góð hugmynda því að kannski er það betra fyrir svona stöðar að vera með svona tiltölulega svona ákveðin svona flör fyrir hvaðan stendur eins og INN hérna og kannski Samstöðin að þetta er ekki svona að reyna að vera
þó að hérna kemur fólk allstaðar að og með alls konar skoðanir, að þá kannski ekki gefið að sko stöðinni sjálfa færast eitthvað rosalega mikið til. Heldur að það hefði verið snjallara bara leyfi svo að vera bara hægri stöð eða vinstri stöð eða? Ég veit ekki, Þú Saga svolítið, við myndur ekki segja að hún væri bara mjög hægri sinni stöð í dag. Saga? Ég bara viðurkenni, ég bara hlustaði á sögu sko, lengi. Er ekki Pétur Gunnlaugsson og Arnþrúður eru svona hryggstykkið í, það ekki? Já. Sennilega, þú veist, ég meina, þá Adda hafi einhvern veginn verið tengd við Framsóknarflokkinn, hún er bara eins og þú kapitalisti, ég meina, þú veist, bara kapitalisti náttúrulega, þú veist, og nema kapitalismin kemur núna fram í sósíalistaflokknum, ég meina, þú veist bara eins og viðtalið þetta Vísi í gær sem að Jakob Reynar Bjarnason tók við, sem að ég var örmagnaður. Ég held að Jakob hefur verið að reyna að slá okkar met í lengd, sko. Það hlýtur að vera. Það er alltaf bara að vera að vinna hjá þér, að vinna með þér. Hann hefur verið hérna mjög skemmtilegt að hefur Jakobinni hjá þér eða? Nei, við bara þekkjum. Hann er mjög skemmtilegur á vinnustaf. Já, mjög skemmtilegur. Hann er svo góður í hópnum. Sko. Ég bara þekki hann svona úr bransanum. Svo lifandi áhuga á blaðamennsku og svona svolítið svona gamaldags máta á texta. Hann á sinn eigin stíl. Ég segi stundum að stíllinn hans er svolítið stíllinn sem að Matthías heitinn Jóhannesson, minn mentor, hérna í blaðamennsku var með og gaf út frægar viðtalsbækur, hérna margar og hann þótti taka innan gæsalappa djörfustu og framsæknustu viðtal sennilega, myndum að kalla það sko. Síðan þá, Jakob veit að hann hefur þetta. Þú ólst upp á Mogganum, ekki? Já, 13 ár. Matti myndi segja að þú værir moggaegg, er ekki? Sagði hann ekki við alla? Ég stýri hérna hálfmánaðarlega hérna hittingi hjá nokkru moggaeggjum sko, með 10 sem er hittust og borðum belgíska vöflur eða smörlarbrauð og törum saman. Honum fannst það að skipta máli að geta eitthvað af sér. Það sagði það líka þá sem að voru sofnuðu helgapústin. Þetta var eins og að hérna, við líkti við að vera í doktorsnámi í blaðamennsku. Við sátum sko á hverjum degi 2 tíma fyrirlesturum. Þú veist, sem byrjuðu klukkan 1 og voru búin stundum að ganga 4 sko. Menn voru alveg arfa brjálaðir áttu eftir að, þú veist, að vinna hérna, fréttir morgundagsins, skilur. Og hver var með fyrirlesturinn? Hver var með fyrirlesturinn? Matthías Jóhannesson. Þetta var verkefni á fundurinn. Stóð í 1,5 til 2 klukkutíma. Og það var bara hérna, farið yfir og þú sko á kafi reik. Það reyktu kannski að ef það voru 20 í herbyggjunum, það var 15 hafi reykt. Það var þeim tíma. 1966 til 1979. En þetta voru velmektar ár Morgunblaðsins. Þessi ár og kannski svona fram eftir alveg til 10. áratugsins. Ótrúlegt veldi í Morgunblaði. 50.000 eintök. Annað hús. Já. 50.000 eintök, getur ímyndað það. Þú vart að bretta 50.000 eintök af ókeypis-blaði eða 60. Það var 80 pluss. En þá var Mogginn sko, ég fór í annarkvort hús. Þeir drápuðu inn ekki að bara gamla Moggan sko. Já. En þá fann maður það sko að Mogginn hann hélt ekki í svona ákveðnum tegundum af auglýsingum. Því að þá var til dæmis Bónus, Rúmfattalægurinn, BT-tölvur. Þetta er svona fyrirtæki sem að reyna að ná til helmingsins sem að hefur minna umleikis. Og þá næri Mogginn ekki þangað sko. Þú ert náttúrulega með Jón Ásgeir á bakvið að hluta til í þeir. Þeir voru að fara í þetta ævintýri. Já, þeir voru reyndar komnir inn í Fréttablaðið allt saman áður. Áður en... Já. En menn voru svona með hugmyndur að þeir eru bara stæltinn penningum. Í þessu sko. Ég nefnilega hafði lesið sko einhvern tímann þegar Mogginn lenti í fjárhagserfiðleikum 1923 eða eitthvað svoleiðis. Þá horfði ekki vel. Já. Ég man ekki hver var að reka það þá.
sem tengið Ísafoldarprentsmiðjunni og þá hugsaði sá maður að þeir sem hafa sameiginlegan hag af því að halda mokkanum úti eru kaupinautar í Reykjavík. Þess að þeir verða að koma auglýsingu til sinna viðskiptavina. Og það var nú bara þetta sem ég hugsaði á sínum tíma þegar að DFF voru að missa Fréttablaðið. Hverjir hafa sameiginlegan hagsmuni við okkur að halda Fréttablaðinu gangandi? Það eru kaupinautar í Reykjavík. Og það var það Húsasmiðjan og svo Baugur sem kom inn. Því að þeir þurftu á þessu að halda því að þeir gátu horft á þess eins og við getum látið 50 milljónir í það verkefni. Ef við gerum það ekki, þá mun mogginn ná því af okkur bara á einu ári með hækkun og auglýsingaverði. Þetta var nú ekki flóknara þetta. Sko, það var bara sameiginlegir hagsmunir. Þegar ég hætti á mokkanum þá fór ég út í fjölmiðlaráðgjöf og stofnaði mitt eigin fyrirtæki og var mjög stór, hjálpaði Daihatsu mannum að verða til meðal annar. Einu sinni þá seldi einu auglýsing sem ég bjóð til í mokkan 536 bíla, þriðja síðan í mokkan. Þá var umboðsmaður Daihatsu í Hollandi gjaldþrota og það var til 1 hektari af Daihatsu Charmant bílum og þeir, Jóhann Jóhannsson og Sigtryggur Helgason, þá var með Jóhanni, þeir keyptu þennan hektara af bílum. Og ég var þeirra PR-maður og ég bjóð til þessu auglýsingu. Ég mannaði ennþá að bíllinn kostaði 3.650.000 og það var bara 5 dálkur stríðsletur. Og þegar ég kom síðan setjum daginn þá átti ég leiðin í Ármúla og þá þar umferðarteppa sem hefur orðið árekstur. Og svo komst ég nú í gegn, og þá segi ég að það eitthvað upp að koma fyrir utan Daihatsu-umboðið. Og það að ég parkera bílnum og labba þarna og labba fyrir utan húsið og upp alla þetta biðröð. Það var bara fólk með, og fólk var með peninga. Þannig að í skjóðum. Já. Ég ekki að ljúga þig og þegar ég kem upp að þá þeir eru afgreiða í 2 herbergjum að þá Jóhann í sínu herbyggi, ég var alveg gapandi yfir þessu og hann eiginlega svona bara rauður í framan með sveittur á enninu og við hliðin á hann með svartur plastpoki, hann fullur af búntum af fjóðurkvöld. Menn kom ég ætla að fá 2. Og einhver kom frá, einhver frá held ég Eyrarbakka, hann segi ég ætla að fá 3. Og þetta bara, Þannig ef við tala svona gullaldrar ár mokkans, þá byggðist það svolítið á því að auglýsingamarkaðurinn, hann bara kveikir í fjölmiðlum. Ég meina veldið verður bara miklu stærra. Kannski ég var að reyna að áætla þetta þegar ég var á Fréttablaðinu, svona hvernig tekið mokkanum væru þá voru kannski áskriftartekjur kannski svona 28-29%. Hitt voru auglýsingatekjur. Og kannski helmingurinn af því sem af auglýsingunum voru atvinnuauglýsingar, fasteignaauglýsingar og svona raðauglýsingar. Og þegar þetta fer undir fjölmiðlana þá verða þeir náttúrulega rosalega öflugir, ekki bara hér heldur út allan heim. Núna hafa auglýsingaféð farið frá fjölmiðlunum. Þannig að ég sem að það varla helmingurinn af því sem áður var, það verður náttúrulega hærri upp á, segjum auglýsingamarkaðurinn ætti að vera svona 25 milljarðar, hann líklega ekki nema bara 12 eða eitthvað. Hitt fer til Facebook og svo vegna þess að fjölmiðlarnir eru ekki orðnir stórir að þá ertu að dreifa sjálfur einhvern veginn eða... En þú sér það mokkir stór tekjuporti á mokkanum með 4 sinnum í mánuði á 50 dögum þegar er aðdreifing og það er gríðarlega mikið af auglýsingum bara minnir á gamla daga eins og mokkirinn þá ennþá
en nú veit ég ekki hvernig verðin eru. Ég man að þessi auglýsing sem seldi þessa 536 bíla, Hún var dýr. hún var, ég meina, 3. síðan og hún var sko bókuð bara Baldvin Jónsson, öryggisstjóri Moggans þarna, við vorum sko bestu vinir, þannig að ég hafði svona insight Það því klíkunni. að fá ég var, þú veist, í hópi 10 stærstu auglýsni á Moggana þegar mitt fyrirtæki var upp á sitt besta sko. Þannig að Þá er þetta þannig að þú ringt í Baldvin og sagt ég ætla að fá síðu 3 15. desember, að þá hann sagt að það er kannski hægt eftir 7 ár. Já. Þetta var þannig sko. Það var þannig, láfið að væri þannig. En ég bara fattaði, ég bara vissi það að það bara þyrfti að panta auglýsingar langt fram í tíma og ég bara lærði það Sérstaklega í desember og kringu páska. Já, þá bara gerði maður það. En okkar hugmyndir, þegar þú ert að starfa þarna og þegar fólk sem er á þínum aldri og mínum aldri kannski, það er að ganga inn í svona fjölmiðlaumhverfi þar sem að allt þetta fjármagn auglýsenda eru inn í fjölmiðlum. Nú er það farið út. Þannig að fjölmiðlarnir eru náttúrulega bara einhverja horrenglur. Þú ert að lýsa sko ritstjórnarfundunum upp á Mogga. Hvað heldur að sé helmingi færri eða heldur sem 40% þeirra blaðamanna sem að voru þeirra kannski svona það leyti þegar þú hættir á Mogganum sem eru þar í vinnu í dag? Við vorum náttúrulega sko þetta var ekkit og þau vorum ekkit opbáslega mörg og sko ég man eftir því þegar ég byrjaði þarna 66, byrjaði 1. janúar 66 að svo fór ég út að nási í Ameríku 3 vetur sko. En þú veist, maður bara skynjaði hvernig allt vegna þess að jólabónusin, ég meina, þú veist, 71 eða 2 eða 3 eitthvað, þá fengum við 2-föld mánaðarlaun í bónus ofan á desemberlaunum, ég meina, menn voru bara syndandi í peningum og Morgunblaðið var tekjurnar voru alveg ævintýralega og blaðið var náttúrulega ævintýralega gott. Já, það er kannski, hæðstu tekjurnar eru kannski svona 1990 eitthvað skæðilega eftir að þú ert farinn og heldur þetta áfram að vaxa. Já. Meina á 10. áratum þá var Moggi svo ríkur að hann, sko veist, það var ekkert smára þessu útgáfa. Ég hætti 79 sko og svo var ég heilmikið að vinna 80 bara sem frílansari þeir vildi ekki sleppa mér hendinni. Ég var í því að búa til sérblöð og alls konar hluti sem að þú veist, byggu til alveg sko molda penningu. Baldvin átti hugmyndina af þessu Akureyrarblöð, Keflavíkurblöð, þú veist, Suðurnesin og þetta malaði allt saman gull. Má ég segja eina sögu af Baldvin? Já. Þannig að það voru margir bræður og hann var elstur. Svo komur hann nokkrir og yngstur var Þormóður sem var æskuvinu minn. En ég var svolítið heima hjá honum. Við byggum þarna í Sólheimunum. Fyrir ofan var náttúrulæningafélagsbúðin. Byggum þar í hæði og upp í Risunni var svona úlingadrengurinn. Ég held að Konráð hafi búið þar og síðan fór Þormóður að gå upp seinna. Og pabbi þeirra var hafði verið í svona eitthvað búðir og svona var í svolítið business og svolítið reffilugu kall með svona alveg kolsvart hár afturgreitt. Svolítið svona virkaði á mig þegar ég var svona 12 ára og svona bara eins og hann hefði getað somt sig vel í Sopranos sko. Það var þannig. Og ég var einhvern veginn með Þormóði og horfið svona inn eftir stofunni. Það situr pabbinn, föður fjölskyldunar, í svona hægjendastól og hallar sér svolítið aftur. Og Baldvin fyrir neðan hans að breiða úr opnum á Mogganum. Og hann að sýna pappa sínum hugmyndina sem hann hafi verið með, sem er það að við erum alltaf að selja 2 dálka auglýsingar í 5 dálka formi. Þannig að ég er búin að minnka þær aðeins, þannig ég kem sko 3 röðum af 2 dálka auglýsingum í röð. Og hann var að sýna pappa sínum hvað hann var í sniður og pappa svona nikkaði svona kolli og þetta góð hugmynd sem þetta var náttúrulega, þetta var jók tekjur sko Moggas bara 20%. Bara einu nóttu. Ég man eftir það fyrsta skipti sem ég man svo eftir Baldvin.
Hann var mjög hugmyndarík og hjálpa meðbyrjun var náttúrulega æðiskengi. Blaðið var svo gott, blaðið var svo öflugt og ég meina, ef við þurftum að fara út á landið að gera eitthvað, þá var bara hringt í Elíasir, sko bara á flugvélinn tilbúin og Vili flugmaður og bara flugum hvert á land sem þurfti. Það var aldrei einu svona spurt hvað það kostaði. Ef það vantaði frétt, að þá bara var farið. Nú voru allir fjölmiðlar á horriminni og meðal annars við. Herðu, Ingur Hrafn, þau ætla að koma hérna sem að voru á N4, ætla að koma hérna eftir. Já. Viltu kannski sitta eftir og spjalla við þá? Veistu það, ég er eiginlega... Þú ætlar að fara upp í sveit? Ég eiginlega var hugsaði þetta í klukktíma. Þannig ég er planaður... Já, og við erum bara búin með það, bara fínt. Já, erum við ekki búin að fara yfir það sem að... Ég held að við bara verið fínt spjallið, mjög gaman að fá þig. Heyrðu, vonandi hafa alveg helstinn áheit og auglýsingar til. Já, þú veist hvað er mikilvægt. Heldur að skipti máli fyrir samfélagið að séu öflugir fjölmiðlar og Algjörlega, og ég meina aldrei meira en svo. Þú sér þess að þetta málþórsrugl sem er í gangi núna niðri Alþingi, þú veist, að skipti gríðarlegu máli að sé sagt frá því og það, þú veist, fólki finnst þetta karikatúr, þetta snýst núna þó 71. greinina, hvort að, þú veist, segir Kristján Frosta, heyrðu, hingað ekki lengra, eða námenn að semja. Mér finnst þú að stoppa þetta. Og þessi ótti við að nota þetta, minni mig á maðurstöðu þegar Ólafur Ragnar, þegar hann beitti málskotsréttinum. Bara leið og hann gerði það, þá var bara komið nýja reglur. Þannig ég held að það verði bara gustug fyrir þjóðina að bara stökkva á þessu. Þjóðin vill að þetta verði gert. Það á bara að gera það. Við hefum samþykkt hérna á sameinuðu fundi INN og samstöðurinnar að það verði gert. Við ætlum að gera örstutt hlé, svo ætlum við að fara norður yfir heiðar og fræðast aðeins N4. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sumt af efninu sem var til í marathon-útsendingu samstöðvarinnar helgina má rekja til tilviljana.
Í einhverjum tilvikum var ykkur kæru hlustendur og áhorfendur boðið upp á efni, viðtöl sem voru tekin án fyrirvara og jafnvel án þess að maður vissi hvað viðmælandinn héti eða úr hvaða átt hann kom. Þannig var það með til dæmis leikaran og auglýsingateknaran Einar Gunnar Einarsson sem nýkominn heim frá Bandaríkjunum eftir 40 ára vist í New York. Hann settist hér á sama tíma og Þorgeir Tryggvason menningar frömuður og ljótur hálfviti, svo nokkuð sé nefnt við mér við hlið og þeir ræddu að mér fannst í einkar áhugaverðu spjalli Valdið, verk Shakespeare vald, Trump og heim á heljarþröm. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Næsti kafli hjá okkur, hér við Rauðaborðið á Samstöðinni í þessari marathon-útsendingu, hann ber yfirskriftina Er heimurinn að fara til helvítis? Og með því vísa til Viðsjár sem sannarlega á stjórnmálasviðinu og alþjóðavísu. Við ætlum að ræða vald í ákveðnum skilningi og straumana sem eru í heiminum og tveir mjög góðir gestir komnir hingað að Rauðaborðinu til þess að ræða þetta með mér. Annar Einar Gunnar Einarsson, þú ert tiltölulega nýfluttur frá New York til Íslands. Vertu velkomin, þú ert leikari að mennta, ekki satt? Já, jú, það má segja það. Ég hef iðkað margt í gegnum árin, síðustu 15 árin ég búinn að starfa sem leikari. Einmitt. Og nú hinn gesturinn allavega þeim sem horfa á Kiljuna reglulega að góðu kunnur, Þorgeir Tryggvason, þú sagði mér það væri kannski ákveðin vandi að titla þig. Já, ég bara svona algjör guttlari og 1000 þjala fiktari, sko. Ég fæst aðeins við tónlist, dagvinnan mín á auglýsingastofu, ég skrifa leiklist í Morgunblaðið, ég syngi kirkjukór, svona þetta bara. Já. Ég var í auglýsingabransanum hérna í gamla daga. Nú, já. Já, við varum á góðu fólki þegar það var og hét hérna í byrjun, Óla Stef og öllum þessum, sko, áður en ég flutt út. Þannig að ég get kannski byrjað á því að spyrja ykkur hvað ykkur finnst slagorðið Make America Great Again? Verður það bara að já, það virðist allavega að virka. Það virðist allavega að virka. Það liggur alveg fyrir. Já. En sem sagt, þótt við séum á léttum nótum og þannig bara komin á ákveðin svefngalsi í mig, ég skal nú viðurkenna það, en þótt við séum á léttum nótum í upphafi þá svo sem þessi yfirskriftir heimurinn að fara til helvítis, það eru ansi margir sem að spyrja sig þeirra spurningar þessa dagana og mér finnst fengur í því að fá þig nýkominn frá New York og Toggi, við ætlum að ræða Shakespeare, reyna að tróða honum inn í samtímann, en fyrst langar mig aðeins til þess að fá að kynnast ykkur sem persónum pínluti betur, svo við vitum úr hvaða áttið að tala. Þú ert sem sagt auglýsingateiknari. Já, ég fór til náms í auglýsingateiknun. Já. Það var 1986. 1986. Og við komum ekkert heim aftur af því að maður komst í vinnu og þetta vatt allt ofan á sig einhvern veginn, sko. Ertu búin að vera svona lengi í Bandaríkjunum? Ég er búin að vera rétt af 40 ár. Það ekkert annað? Nei. Og hvernig eru þau bandaríki sem að þú horfir á í dag með þau bandaríki sem þú heimsóttir? Þau eru dálítið öðruvísi. Er það ekki? Jú, en samt ekki. Nei. Vegna þess að ég þeirra skoðunar og ég held að margir fréttaskýrendur sem eru mér klárar eða margt hafa komist þessari niðurstöðu, sko, að allt það sem við eigum við að eta í Bandaríkjunum í dag var þarna allt í bakgrunnunum. Hlutvöldin hafa bara breyst kannski? Nei, það bara vantaði einhvern til að framkalla það. Var það? Það vantaði bara einhvern nógu geggjaðan til þess að koma og framkalla reiðina, ílskuna, vonbrigðin, allt þetta og þannig að þetta var bara spurning tímasetningu að mínu viti, sko. En nú, sko, hefur maður alltaf heyrt checks and balances. Já. Að þetta ríki geta einmitt komið í veg fyrir það sem... Þetta ríki sem átti að sjá til þess að lýðræði stæði. Meðan lýðræði fjall allstaðar í heiminum, þá myndi Bandaríkin, sko... Ég er orðlaus
Veistu það, ég prentaði lista, þetta er úr Axios, ég veit ekki hvort að þið lesið Axios. Nei, komdu með þetta. Það er fréttaveita. Þessi listi var birtur í gær hvað Trump hefur komist upp með. Og arftaki hans á eftir að komast upp með, hvort sem hann er demokrati eða republikani. Það er það sem mikið republikanir fatt ekki, sko, er það að þegar að skólinn er á hinum fætinum, sko. Það er hann getur takmarkað hversu mikið af leyniþjónustu upplýsingum þingmenn fá, af því að það er alltaf verið að leka öllu, sko. Hann getur tekið að sér völd þingsins til að setja á tolla með því að einu saman að segja, þetta er neyðarástand. Já. Hann getur Hann getur búið til neyðarástand úr engu? Já, hann bara segir hann neyðarástand. Það þarf ekki að vera. Í hans huga er það eða bara hann segir það og fólkið sem hefur trú á honum trúir því og það er alveg endið neyðarástand. Það þarf að hækka tolla, sko. Þó svo að komi niður á hækkandi verði í byggingu húsa og fleira. Ég meina til dæmis, mér skilst að bygginga á húsnæði hafi dalað töluvert undanfærið vegna þess að hráefnið hefur hækkað svo í verði, sko. Ef ég má halda áfram með þú bara stoppa mig ef þetta er of langt, sko. Þetta er áhugavert. Hann getur stöðvað fjárveitingar þingsins. Þingið hefur... Tilskipun þá eða? Já, þingið hefur pingjur það. Þannig skiptist löggjafarvaldið og framkvæmdarvaldið. Hann getur bara sagt, nei, ég ætla ekki að splæsa í þetta, sko. Það er bara, þið bara viljum nota spyrir. Menn það var nú það sem að Elon Musk var settur í að gera, að stúta öllu, sko. Hann getur ráðið og rekið fólk eftir að eigin geðþótta þó það sé lögum samkvæmt í embætti. Og hann var heldur betur búinn að sýna það nú þegar? Jú. Hann má taka við $200 million flugvélum í gjöf á þess að nokkur segi eitt eða nokkur skapaðan hlut, sko. Og þetta er nú það sem það fer mest í taugarnar mér, sko. Hann má græða á embættinu. Hann má græða á embættinu. Sem þýðir það einfaldlega, og þetta er raunvitni þetta, að þetta er í gangi, sko. Hann getur búið til nýjan gjaldeyri og leikir sér að slíku og já, eins og ég segi, grætt á þessu sem hann gerir á tá og fingri, sko. Hann leikur sér að með verðbréfamarkaðinn og þar fram eftir göttunum, sko. Hann getur látið dómsmálaráðherra sagt honum að, heyrðu, ég vil að þú annarkvort kallir þennan inn á teppið og skammir hann fyrir að hafa sagt eitthvað eða gert eitthvað eða bara bókstaflega sækir hann til saka og setur hann í 20.000, sko. Og hann getur refsað fjölmiðlafyrirtækjum, fjölmiðlum sem sagt. Hann náttúrulega hótar blaðamönnum og bara kemur fram við á þannig að þeim stafar verulega ógnar. Það er reynilega þannig. Og lögfræðifyrirtækjum og háskólum sem er náttúrulega stórhættulegt út af fyrir sig. Og hann getur bara eins, og hann langar til að náða bara hvern og dulsmenni sem er. Fólk getur bara að fara þetta er eins og þeir sem að borga í kosningasjóðinu hans, þeir geta fengið náðast. Já, þeir þurfi gerist að hafa gert það. Þetta er bara eins og hvað getur þetta í gamla daga hjá páfanum? Já, aflátsbréf. Já. Hann bara nánast bara selur aflátsbréf. En segðu mér eitt, af hverju er fylgjans ekki hrunið niður ekki neitt? Hann er nú bara ennþá með töluvert fylgi. Þetta er góð spurning. Ég hef ekki eitt neitt svar við þessu, sko. Ég held bara að fólkið sem kaus hann, það hefur ennþá trú á því að hann er eftir að gera gott. Hvað sem hann ger. Það er ánægt með, ég lýsi þessu í gamla daga, 2016, þegar hann eiginlega kom fyrst á sjónarsviðið, sko. Að ég sagði, auðvitað líka nefnir Trump, hinum vinnandi manni,
vegna þess að hann eins og gaurinn sem var á barnum sem búinn að fá svona komin á fynda bjór sko og segir ég veit sko alveg hvernig að laga þetta sko við bara gerum þetta og svo bara búm og allir já, þetta rétt hjá þeim maður Já. Og svo verðum við líka bara að benda á það að það hefur orðið ákveðin hnignun innan kerfisins og hann talar inn í ákveðna hnignun. Það er eins og bara í þessu landi þá eru allir að tala að stofnanir ríkisins virki ekki eins vel og þær gerðu fyrir einhverjum áratugum og fyrir einhverjum tíma. Þannig að andrúmið sannarlega fyrir fólk af þessari gerð. Þú náttúrulega spurðir hérna áðan sko, slagorðið Make America Great Again hvort það verið gott eða vont og það augljóslega gott af því að það virkar. En ástæðan fyrir því að það virkar, dettur mér allt í einu hug, þema þessa klukkutíma. Það tilfinningin fyrir því að allt sé að fara til helvítis. Og að því að það djúpstæð tilfinning mjög margra allt rófið að allt sé að fara til helvítis. Akkurat, vegna þess að í lífshættunni grípum við til annarra meðala en ella, ekki satt, ef okkur líður þannig. Einmitt. Þetta enda mjög áhugavert sjónarhorn. Tóki, þú þú sagði mér að þú hefur verið að velta fyrir þér Shakespeare. Já, ég velti nú bara helst aldrei neinu öðru fyrir mér. Sem enda bara... Þegar ég hef ekkert annað að gera, þá hugsa ég Shakespeare. Frábær leið til að lifa lífinu. Eða lesa hann, sko. En geturðu hnoðað Shakespeare og hans pælingum eða þínum pælingum hvernig Shakespeare fjallar vald að einhverju leyti inn í okkar umræðu hér? Já, held ég hljóta að vera. Sko, Shakespeare hann algjörlega hugfanginn af valdi. Já. Og allt sem gerist í þeim leikritum Shakespeare sem fjalla vald blasir við hvað það ótrúlega viðkvæmt. Hvað það þarf ekki nema að blása á það til að allt verði. Stundum þarf bara að drepa einhvern einn mann. Stundum þarf ekki einu sinni að gera það. Stundum þarf bara að segja þú þarna, réttu mér kórnuna þína. Og þá færist valdið til. Og náttúrulega hann oftast að fjalla vald í skilningi þjóðhöfðingja, konungs, hertoga. Það bara, ég held að það séu sko, af þeim leikritum sem hann bara fjallum það sem það skiptir máli, held ég bara 2 leikrit sem gerast í ríkjum sem einhvers konar lýðræðisríki. Og þau 2 leikrit, þau fjalla bæði peninga. Sem sennilega ekki tilviljun af því að þá valdið þar en oftast þetta konungar eða mögulega eins og leikriti sem kannski svona nærtækast að tala það ógnin sem stafar því að einhver ætla að fara að taka sér alræðisvald sem Júlíus Sesar og auðvitað þegar við talum Shakespeare og þá náttúrulega þarf að hafa í huga að hann samdi aldrei neitt. Það að segja hann samdi leikrit úr efni sem var til af sögulegum upp úr sögulegum heimildum, upp úr skáldsögum og náttúrulega leikritan sem Júlíus Sesar bara úr sagfræðinni. Hann sá bara að púsla þessu saman. Hann bara formaði þetta og orðaði það betur heldur en nokkur tíman nokkur hefur gert áður. Og jafnvel síðar. Já, og náttúrulega við getum alveg haft það í huga að 2017 þá fór upp á svið í Shakespeare in the Park í New York uppfærsla á Júlíus Sesar. Þar sem Júlíus Sesar var klárlega Donald Trump. Og það var alveg feikilegur upp á fótur og fytu og mönnum fannst verið að segja með því það réttlætanlegt að ráða mann af dögum ef hann virðist ætla að fara að taka sér of mikið vald því að þannig staðan þegar að leikriti gerist. En Shakespeare alltaf, sko, hann aldrei svona einfaldur, hann alltaf svo margfaldur í róðinu af því að hann bara svo nálægt raunveruleikanum. Leikritið Júlíus Sesar leikrit það hvað gerist þegar búið að ráða mannin sem virðist alltaf að fara að taka alræðisvald á dögum. Það fer allt til helvítis. Leikritið ekki harðstjóra. Leikritið velviljaða menn
sem að halda að það sé það besta fyrir ríkið þeirra að fjarlægja þessa einu ógn og þá verði allt great again. En það er nú eitthvað annað. Það fer allt í steik og það brýst út borgarastyrjöld sem endar í keisaraveldinu, endar á því að Ágústus tekur völdin og því er haldið lengi áfram að láta líta þannig út að það sé lýðveldi, það sé bara neyðarástand og það þurfi að vera einhver eitt sterkur sem að heldur utanum þetta. Það er það sem gerðist og þetta neyðarástand hélt síðan áfram í margar aldir. Já. Þetta er frískandi sjónarhorn, finnst þið það ekki? Jú, vissulega. En sko, já, ég kannist við þessa, sko, í ljósi þeirra breytinga sem að við höfum séð á svo mörgum sviðum, á skala sem að ég næ ekki einu sinni utanum. Líður ykkur sjálfum eins og þið séuð einhvern veginn á þeytingi að reyna að rata í tilveru sem er svo gjörbreytt frá þeirri sem hafði staðið í stað áratugum saman að þið verði bara hálf ringlaðir eða? Því að mér líður þannig og ég er alltaf að skipta um viðhorf og sjónarhorn og stundum inn í miðju viðtali, ég bara taka langt viðtali hérna og allt í hennu bara í miðju viðtali fer ég að sjá alla hluti svolítið öðruvísi en ég hef gert. Þannig að ég virðist vera mjög næmur fyrir þessum kúvendingum sem að sko, þú veist, það er Pútín og það er Evrópufriðurinn sem er í hættu. Það er alls konar nýjar hugmyndir um hvernig við ráðstafa okkar peningum, ef við bara vígvæða Evrópu hvað er í gangi? Það er það sem er að gerast í Bandaríkjunum. Það eru nágrannar okkar grænlendingar sem að manni leið eins og gætu bara verið að missa ein fósturjörð og svo koma krakkarnir til manns og þeir segja, pappi, er þetta svona og ég bara labba inn í herbergi og segi ekki neitt. Nei, það er skiljanlegt. Það er mjög freistandi bæði að segja ekki neitt og hreinlega hlusta ekki, að bara slökkva á fréttunum, sko, bara loka fyrir strauminn. Af því að maður náttúrulega, sko, ég myndi ekki endilega lýsa því að maður verði ringlaður, heldur verður maður einhvern veginn frekar svona meðvitaður um algjört áhrifaleysi. Já, mjög sterkt. Að það er ansi stór, manni finnst stórir flekar á hreyfingu í heiminum og langt frá manni og við erum alltaf einhvern veginn að heimta einhver afgerandi viðbrögð frá okkar eigin stjórnvöldum en þau eru bara að horfa á þessa fleka líka. Og þú varst jafn lítið hrifin og ég sá á Facebook daginn þegar Þorgerður Katrín lýsti því yfir utanríkisráðherra vor að henni finnst Donald Trump heillandi manneskja. Já, veistu það? Karlanskotinn getur verið helvíti heillandi. Sko. Hann getur verið það ef hann vil. En verður maður þá ekki bara eins og Toggi sagði á Facebook, verður maður ekki bara að halda það út af fyrir sig, sérstaklega þegar maður er utanríkisráðherra þjóðar? Já, en sjáðu til, ég held að þetta sé bara partur af leikplani NATO og Evrópubandalagsins, sko. Það er að smjadra nógu mikið fyrir honum. Af hverju? Sleikja, bara til þess að hafa hann ánægðan, sko. Það er líka hann sem raunverulega meiri ógn en Pútín. Meiri ógnin Pútín í hvaða leyti? Vegna þess að sko ég skil ekki akkur þetta smjadra fyrir Trump þegar ef það kostar það að í stað þess að peningar Evrópuríkja fari raunverulega í fólkið, veikt fólk, félagslega kerfi, umhverfismál og fleira mikilvægt, að það fari í einhvern mögulega ímyndaðan óvinn eða einhvern hernað sem þú veist ekkert hvort raunverulega bætir stöðu þíns ríkis eða ekki. Það liggur hundur grafinn, sko. Pútín er ennþá til staðar, sko. Það þarf varnarbandalag gegn Pútín. Það er sterkara með Bandaríkjum þannig að án þeirra svo fremur sem Bandaríkjum taka þátt í því peningarlega og síðan með herafla. Þannig að það þarf að hafa hann með. Og það er bara allir búinir loksins að fatta þetta. Við þurfum bara að vera alltaf að vera að hrósa honum og hann er svo klár og duglegur og gerir góða hluti Sumir segja að það hafi verið gameplan hjá Þorgerði Katrínu að hrósa honum, hann myndi sjá það mögulega það kemur mér ekki á óvart en hitt kemur mér ekki á óvart heldur sko.
En það nú pólitík, sko. Já. Og svo náttúrulega, jafnvel þó að þetta hafi slegið mig illa það sem hún sagði, að lýsa Donald Trump sem heillandi og finnast það vera það eina sem maður ætlar að segja hann. Já. En svo náttúrulega ef maður fer að rýna í það sem hún sagði, þá sagði hún, hann nú heillandi kallinn, hann má eiga það. Já. Það þýðir svolítið annað. Það, ef maður skoðar það þýðir svolítið, hann hefur ekkert annað. Hann má eiga það, gefur það í skinn. Já, já, kannski. En mér varst hún líka á einhverjum stað verja ummæli sín með einhverju orðalagi sem að benti til þess að kannski, en þetta skiptir nú kannski ekki öllu máli í stóra samhenginu. En sko, mig langar til þess að spyrja þig núna, Einar, út í fjölmiðla. Já. Eitt af þemum okkar í þessari umræðu, þessari maraþonumræðu samstöðurinnar fjölmiðlun. Og það er bara staðreynd að stöðin svo samstöðin getur vel fallið og hætt starfsemi nema að það komi aðeins meiri stuðningur. Og það hefur bara verið þannig með flesta fjölmiðla að hvorki almenningur né ríki yfirleitt að setja meiri pening í fjölmiðlun, það svona frekar minna. Og það máli veltaði fyrir sér hér á landi hvort það stutt í þá sviðsmynd að við erum annars vegar með einn einkarekinn fjölmiðil í eigu útgerðarinnar, stór útgerðarinnar, sem væntanlega þá bæjast í samræmi við það, og svo með ríkisútvarpið og allt hitt bara farið. En ég ætla að fara til Bandaríkjanna og ég ætla að spyrja þig út í bandaríska fjölmiðlun. Er það rétt sem að maður stundum heyrir Bandaríkjamenn segja að hins svokallaða mainstreams media eða mainstreams fjölmiðlun í Bandaríkjunum að það sé bara ekki lengur neitt að marka það sem þar segir og að sem sagt ris Trump megi að mjög miklu leyti skýra með því að fjölmiðlun sé ónýtt. Já, ég held að eina leiðin fyrir mig til þess að svara þessu skikkanlega væri að ef ég væri í fjölmiðlun og vissi hvað væri að gerast en mín tilfinning svo að nei, það sé ekki málið, sko. Ég segi það ekki að það hefði eitthvað harðnað á dalnum hjá þeim, sko. En ég held ekki, nei. Hér hafa íslenski fagmenn verið að ræða framtíð íslenskra fjölmiðlunar og þeir vilja jafnvel meina það sko að hlutdrægni og það að vera einhverju liði, það sé skásta leiðin. Þá færðu einhver pening úr einhver ákveðina átt og getur þá líka unnið einhverja góða blaðamennsku með skakkri blaðamennsku. Já, en málið náttúrulega það náttúrulega peningar eru af illu komnir. Það þarf peningar til þess að reka þetta allt saman. Svo það er skiljalegt. Að fólk falli í þá gildru en hlutverk fjölmiðla að fræða fólk á eins og þú sagðir unbiased hátt, sko. Fannst Shakespeare peningar runnir af hennu illa? Já. Nei, það held ég nú ekki. Hann einhvern veginn hann alltaf það orkar ævinlega allt tvímælis. Stóra peningaleikrit Shakespeares Kaupmaður í Feneyjum. Og það er samfélag sem gengur algjörlega fyrir peningum. Það er maður sem að fara að biðja sér konu vegna að hún er rík, hann fær lánað fullt af peningu hjá vini sínum til þess að berast nóg mikil á þegar hann fer í þessa bónorsför. Og vinur hans fær þessar peninga lánaða og það eins og hjá gyðingi sem á harma að hefna í samfélagi kristina og það fer nú allt saman eins og það fer. En það er náttúrulega einkenni á þessu leikriti sem er eitt af hans allra mögnuðustu að þar eru nánast allar persónurnar ógeðfelldar. Það er engin sjarmerandi persóna í Kaupmanninum í Feneyjum og það er allt drifið áfram af peningum. En peningar koma ekkert mikið við sögu í flestum af þessum stærri leikritum sem fjallar svona um valdafólk og valdaskipti og svo náttúrulega bara ástríður og hjarta mannsins, sko. Ef við byrðum að spá, Einar, sko við sáum Trump núna á síðara kjörtímabili hans bara valdamestu og ríkustu gæjar heims, þeir röðu sér bara upp hliðina á honum en hann aðeins var að kvarnast úr.
heldur að þessi hópur muni kannski eyða sjálfum sér með einhverjum hætti? Eyða sér? Já, sko þegar samstæða rofnar hjá þeim að þá hérna... Já, hópurinn muni eyða sér. Já, hópurinn muni eyða sér innanfrá. Það kemur ekkert óvart að svona að í lokinna þá verður menn búin að fá svona Trump-þreytu, sko. Já. Og hérna þeir sjá fram á að þetta sé kannski ekki alveg hrossið sem þeir hefðu átt að veðja á. Og svo náttúrulega ekkert vita hvað tekur við að honum loknum, sko, verður það Vance eða á eftir að vera hálfskeflaðar demókrötur sem tekur við og ég meina það var sósíalísku demókrati sem vann forkostningar í borgarstjórnarkostningunum í New York núna í vikunni. Já. Mamandami, ef ég man rétt hvað hann heitir. Og hérna... Flokkast það undir stór tíðindi? Sósíaldemókrati? Nei, sko sósíalískur, eins og þú segir með áherslu á... Já, það myndi flokkast undir stór tíðindi. Demókrati ekki svo mikið, sósíaldemókrati, svona Bernie-gæi, sko. Nei, en hérna svo náttúrulega maðurinn Múhameðstrúar, þannig að hatur og Múhameðstrúar fólki hefur risið skyndilega. En hérna, Wall Street skelfur á njánum ef hann forseti vegna þess að hann að segja já, við verðum að stoppa leiguhækkanir, við verðum að gefa fólki sem heimilislaust miklu betri kjör, við verðum að hjálpa, sko. Þannig að þeim ekki alveg saman mann. Nei. En manni finnst svona af því að fylgjast með svona fólkinu í kringum Trump, að það er þarna fólk með svona bara ólíka stefnuskrá. Það er að elta Trump af mismunandi ástæðum. Já. Og þegar að hann einhvern veginn hverfur eða víkur, hvernig sem það mun gerast og ef að sko hvert stefnir síðan, hvað af þeim valdablokkum verður sko getur gripið einhvern veginn völdin, sko. Eru það einangrunarsinnarnir, eru það stríðshaukarnir, eru það kristnu íhaldsmennirnir sem er alltaf jafn furðulegt að skuli elta þennan siðlausa og guðlausa mann. Já. Hver verður það sem að einhvern veginn nær að nýta sér þetta? Einmitt. Þú kallar hann siðlausan og guðlausan mann sem ég ætla ekki að andafa þeirri lýsingu. Stundum hér við Rauðaborðið erum við að tala að sko hér hafi líka orðið hnignun. Þá meina ég í íslenska þjóðfélaginu. Okkur finnst stundum eins og umræða dygðir og siðferði sé minni og kannski grunar okkur einn í skólakerfinu sé minna plássi varið, minni tíma varið í einhverja svona heimspekilegar pælingar heldur en var áður. Og maður svo tekur eftir því að yngri kynslóðir eru svona mjög efnismiðaðar. Það getur vel verið að það sé vegna þess núna að til dæmis ég á 17 ára strák og hann bara spyr, hvernig fer ég að ég eignast húsnæði í þessu landi? Og það er ekkert gott svar við því, þannig að kannski sko, ef við erum að tala meiri efnishyggju núna en áður, þá er kannski bara vegna þess að það er meiri skortur, það er mikilvægar umræðuefni. En er eitthvað sem bendir til þess, til dæmis í bandaríska skólakerfinu, að þar hafi orðið einhver þróun sem að leiðir til þess að gildi okkar breytast og við förum frekar að fylgja scumbags eins og Trump? Já, það er þetta DEI-dæmi, ég man ekki hvað þetta er, diversity, equality, inclusion eða eitthvað svoleiðis stendur þetta fyrir, sko, sem var allt í einu innleitt í öllum skólum, sérstaklega háskólum, sko, og var eitt af því fyrsta sem að Trump lét slá út og ef þú gerði það ekki þá varstu bara í vondumálu, þá bara bankaði dómsmálaráðherra upp hjá þér af því að hann má það núna. Og þannig að sú breyting hefur átt sér stað, þetta var breyting til batnaðar, þessi svokallaða woke stefna sem þetta var til þess að þetta, ég er ekki mikill fagnandi woke stefnunar, ég skil þetta allt saman og það sama en og mér finnst þetta gengur alltaf aðeins og langt fannst mér en þannig er bara þróun mála, þau ganga á langt í byrjun og svo koma það aðeins tilbaka og finna einhvert jafnvægi sem allir geta búið við, sko.
En þannig að þetta væri stærsta breytingi sem hefur gerst í skólakerfinu, að það má ekki tala sem sagt, já, það eru bókabönn. Já. Það eru svokölluð school boards sem að ráða öll í ákveðnum sýslum og fleira. Já. Hver rekur skólana, hvernig skólanir eru reknir. Þessi, nei, það má ekki kenna Catcher in the Rye, sko, eða To Kill a Mockingbird, eða neitt sem að hampar svörtu fólki eða þeim sem að minna mega sín eða guð má vita hvað, sko. Þannig að það er svona, þessi ritskoðun er í gangi sérstaklega þá náttúrulega í suður og í suðurríkjunum. Já. En ég sko líka velta fyrir mér hvort einhver svona fundamental breyting hefur orðið á námskrá eða eitthvað svoleiðis sem leiðir til þess að foringi eins og Trump er valinn ekki bara einu sinni heldur tvisvar. Samanber það sem að mér hefur fundist vera hér á Íslandi, að mér hefur fundist bara umræðan. Mér finnst hún bara, hún er flatari, hún er efnismiðari, við erum ekki, finnst mér, að ræða heimspekileg málefni sem skildi og mér dettur í hug að skólinn sé svolítið blankur þar. Flest skólastig? Nei, ég tel að aðaldrifjöður þessa fólk sem kýs Trump aftur og aftur er að vera frelsað af Jesús. Já. Hvað segir þú um þetta? Mér í aðdraganda þess að Júlíus Sesar er drepinn í leikriti Shakespeare, þá sjáum við hann horfa á foringja samsærismannana, Brutus og Cassius. Og hann segir Cassius við félaga sinn, ég líst ekki á þennan Cassius, hann les svo mikið. Ég treysti ekki mönnum sem les svo mikið. Sko, ég veit ekki, sko, ég sjálfur með heimspeki bakgrunn, ég lærið heimspeki í háskóla og mér finnst við stundum tala hana eins og hún muni einhvern veginn bjarga okkur. Ég hef enga trú á því. Nema að svo mjög leiti sem hún kennir okkur að hugleiða, kennir okkur að velta fyrir okkur hlutunum. En það hún er beggja handa járn, sko. Það eru kröftugir og djúpstæðir hugsuðir sem að leiða menn á götur sem að við viljum ekkert endilega leiða fólk á. Já. En ertu svona með einhverja frasa, eitthvað mannamál það hvað gæti skýrt þennan dekadens sem að mér finnst við mörg hver upplifa bæði innanlands og utan? Nei, ég get nú ekki sagt það mér, en ég finn alveg fyrir þessu. Stundum finnst mér þetta bara að vera þreyta. Það sé bara svona einhvern veginn, bara holskeflan af upplýsingum, það er endalaust að koma til okkar sendiboðar með vondar fréttir og það er alveg freistandi að hætta að hugsa þetta og fara bara einhvern veginn að einbeita sér að sér og reyna að ná þó einhverjum tökum á eigin lífi og þá er mögulega, það bæðist upp náttúrulega í því að verða bara ákaflega andlegur og bara svona einhvern veginn snúa baki við heiminum. Já. En líka náttúrulega bara reyna að hasla sér völl í honum með bara öllum tiltækum ráðum. Já. Sko, það er einmitt góð pæling með tæknibreytingarnar, hverju það hafa breytt í manns eigin fari og hvort það er auðveldara bæði að ná sálum og hvort við erum hræddari og óöruggari og leitum meira í einmitt svona gjallarhott, svona appelsínugulagan kall sem er bara stór og hræðir okkur og allt fyrir til helvítis ef við ekki veljum mig. Það er við erum kannski ekkert að velta fyrir okkur þessum tæknibreytingum sem skildi og svo veit maður ekki heldur eins og með COVID. Ég var nú að sjá einhverja nýja skýrslu það að íslensk börn hafi verið beitt meira ofbeldi núna inn á heimilunum eftir COVID. Þar lagði svona leyndarhjúpur yfir líf og sannarlega eru mjög mörg börn og ungmenni ekkert rosalega félagslega sterk. Það er ekkert á hverjum degi sem maður hittir 16-17 ára krakka
og maður svona bara spjallar við eins og í sveitinni í gamla daga, sæll og blessaður, hvað heitir þú? Og það bara spurt á móti og það einhver áhugi. En ég náttúrulega bara einhver mýverskur kall á 70-aldri og kannski fann að hljóma eins og rispuð plata. En ég er að henda þessu borðið, sko, bara svona í því skyni að við reynum kannski að hjálpa hvert öðru að finna einhverja mögulega orsaka valda ef rétt að heimurinn sé nærði. Að fara til helvítis. Já, nærði en áður. Já. Ég veit ekki hvort það sé einhver einn orsakavaldur, sko. Nei. En ef ég ætla að vera mjög, einfaldur í svari, þá það af því að fólk gerir ekki neitt. Það bara lætur þetta yfir sig ganga og finnst þetta bara fínt. Já. Það líka þessi tilfinning þetta að af því að heimurinn einhvern veginn allur í hend okkar. Hann er bara í símtólinu. Við höfum aðgang að öllum upplýsingum, aðgang að öllum fréttum, hversu ófullkomnar sem að fréttaveiturnar eru orðnar. Við höfum tilfinningu fyrir því að við vitum allt sem er að gerast. Og við fáum svo mikið af fréttum af stórum hlutum sem að geta haft viðtæk áhrif. Þær gerast allar langt í burtu, við höfum engin áhrif, við erum einhvern veginn ekki þess umkomin að verða gerendur í okkar lífi. Það er einhvern veginn tilfinningin og til hvers þá að rækta garðinn sinn ef að allt sem er að gerast er svo fjarri. Af því að þú ert bókmenntagagnrýnandi, hafa íslensku skáldin verið að skrifa mikið þetta undanfarið? Já, mér finnst það nú. Að skrifa, þau eru svona að reyna að skoða bæði þessa tilfinningu að ráða ekki yfir því sem er að gerast og bara velta fyrir sér svona stöðunni það var alltaf mikið talað bók skáldsögur sem kom út í fyrra sem heitir Breiðþotur, sem er svona gerist í nánustu framtíð og er að reyna svona niðurbrot lýðræðisins, inngöngu fasismans í samhengi við hamfarahlýnun. Og ansi mögnu bók og full af svona mjög áhugaverðum hugmyndum af því hvað gæti verið framundan. Og það eru fleiri að prófa þetta og svona á ýmsum sviðum, sko, það allir einhvern veginn að reyna að ná tökum á því hvernig virkar tæknin í heiminum, hvernig virkar hún á okkur. Merking hennar Fríðu Ísberg sem er að svona fara sigurförum heiminn núna leið ef við náum tökum á því að prófa að skima fyrir siðblindu. Hvað áhrif hefur það á samfélagið og það er eins og venjulega, það er hugmynd sem hljómar eins og frábær hugmynd en kannski er það ekki frábær hugmynd. Eru þetta alþjóðleg trend, þessar bækur sem þú nefnir? Já, það myndi ég halda, sko, en svo náttúrulega eru allir menn er alltaf að skrifa það sama, menn er að skrifa hjarta mannsins og náin samskipti en líka þessi stóru öfl sem eru að verki. Stefnan postmodernismi, er hún löngu dauð í svona ákveðnu skilningi? Það deyr aldrei neitt, sko. Nei. Ég meina, var það einhvern tímann stefna? Ég veit það. En er ekki meiri merking, meiri þungi komin, meira erindi, er ekki svona afstæðishyggjan, er hún ekki svolítið að tapa vopnum sínum núna? Nei, held ég ekki. Ég held að það sé einhvern veginn, þetta er svolítið eins og með valdið, sko. Það virðist vera svo sterkt, en það þarf ekki nema einhver hrifsi af þér kórununa og þá er valdið flutt. Þannig að þegar einu sinni er búið að draga fullkomlega í efa að neitt hafi neina fullkomna merkingu, þá hefur það hann ekki lengur. Þá þarf þannig að þá er svo hugmynd komin út, sko. Ég meina, enginn hefur skrifað betur þetta þennan hvað hugmyndir eru hættulegar heldur en Andri Snær Magnason. Að bara leið og hugmyndin er komin út í heiminn
þá verður hún ekki fönguð aftur, þá mun hún bara fara eins og það er ekki til neinn sýklalyf sem stoppa hugmyndir og það er ekkert til sem heitir góð eða vond hugmynd, kjarnorka, leið og við vissum að þarna væri orka sem við gætum leyst úr læðingi á einhvern hátt, þá var það ekkert aftur snúið, það var ekki hægt að loka þessa hugmynd niður í einhverju boksi, hún hlaut bara að hafa sinn framgang til góðs og íls. Það var hægt að framleiða orku sem að knýr bara lífsgæði milljóna, en það er líka hægt að þurrka þessar sömu milljónur út á 1 sekúndu. Þetta er sama orkan, þetta er sama hugmyndin, en leið hugmyndin var komin fram, þá var málið dautt. Hvernig hefur verið fyrir þig, Einar, að fylgjast með unglingnum Íslandi í 4 áratugi frá New York? Hvernig hefur unglingurinn spjarað sig? Það hefur verið svona ljúfsárt. Já, segðu meira. Já, mér finnst svona, ég meina, sumt hefur tekið stórum og jákvæðum framförum og sumt hjakkar í sama farinu og maður bara hristir hausinn, hafði ekki lært nokkuð skapaðan hlut, sko. Eins og til dæmis, ég meina, við tökum þetta málþóf á Alþingi núna til dæmis, sko. Já. Ég meina, ég er orðinn sannfærður það núna, sko, að stjórnarandstaðan stefnir á það að sprengja stjórnina, sko. Stjórnarandstaðan stefnir á það? Já. Varstu fyrst að verða sannfærður á það núna? Nei, vissulega er það alltaf markmiðið. Ég er að segja að þeir eru markvisst að vinna að því með þessu málþófi, sko. Já, þeir hafa ekkert gott í hyggju. Það er bara eyðileggja þessa stjórn. Þeir leggja ekkert fram til þess að segja, ok, við skulum finna málefnin, við skulum vinna saman, við skulum vera ein hamingjusöm fjölskylda og allir koma vel út úr þessu, þá allir fá ekki allt sem þeir vilja, sko. Þetta eru við 2 sammála. Já, takk. Já, það er bara þannig. En sko, unglingurinn það er erfitt að vera hluti hans, og við sem erum hérna frá morgun til kvölds 365 daga á ári, ef undan eru skildar nokkrar utanlandsferðir, við erum náttúrulega, við erum samdauna og við erum súrruð saman við alla klikkunina, sko, og missum dómgreind, og það er stundu sagt að hérna, þú þurfir að búa utan Íslands til þess að geta svona séð okkur í einhverju rökréttu ljósi. Hvað er betra svona í okkar menningu og samfélagi en þegar þú fórst út fyrir 40 árum, og hvað er raunverulega að vera svona vundaneskilin framist að minnihlutans á Alþingi núna? Já, ég held ég verð að segja bara persónulegri reynslu, sko. Ég var sjálfur að stíga upp úr veikindum, lenti í nýrnavesinni. Og ég tel, þó að ég lá á spítala síðast þegar ég var 6 ára, en heilbrigðisþjónustan hérna er alveg svakalega fín, sko. Hún er fín? Finnst mér. Já, þegar maður er alvarlega veikur. Já, allavega. Ég meina, ef þau vantar plástur á puttan, ég veit ekki hvað gerist þá, sko. Þá býður í 3 sólarhringa. Já, eða fyrir til að kaupa plástur, sko. Þannig að ég get nefnt það sem gott dæmi. Ég held að mér finnst eins og Ísland á alþjóðavísu sé svona meiri spilari heldur en það var í gamla daga. Það fá að vera meira með og það sé meira að tekið mark á því og skipti máli, út af því að náttúrulega nýjir hagsmunir koma upp sem gerir það verkum, já, we have to play nice with Iceland, sko. Meina opnum Norður-Atlantshafsins og sæstrengir og kapataferðir og allt þetta dótari, sko, þannig að já. En er einhver umræða Ísland? Í Bandaríkjunum? Já, erum við eitthvað í New York? Já, umræðan Ísland er bara túrismi, sko. Það er bara, þetta er svo guðfallegt land, ég hef heyrt svo mikið en ég verð að fara eða ég þekki eitthvað sem fór eða ég er nýkominn, þannig að það gengur allt út á bara náttúrufegurð og ferðalög, sko. Ég get sagt í það að þegar ég
Ég var 12 ára strákur, systir mín vann á Kennedy hjá Loftleiðum sálugu. Og þannig að ég fékk að dvelja hjá henni í löngum stundum. Og þegar fólk spurði hvaðan ég væri, því að ég var náttúrulega með góðan íslenskan hreim á þeim tíma. Og ég sagði, ég er frá Íslandi. Það sagði, já, keyrðu fyrir það? Þannig að, nei. En nú þegar þú ert komin aftur heim, hvernig ætlar það svona að hegða þér? Hvernig ætlar það að beita þér? Mér skildist á þér áðan að það ger ekki neitt, væri ekki boði og það væri ávísun á kreppu. Verður þú maður mótmæla? Verður þú aktivisti? Ég ætla að vera eins mikill aktivisti og heilsan gefur mér leyfi til, sko. Ég hef fulla hyggju á því að halda fram í leiklistinni. Ég tek líka upp myndir, sem sagt, ég tekið stuttmyndir og klipp og lími, ég tek ljósmyndir og tek upp hljóð og ég meina, ég er svona klassískt barn tímans í því að maður gerir allt. Kannski ekki svakalega vel, en maður gerir allt, sko. Þannig að ég hef ekkert eftir að setjast í helgan stein, en það var alveg skvætt bara að leggjast út og snúa tánum upp, sko. Já, og samstöðin heldur í fram í ritstjórnarstefnu að hún sé róttækur fjölmiðill. Myndið þú líta á sjálfa þessum róttækan mann? Ég er ekki róttækur, nei. Ég er jafnaðarmaður, innst inni í hjarta. Alltaf verið það að þetta veit enginn. Jú, nokkrir fáir vinur, ég skal bara eiga þetta með ykkur af því að mér er hann skotað saman núna. Ég var í gamla daga framkvæmdastjóri SÚR. Nú varstu það? Þegar ég vissi ekki betur. En gekkst á trúnni? Já, ég bara hélt þetta væri eitthvað skemmtilegt pólitík og fleira og mér var boðið þetta og ég hugsaði með mér að þetta er ein leið til þess að læra eitthvað og ég var ekki endilega sannfærður, sko, sjálfstæðismaður. Ég meina það voru, þetta í tíð Gunnar Thoroddsen, Geirs Hallgrímssonar. Þannig að eitt skipti, ég meina, fólk ábyggilegt heldur ég sé léttgeggjaður fyrir að hafa gert þetta einhverjum alþingiskosningum. Þá bauð Vilmundur Gylfason sig fram fyrir Alþýðuflokkinn Sáluga. Sem að væri í raun og veru minn flokkur, af og amma væri í þeim flokki, ég meina, ekki af og amma, pappa megin, þau voru harðlín, ég meina, afi var í íslenskum aðalverkstökum og allt það, sko, ég meina, hann byggði Þjóðleikhúsið, hann byggði háskólan og þetta allt saman, sko. Ég skil. En hvert var ég að fara með þetta? Já, það voru kosningar og það er náttúrulega manna kosningaskímana, smala og svo kemur að því að það er matur og ég fyrir út að kjósa og ég kaus suma. Já. Skammast mér ekkert fyrir það vegna þess að þeir unnu og stofnuðu svakalega góða ríkisstjórn sem að varði í hvað 1 eða 2 kjörtímabil. Ég man ekki hversu lengi, sko. Og þannig að ef það svarar spurningunni. Já. En ég er ekki, róttækur. Ég er ekki einn af þessu sem að ég vil vinna saman. Ég vil sjá framfarir. Ég vil sjá framfarir þar sem að allir geta verið sáttir. Það þarf ekki að traðka á neinum og maður har kannski að vera dálítið kínískur og segja að traðka á eins fáum og maður þarf. Já, jafnaðarmaður. Já, þróast svona aðeins frá hægrinu yfir á meðina. Já, ég meina, ég var aldrei hægri maður, sko. Þetta var bara eitthvað, nánast unglingabóla, sko. Já. Ég var rétt yfir 23 ára, eitthvað svoleiðis, sko. En svo heyrir maður líka ofta að sko, Sjálfstæðisflokkurinn fyrir 45-50 árum hafi verið allt annað flokkurinn í dag. Hann var það, og Gunnar Thoroddsen, þú manst nú hvað hann gerði, hann tók völdin af Geir. Ég sem framkvæmdastjóri SÚR var ritstjóri stefnis málgagns SÚR. Ég skrifaði ritstjórnargrein sem var síðan síteruð í
í tímanum sem þá var hérna, sérðu það hvað fjölmiðlunum fækkar sko. Jú. Ég byrjaði minn blaðamannaferil sjálfur á tíman. All right. Já. Ég var á Helgapóstinum í gamla daga og Vísi sko. Já, skemmtilegt. Þannig að hérna að sem að fyrirsögnin var að því að Geir vildi ekki kljást við vandan í flokknum og taka vandamálunum. Fyrirsögnin var að vera týndur. Og það hljóp slíkt land fyrir hjartað á þessum sanntrúuðu sko. Að jafnvel Hannes Hólmsteinn Gissurarson gerði sér far allan ganginn í Valhöll inn á minn kontór til þess að skamma mig. Já. Og ég sagði, sko Hannes minn, þetta ekki frjálst land þar sem að fólk má hafa frjálsar skoðanir sko. Einmitt. Sem minnum á aðra Hannesar sögu en við skulum sleppa. Ertu viss? Já, þú vilt heyra hana. Ég vil endilega heyra hana. Þú ert á smá flugi núna, áfram. Í fundarsalnum í Valhöll var eftirmiddagskaffi oftast og það voru stundum kannski kaka með eitthvað svoleiðis og fólk samnaðist þarna saman og fór yfir gjörðir dagsins og svona, spjallaði bara eins og fólk gerir. Og eitt skipti kem ég inn og þá situr Hannes þar í einum stólana og að lesa með mokkan opinn og að lesa nánast heilsíðu grein eftir Jón Ormar. Já. Þið minn eftir honum. Já, stjórnmálafræði. Já, og aðstofamaður Gunnars þegar hann var síðan forsætisráðherra. Og Hannes hefur orðið að Morgunblaðið skuli hleypa þessum manni á síður sínar. Sko. Já, það er nú rétt líkt. Og ég hafði, Hannes minn, þetta ekki frjálst land með þess að fólk getur haft frjálsar skoðanir? Get ekki allir viðra á skoðanir sína? Er það ekki partur af frjálsíkjunni? Ég hérna man eftir því þegar ég var í menntaskólanum á Akureyri, aðeins á undan þér Tökki. Eða varst þú í fyrsta bekk þegar ég var á síðasta ári? Gæti verið. Já, gæti verið. Hvernig útskrifaðistu? 88. Já, þá hefur það verið þannig. Ég er í fjórða bekk og út í fyrsta bekk. En ég man sem sagt eftir því þegar Hannes Hólmsteinn sus á Akureyri eða einhver svona hópar frjálshyggju, nýfrjálshyggju, sjálfstæðis krakkar sko, að Hannes er bara bókaður reglulega norður á þá vetur sem ég er í menntaskólanum á Akureyri til að flytja fagnaðarerindið. Og það var í rauninni bara einn sko leiðtogi, pólitískur leiðtogi sem að hægri sinnaðir skólafélaga mínir í menntaskólanum vitnuðu í og það var Hannes Hólmsteinn. Og eitt af því sem var mikið vitnað til það var frelsi til að fara til helvítis. Nei! Jú, og það var mjög mikið talað um það að dóp, allt dóp ætti að vera leyfilegt á Akureyri, á heimavistinni og allstaðar hjá öllum sem höfðu aldur vegna þess að við ættum öll að hafa frelsi til að fara til helvítis hvenær sem okkur sýndist. Þau flytið til Ameríku? Já, flyttum bara til Ameríku. Já, ég man eftir kappræðum sem að pólitísku félögin í menntaskólanum, sennilega þá eftir að þú varst farin, emdu til og það átti að vera sem sagt bara svona einhvern veginn, það var svolítið eins og þetta einhvern veginn að útkljóða þetta í eitt skipti fyrir all hægri eða vinstri, félagshyggja, frjálshyggja. Akkurat. Og það var Hannes Hólmsteinn var sem sagt í bláa horninu. Já. Og hver var í rauða horninu? Ég veit ekki. Már Jónsson. Já. Sem var síðan seðlabankastjóri. Það var nú það var champion vinstrisins. Akkurat. Og var það vegna þess að hann var vinstri eða það var mjög erfitt að átta sig á því. Ég veit ekki hvað var að gerast þarna en þarna var vinstrið eins og er stundum þá einhvern veginn vinstrið fær auðveldlegar á sig róttækni og svona ómarktækni stimpil. Þarna var bara kassavannur maður sem var hægt að láta tala við Hannes Hólmsteinn og þetta var náttúrulega bara hræðilega vesaldalegt sko. Mér finnst alltaf að því við vorum að tala um róttækni sko, þá fór ég að hugsa um sko gamalt viðtal við Stein Steinar og hann var spurður í þessu viðtali hvort hann væri kommunisti og hann sagði
Nei, ég kannast nú eiginlega ekkert við það nema að svo miklu leyti sem kommunismi er það sama og heilbrigð skynsemi. Frábært svar. Það er frábært svar, sko. Að það svona fylgdi sögunni að bara margt grundvöllur kommunismans væri það. Já, einmitt. Það er búið að vera mjög skemmtilegt að spjalla við ykkur, herramenn. Lýst ykkur eitthvað á uppátæki samstöðarinnar að við reynum að vaka hér í 30-40 klukkutíma og puða út einhvers konar dagskrá eins og ykkur núna í þessum töluðu orðum? Já, ég er bara reikinn á ykkur. Þetta er safna peningum, þetta gengur allt út á að safna peningum. Já. Þannig að ég bara gef ykkur hrós. Takk að þið fyrir það. Og þú kannski bara að kaupa áskrift á okkur þegar nú er fluttu til landsins. Gæti bara leitt til þess anskotin að það, sko. Já. Hvernig er umræðan um samstöðuna út í bæ, Tóki? Mér finnst ég heyra sérkennilega lítið hana nema bara jákvæðar tóna. Mér finnst einhvern veginn eins og það sé auðveldast fyrir þá sem hafa eitthvað við hann aðtúa að leiða hana bara hjá sér, sko. Einmitt. En stundum erum við nú ekki þannig, við Íslendingar, að okkur finnst það neitt auðvelt að leiða það hjá okkur sem fyrir töðunar á okkur. Þú ert náttúrulega með 2 auglýsingamenn hérna, sko. Já, akkurat, en það hafið þið talað í slagorðum og meitluðum málskreinu. Nei, ég á við að kannski þurfum við að auglýsa. Já, ég held að þetta sé mjög góða punktur hjá þér og mér sýnist að við séum að byrja að velta þeim málum fyrir okkur núna. En þetta er nú bara þannig, strákar mínir, að þegar allir eru 7 daga í viku að reyna að búa til dagskrá, þá er aldrei pláss fyrir þennan auka manns til þess að reyna að afla þó þeirra lífsbjarga sem að kannski skipta meira máli heldur en allt puðið sem er að búa til dagskrá. Þannig að stundu getur þetta orðið þannig. En viljið þið segja eitthvað skemmtilegt að lokum við fólk, Íslendinga, heiminn eða bara sjálfa ykkur svona í lokin? Já. Þegar þú sagði mér að umræðuefni er alltaf að fara til helvítis eða er heimurinn að farast, ég tók það þannig að við verðum að fara að tala um heimsendi og að því að mér langaði að tala svo mikið um Shakespeare þá fór ég að hugsa um hvað sagði Shakespeare um heimsendi og það er bara mjög lítið. Hann er náttúrulega svo með nefið svo ofan í mannlífinu að það er aldrei pláss fyrir kosmískar spurningar og hann náttúrulega er ekki mikið svona hvorki mjög heimspekilegur né mjög svona trúarlegur en svo mundi ég eftir einum kafla sem að er eiginlega um heimsendi og hann kemur úr svolítið óvæntri átt. Hann er í draumi á Jónsmessunótt sem er svona, ég segi stundum með besta leikrit sem skrifað hefur verið sem endar vel og þar eru álfakóngur og álfadrottning sem eru ekki sátt og þau eru klárlega svona einhvers konar svona náttúru afl og frjósemisafl og þau eru lent í forræðisdeilu og þau talast ekki við og sofast ekki hjá og það er búið að hafa þær afleiðingar og því lýsir álfadrottningin í langri og mjög glæsilegri einræðu að þetta hefur haft þær afleiðingar að árstíðirnar eru komnar í óreiðu. Að náttúran er bara komin í tómt rugl. Það er bara haglél og það eru rigningar þegar eigi að vera þurrkar og þurrkar þegar eigi að vera rigningar og ef þetta heldur svona áfram þá mun bara allt fara til helvítis og í miðri ræðunni kemur smá þögn og álfadrottningin segir menn sakna vetrar og þessi ræða er í rauninni bara, hún segir okkur það að ef við hættum að elska þá fer allt til helvítis. Það vantar sannarlega meiri ástíð hennan heim. Þetta var góða punktur. Já, mjög góða punktur. Ég ætla að fara út með þennan punkt og reyna að iðka hann enn betur. Langar þig að segja eitthvað á lokum, Einar? Já, það er bara eitthvað stjórnarlega gott að ég veit að hlutir líta illa út og allt virðist vera á leiðinni til helvítis en
Íslendingar og heimurinn allur má ekki láta dega sig. Nei. Eða eins og maður segir á slæmri íslensku, this too shall pass. Akkurat, mjög gott. Kæra þakki fyrir komuna og ég bið ykkur að afsaka það ef fókusinn á spurningunum hjá mér var svona misgóður, ég að vera svolítið þreyttur. En ég held samt að ég sé að fara í enn eitt viðtalið núna leið og þið farið við hana Sönnu Magdalenu Mörtudóttur. Hún heldur þér á teinunum, þetta verður allt í leið. Hún mun halda mér á teinunum. En kærar þakkir, þið báðir, takk fyrir að bjóða okkur. Okkur sagt að minnast þess að þetta líka útvarp, þannig ég ætla að afkynna ykkur Einar Gunnar Einarsson og Þorgeir Tryggvason, kærar þakkir fyrir þetta spjall. Takk. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu post á samstöðin@samstöðin.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Hljóp á snæri hjá mér, finna hérna 2 mjög magnaðar konur í grasagarðinum. Má ég biðja ykkur að kynna ykkur svona fyrir hlustendur og áhorfendur? Já, ég heiti Nanna Hlín Halldórsdóttir. Ég heiti Bryndís Björgvinsdóttir. Og ef þið myndu nú svona titla ykkur, þið eru með ýmsa titla, það ekki? Já, sko Bryndís hefur nú áhugaverðari titla en ég. Ég vinn í háskólanum, ég er heimspekingur. Já. Þá skal ég koma með alla titlana. Ekki háskólanum. Ég hef verið að kenna upp í listaháskóla. Ég lærði sagnfræði og þjóðfræði en er núna sem sagt nemandi í skógfræði og er orðin svona vaktmaður í Fossvogskirkjugarði. Svo ertu nú rithöfundur líka. Já, og það líka, ef þú vilt bæta við. Og móðir. Og móðir, já. En þá kemur svo spurning dagsins, af því að við gætum rætt svo margt að ég var einmitt bara doppleikur í hvort ég væri til í að koma í lengra viðtal, en núna er það bara spurning dagsins. Hvað finnst ykkur svona fjölmiðlaflóruna, af því við erum í grasagarðinum, þá er gott að nota myndlíkingunum flóruna, fjölmiðlaflóruna á Íslandi? Já, sko ég er náttúrulega bara ótrúlega ánægð með samstöðina. Nú, jæja, þakka þér fyrir. Já, mér fannst hún í raun að vera og ég hef heyrt það líka svolítið að það er mjög margir að horfa á samstöðuna og svona raddirnar sem að fá að heyrast þar finnst mér ótrúlega gaman að heyra. Og kannski svona, það kannski segir manni svolítið að raddirnar í þeim fjölmiðlum sem fyrir voru kannski svona aðeins of einhæfar. Mér finnst svona kannski ég tek eftir þessu, ég horfi stundum á sérfræðinga. Nú er ég svolítið að horfa á til dæmis með Miðausturlönd. Mér finnst aðeins of einhæfir sérfræðingar. Alltaf leita til sömu sérfræðingar. Á samstöðinni? Nei, á sem sagt hinum fjölmiðlunum. Já, hinum fjölmiðlunum. Já, mér finnst það einmitt málið að á samstöðinni koma fleiri sérfræðingar og koma fleiri raddir. Mér finnst aðeins of einhæfir sérfræðingar sem koma til dæmis á RÚV og já, Vísi.
Vísi stöð 2 og þessu öllu sko. Það eitthvað sem ég tek eftir bara út af því að ég svona fylgist svo litið með, þú veist, háskólaumhverfinu. Já, þannig að mér finnst svona... Og svo það líka kannski tíminn, að það ekki bara sérfræðingar sem eru kallaði til, heldur það líka, þeim kannski ekki gefið neitt mjög langur tími. Það líka, akkurat. Þannig að það svona kannski svona sýnir kannski líka einmitt að það verður svona kannski alltaf til ákveðin tókenismi á Íslandi. Það einhvern veginn ein típa sem fær bara ákveðin status og á bara að gera þetta. Þetta útskýrt kannski þetta hugtak svona fyrir? Já, tókenismi, hvað það þýðir í raun að vera bara svona, heyrðu já, við þurfum að fá þennan, við þurfum að fá til dæmis svarta konu í viðtal. Og þú veist, og þá, eða við þurfum að fá einhver til þess að tala siðfræði. Og þú veist, og þá það bara alltaf sama típan sem einhvern veginn fer í það. Og það gerist líka svona, minnst ég líka til dæmis sjá þetta svona eins og með rithöfunda eða tónlistamenn, bara, ó já, þannig tökum alltaf viðtal við sömu ungu konuna, eða þú veist, sama bandið, eða whatever. Þú veist, þannig að minnst þetta svolítið svona það sem ég sé í fjölmiðlum á Íslandi. Svo þegar maður svona hinn með við borðið og að bóka til dæmis viðtöl og svoleiðis, þá náttúrulega fattar maður líka það stundum, það margir sem bara vilja ekki koma og tala, þannig að það byggist oft upp sjálfstrausti betur fyrir og við rauðaborðið byggist upp sjálfstrausti fólki sem fallegt, en margir sem vilja ekki koma sem að maður myndi svo gjarnan vilja fá inn í umræðina sko, og þannig að þá það stundum sama fólki sem að kannski hefur bara sjálfstraustið en hvað segir þú, Bryndís? Já, jú, ég held að þetta sé svolítið mikið til í því að fólk vilja endilega ekkert koma heldur að þegar maður náttúrulega að útsetta sjálfa sig þá fyrir bara öllum þessum kommentakerfum og allir þessari umræðu sem alltaf einhvern veginn byggir eiginlega alltaf á bara einhvern svona yfirborðsupplýsingum. Fólk svona kíkir bara létt á kannski frétt fyrirsagnir og byrjar síðan bara að úthúða einhverjum eða koma með sína skoðanir án þess að hafa jafnvel lesið fréttin í gegn. Og ég var einmitt sjálf daginn var ég að skoða fréttir og ég las fyrirsagnir og svo opnaði ég alltaf kommentakerfi og fór að lesa öll kommentin og ég hugsaði bara af hverju ósköpunum, hvernig komst ég á þennan stað gagnvart fjölmiðlum að ég ekki að lesa fréttina heldur svona sé ég bara hvað þetta snýst og svo fer ég einhvern veginn svona að hafa meiri áhuga bara á hvernig fólk að bregðast við og ætla einhvern veginn að fá upplýsingar úr kommentakerfunum sem eru yfirleitt bara alveg svona galnar upplýsingur og hafa einhvern veginn engu við fréttina að bæta. Og þú veist að ég sé einhvern veginn komin á þennan stað þá þýðir örugglega að margir eru líka og þetta ekki góð þróun. En getur samt verið að þarna auðvitað þetta kannski bara lungurinn í að sjá svona pínu æsi frétta hvort einhver móðganir og svoleiðis sem alveg nóg af eins og þú ert að segja en getur verið líka við þetta sé ákveðin þörf fyrir það að heyra hvað almenningur einhvern veginn hefur að segja fréttina. Já, og maður svona að taka púlsinn á samfélaginu þannig að maður alltaf að því á hverjum degi að taka púlsinn á samfélaginu í staðin fyrir að vera eitthvað endilega að fara á dýptina í ákveðið mál og lesa sér vel til þau. En finnir þú til löngunni til að taka þátt þá og eins og leiðrétta kannski eða finnst einhverja skekkjur eða taka þátt í umræðinu? Nei, ég held að flestir sínum búin að gefast upp á því sem að hafa... Ég enda stundum að kommenta á mbl.is bara til þess að vera röddin sem að aðrir sjá einhvern veginn, að maður reyna að koma með eitthvað svona uppbyggilegt. Ég ger þetta alveg stundum sko. Já, það alltaf vel þegið sko þegar einhver svona nennur að leggja sig fram og bæta einhverju við sko. Já. En ég hef ekki verið dugleg í því, ég svona einu sinni ef þetta eitthvað svona sem að ég álít vera einhvern veginn á mínu sérfræðisviði. En já, þá verður maður bara að reyna að hafa gaman að því og svona því að annars getur maður verið að kíkja á það aftur og allir dagurinn einhvern veginn fer í þetta sko. Já, en það kannski líka svona, þú veist það sem alveg skemmtilegt líka eins og með samstöðuna sem svona í meira spjallformi, svo líka við þessa hlaðvarpsvæðingu að þú veist, máli náttúrulega alltaf með svona basic fréttir að þær einhvern veginn svona ná ekki alveg fúttinu og þú veist, og allstaðar eru fréttir mannlegan veruleika þar sem að fólk að takast á hluti en svo þetta svona sneitt niður á svona tiltölulega leiðilegt form bara samkvæmt þessum jari og ég tengi alveg við það sko að nenni ekkert að lesa það. Og þá í raun og veru kannski eitthvað eins og hlaðvarpsformið að það getur búið til einhver svona skemmtilega samræðu sem að
kommentakerfin geta ekki. En svo bara svo mikið framboð núna og þú veist, maður hefur, ég veit ekki alveg, þú veist, ég finn mig sjálfa mig út því ég í svona, hvað segir maður, vitsmunavinnu? Nei, hugvitavinnu, þetta svo fáraleg. Þú veist, að maður þarf að nota heilan allan daginn og þá finnst mér rosa góð hvíld oft að lesa hans fréttirinn á milli. En þá þá meira akkurat svona í samtalsformi eða svona sem að fær heilan minn til að slaka á. En svo bara svona kannski ég líka stundu bara búin með orkuna í fréttir eins og við erum svolítið að tala það ekki? Jú. En það er náttúrulega talað núna upplýsingu óreiðu svolítið og svona, og þessi podcast eru kannski meira, ég veit ekki, svona kannski til hægri má segja í pólitíkinni og svona ákveðnum, þú veist, það er ákveðið ójafnvægi þar. Þannig að geti ekki verið að þyrfti einhvern veginn að jafna aðeins stöðuna? Já, að podcasturinn sé til hægri, já. Þá, sko, eins og var alltaf sagt okkar vinstrafólki, hvernig hafa þau eiginlega tíma, þurfa þau ekkert að vinna? Það ærið ekkert, ekkur þau bara að gera podcast alveg hægri vinstri, þurfa þau ekkert að vera út á augrunum að sá og uppskera og tína rusl og eitthvað. Þannig kemur með þetta. Þið hafa greinlega allan tíman í hægra fólk. Já, þetta auðnuleysingjarnir. Þetta ekki, þetta séu auðnuleysingjar samtíman, sko. Nei, Eða kannski fá frekar í styrki, annars ég nú að segja þetta, sko, ég veit, ég hef ekki séð eiginlega svona opinbera tölur sko, einhverja, ég bara heyrt þetta. Já, akkurat. Já. Kannski að við byrjum bara með hlaðvarp. Já, það geti. Þið kannski geti bara byrjað að koma á samstöðuna til dæmis og ég myndir gjarna bara vilja, fá ykkur fyrst kannski í viðtal bara í maraþónun eða eru til í það. Já, mér langar til dæmis að spyrja Bryndísi mjög mikið alla plönturnar sem að hún komin með heilan heim af fróðuleikum plöntur og svo hún með þessa hugvísindamenntun þannig að hún kann að segja frá því á skemmtilegan hátt. Hún bara þessi blanda sem að Bryndís orðin bara á eftir að bjarga Íslandi. En einmitt, talandum við svona einhverja nýjar leiðir til miðlunar, þú nefndir hlaðvörpun og svona. Að þá var ég einmitt með göngu í Fossvogsgarði í gær sem var 2 tíma ganga og ég hugsaði mikið þetta nú skemmtilegt svona miðlunarform að það þú veist, það eitthvað svona aframað efni og það eru gefnar einhver upplýsingar en síðan getur hópurinn svona rætt þetta afmarkað efni og út frá þessum upplýsingum, bætt við upplýsingum, spurninga, þannig ég hugsaði að þetta svolítið svona vel heppnað miðlunartæki. Svona göngur, fólk fær útivist og hreyfingu og það oft svona, myndast bara svona gott samfélag, þú veist það enginn að fara að vera svona dónalegur eins og kommentakerfunum eitthvað í meiri göngu í kirkjugarði eða grasagarðunum eða hvað sem En mér leið þarf oft að gefa svona einhverja afmarkan vettvang til umræðu og upplýsingar, þú veist, áður en hægt að ræða málefni. Þannig að það kannski líka að vera meira með svona eitthvað í þessum dúr, sko. Einmitt. Mér finnst þetta ótrúlega góð hugmynd og bara, var ekki gaman í gær? Jú, og sko, og svo merkilegt, sko, það að tengja allt við líka einhvern veginn nútímann, sko. Við vorum til dæmis að tala gríska goðafræði og það töfratré, það heitir Daphne á latínu og Daphne var einhver svona skógardís í grískri goðafræði sem að Apollo ágirtist gegn hennar vilja og þá var henni svona bjarga frá Apollo sko með að breyta henni bara í tré. Þannig að þeir sem urðu fórnarlömb, einhver svona kynferðisofbeldis, að þeir voru bara teknir og breytt einhverja hluti til að forða þeim frá. Og þá gat svona umræðnaltinni verið svona eins og í dag þegar verið að þakka niður fórnarlömb og ýta þeim frá, breyta þeim bara í eitthvað tré. Þú veist, og svo getur hinn rásað bara áfram. Þannig að það var svona jafnvel hægt sko innan þessara samræði, þú veist, að fara svona víðan völd þótt svo að við værum í alveg að tala bara töfratré, sko. Við erum hérna, og þetta gefur nú þessum staðtóll aðra merkingu þegar við erum hérna bara með fórnarlömb kynferðisofbeldi síðan allt í kring. Hér allt í kring, sko. Truflar svolítið upptökuna, það eru svona herflugvélar líklega bara yfir okkur. Já, rosa mikil. Flugumferð tekur mér eftir eins og í Fossvogsgarðinum, það alveg stanslaust. Maður heldur alltaf að það komið gos, sko. En það greinilega... Það rosa umferð. En ég þakka ykkur fyrir spjalli hérna, stutt í grasagarðurum og óska eftir frekara spjalli, helst helgina eða síðar. Þetta er rosalega vel með maraþóni. Já, takk fyrir mig. Okkur.
Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, marathón málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar. Og ég komin hérna með magnaða konu við borðið í grasagarðinu. Má ég biðja að segja okkur hvað heitir? Ég heiti Hjördís Hjartardóttir. Takk fyrir að koma í smá spjall fjölmiðla í tilefni, að gefnu tilefni. Má ég bara byrja að spyrja þig svona, hvað finnst þér? Finnst þér eitthvað athugavert við fjölmiðlun á Íslandi eða svona hvað þessa fjölmiðlaflóru? Ef maður á nú að, ég veit ekki hvað á að byrja. Ég er almennt mjög óhress með fjölmiðla, mér finnst þeir slakir. Og þeir fjölmiðla sem ég finnst ég eiga rétt á að gera kröfum að vinni sína vinnu og séu almennlegir og séu fulltrúar allra sjónarmiða. Það eru ríkisfjölmiðlarnir vegna þess að við eigum þá öll, ég á í þeim og mér finnst fréttaflutningur bæði í útvarpi og ríkisútvarpinu og ríkissjónvarpinu, mér finnst hann bara alveg fyrir neðan allar hellur. Hvað er það helst sem að? Veistu, ég veit ekki hvar ég á að byrja. Já, það er löng analýsa bara. Það er ofsalega löng analýsa, mér finnst bara pólitískur handláni, það er orðaval í fréttaflutningi, að kalla þjóðarmorð stríðsátök, skilur og svo framvegis. En samhengið og samræðan svona, þú veist, í kringum fréttirnar, er það ekki líka sem að við söknum svolítið? Jú, það er einhvern veginn, þetta er náttúrulega takmarkað tími, þannig að maður myndi sakna þess og ég hlusta töluvert á Samstöðuna og þar finnst mér óslega gaman að þessum löngu, þeir eru gott fólk í viðtölum, það er ég verð nú að játa að það er svolítið mismunandi en það er mjög oft sem að það er fleiri en einn góður viðmælandi og það sem er gefin þessi góði tími og það finnst mér skemmtilegt. Ég myndi gjarnan vilja sjá eitthvað þess áttar til dæmis í Ríkisútvarpinu og mér finnst þeir ekki það allavega kemur ekki mínu útvarpi neitt svona frá þeim vikulokkin á svona þáttur þar sem er verið að tína upp einhverja sem hafa einhverja alþingismenn endalaust þannig að þér finnst samt ennþá þú varst að segja mér áðan að þér finnst samt að við ættum að styrkja eða vera með Ríkisútvarp. Já, mér finnst við eigum að vera með Ríkisútvarp vegna þess að ef við verum að tala um einkarekna fjölmiðla í hjá 400.000 manna þjóð og það er alveg ljóst hverjir það eru sem að yfirleitt myndi reka þau fjölmiðla það væri það einhver sem eiga peninga og þar að leiðandi orðið afskaplega hægt við að það væru hagsmunasamtök og mér finnst við eigum að styrkja Ríkisútvarpið og gera meiri kröfur til þess. Mér finnst við eigum að gera meiri kröfur til þess. Ég ger alltaf aðra kröfu til Ríkisútvarpsins heldur en til Stöðvar 2. Skilur, Stöðvar 2 er einkarekið fyrirtæki og þeir geta sagt það sem þeim hentar. Þeir eru bara fulltrúar sinna eigenda. En ég er einn af eigendum Ríkisútvarpsins, En ef þú ættir að setja eitthvað og koma einhvern svona óskalista til dæmis, ekki fyrir Ríkisútvarpið þá núna heldur fyrir Samstöðuna,
gaman að heyra að þú þekkir til og hlustar á, sko, hvers konar samræðu saknar eða ef þú mætti panta núna, við erum að undirbyggja vetrardaskrána, er eitthvað svona sem við mættum kannski ræða frekar eða sem þú getur jafnvel komið inn í þá umræðu? Sko, það er sko oft talsvert pólitísk umræða sem er ágætt og ef maður hugsar svona þau málefni sem að skipta okkur mestu máli í dag, þá myndi ég kannski vilja sjá aðeins meiri umræðu náttúruvernd og hvernig það er einhvern veginn endalaust gengið yfir hana. Ég vil bara að samstöðin haldi áfram að fjalla það sem skiptir máli og sko fara ekki að sína dalla, þú veist, skilur, ég vil að hún fjalli það sem skiptir máli og þá finnst mér þá myndi ég vilja til mig sjá aðeins meiri eitthvað náttúruvernd og það sem er að gerast. Og ef ég myndi kalla þig í viðtal í ágúst, hvað myndir þú vilja tala við mig? Sko, ég er alls ekki nógu vel að mér í náttúruverndinu, þá fáið þið sko einhvern sem er búin að vera með hausinn og kafi í því í mörg ár, þú myndir tala við mig kvenfrelsismál á öllum sortum, ég er gömul rauðsokka og kvennaframboðskona og þarf ekki að ræða sæmilega heima sko. En má kannski bjóða þér að koma í spjall rauðsokkurnar og kvenfrelsisbóli, það er sko ekki vanþurfa að tala þau mál líka. Ég er alltaf, sko, ég verð dauð áður en verður hætt að þurfa að tala þau, ég er voðar hætt það. Ég er voðar hætt það. En verður til í að koma og taka þátt í samræðinu? Já, einhvern tímann, já. Þetta er almennilegt, þetta finnst mér almennilegt. Því það er nefnilega ekkert alveg sjálfgefið að fá stundum konur einmitt í viðtöl, sko, þótt að það hafi... Það er nú nóg af þessum gömlu kvennabaráttu kellingum Það er hellingur af þeim út allt. En það er, maður, og kannski er það því ég fylgist ekki nógu með, en ég saknaði svolítið að sjá ungar kvennabaráttukonur. Kannski er til að þeim, fullt af þeim, en það er ekki verið að tala við þér, það er ennþá alltaf verið að tala við Kristínu Ástkes og Sollu og Guðrún og Ágústar, skilur, og það er eins og ég, við erum komna með, sko, Litlutón og Grafabakkan, þannig að við breytum ekki miklu úr þessu, sko. Kannski bara mikilvægt þegar með samræðin á milli, sko, því þær hafa nokkra komið til okkar að rauðaborðinu og líka, eldri og yngri og það er kannski mjög mikilvægt að þú veist, svona yfirfærsla þekkingarinnar eigi sér stað og í samræðinni, það væri nú gaman. Og rifrildi og bara allt mögulegt, eða sko skoðanaskipti, það er kurteisa orðið yfir. Já. Finnst þetta við ættum að setja þetta á svona líflegar kvenna umræður með haustinu. Kæra þakkir fyrir að hjálpa okkur á samstöðunni. Það var nú bara velkomið og takk fyrir þennan heiður að fá að tala við samstöðuna. Takk fyrir. Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, maraþón málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar.
María Lilja, þú hefur marga fjöruna sopið í fjölmiðlum ekki satt. Manstu árið sem að þú hefur störfi í blaðamennsku? Nei. Þetta er svona í kringum 2011-12, eitthvað svo leis. Þá byrjaði ég á Flokksblaði sem að hét Smugan. Þóra Kristín Ásgeirsdóttir tók mig með svona mentorship þangað inn, en þar og undan hafði ég svona aðeins verið að fikra mig áfram með að skrifa pistla í fréttablaðið og svona bara á Facebook. Já, og man ég ekki líka eftir þér í sjónvarpsfréttum Stöðvar 2? Jú, það kemur svo síðar, eftir 2009, ég fer hann á talsvert flakk og enda inn á 365 miðlum sem heiti í dag Sýn og var fréttakona á Stöð 2 og það var ágætisreynsla í bankan. Við langar að biðja að bera saman störðin á samstöðinni við fjölmiðlun fyrri tíma hjá þér. Hvað líkt, hvað ólíkt? Hvað gefur þér, hvað tekur frá þér? Ég held að streituvaldarnir í þessari stöðu blaðamanns eru mjög misjafnir eftir því hvar þú vinnur. Þegar þú ert að vinna á svona mainstreams fjölmiðli þá ertu í stresskasti allan daginn að skila ofboðslega hratt og miklu og þú sendir það kannski svolítið svona illa frá þér af því að þú ert alltaf í kappi við klukkuna. Það það sem að mér kannski finnst best á samstöðinni hvernig við höfum okkar ritstjórna vald, við getum dregið til okkar hvaða gesti sem okkur dettur í hug og getum tekið okkur langan tíma í að hlusta og meðtaka og eiga í samtali. Þetta er svona það sem að mér þykir hvað best, en það eru þetta líka streita að finna viðmælendur sem eru tilbúnir til þess að taka samtalið svona með raunverulegum hætti. Einmitt, ég tek undir það við, maður er ótrúlega heppinn stundum með fólk að það veit að við erum í bullandi vandræðum. Klukkan er orðin 2, við erum eftir að búa til 3 klukkutíma efni og má ekki margt gott segja okkar viðmælendur sem að koma úr svona mjög fjölbreyttum og ólíkum áttum. Jú, ég myndi segja það að hvergi annar staðar finnur óbúslega fjölbreytt úrval viðmælanda bara á nokkur fjölmiðli. Þegar maður er að vinna í svona hraða umhverfi eins og vill ofta vera á svona stærri fjölmiðlum og svona mainstreams, þá á maður það til að hringja alltaf í sama fólkið. En í þessari vinnu þá gefst svona meiri tími í að velta fyrir sér hlutunum hverjir svona gætu haft skoðanir á ákveðnum hlutum og svona fiska svo litið. Þannig að ég hef líklega á þeim stutta tíma sem ég hef vunnið á samstöðinni síðan í september, október, hef ég líklega talað við flesta svona viðmælendur miðað við svo 10 ár, 15 ár af feril, sko. Mér finnst líka alveg sérstakt að fólk tekur svo vel í það miðað við, ef ég ber saman mína reynslu við að vinna allavega á N4 eða Hringbraut. Ég var á þeim sjónvarpsstöðum líka og þar þurfti fólk mjög oft svona tíma, 1 eða 2 sólarhringa til þess að hugsa málið, en núna bara stekkur fólk á stað, meðal annars vegna þess að maður finnur að það lítur á samstöðina sem þeirra ein sjónvarpsstöð og það vill bara sína ábyrgð. Ég talaði við eina góða konu í dag einmitt að koma í viðtal og mér þótti svolítið merkilegt sem hún hafði að segja, að hún væri almennt, við hefðum svolítið mörgu að segja og hún vildi gefa sér tíma og hún hafði áhuga á að koma sérstaklega til okkar í ítarlegt viðtal vegna þess að það er svo afslappað og það er svo gott andrúmsloft og þetta er svo manneskjulegt og eins og þú segir þá er þetta svona almenningsmiðill, þetta er sósíalískur fjölmiðill í þeim skilningi að þetta er svona fjölmiðlavaldið til fólksins. Það er algjör draumur ef allar okkar tekjur koma bara beint úr vösum frá almenningi, engin stór eigandi og engin hagsmunandi. Já, ég myndi nú segja að það væri bara draumur ef að fólkið gæti séð sér fært að leggja okkur lið og halda þessu gangandi
Og hver veit þá, bara kannski mögulegt að stækka aðeins við og fara víðar. Ég meina, nú höfum við, Björn, verið með auðlindina. Það nú svo ákveðin draumur að geta heimsótt hreinlega plássin og þurfi ekki alltaf að reiða sig á Zoom, sem að getur orðið svona svolítið tætingslegt oft. Auðlindin sem sagt fyrir þá sem ekki vita hvað þú ert að tala þá það þáttur þar sem allir okkar viðmælendur eru alltaf utan á landi og við teljum okkur vera valdefla Íslendinga með okkar störfum frá móti kvölds. Við hossum ekki valdinu, valdið sér sig, það með nægt fólk til þess að hossa sjálfu sér. Við reynum frekar að lyfta sjónarmiðum eins og undirsetta, ekki satt? Jú, valdið til fólksins. Við ekki bara enda þetta á því? Jú. Kæra þakki. Takk. Tryggjum sjálfstæði samstöðvarinnar, maraþón málþóf núna helgina frá laugardagsmorgni til sunnudagskvölds 28. og 29. júní í lengsta þjóðmálaþætti Íslands í beinni útsendingu. Verið með okkur helgina til að tryggja sjálfstæði samstöðvarinnar. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og mig langar til að kynna fyrir ykkur samræðu og upplestur og spjall sem að ég átti hérna við mjög góða gesti í helgina í maraþoninu okkar góða og þetta eiginlega í svona í sirpu, þetta í þrennu lagi. Það var á sunnudagsmorguninn og það komið hérna til mín 6 ljóðskáld, hvorki meira né minna. Klukkan 10 að morgni í beinu útsendingu og lásu fyrir okkur upp úr verkum sínum og spjölluðu og þetta voru ljóðskáldin góðu Guðrún Hannesdóttir, Kristín Ómarsdóttir, Pétur Magnússon, Aðalheiður Halldórsdóttir, Karolína Rós Ólafsdóttir og Sigurbjörg Þrastardóttir og það var hérna umræða líka stríð og frið og orma og hvali og bókverk. Síðan kom til mín á línuna í spjall Ævar Kjartansson, gamalreyndur útvarpsmaður sem hafði verið svona á bakvaktinni ef þetta maraþón færi eitthvað illa eða svoleiðis, ef einhverjir forföllust og því að það mátti náttúrulega ekki koma þögn eða eyða. Og ég bað hann að segja mér aðeins svona frá hans pælingum útvarp sem almannaútvarp og kannski aðeins fórum aðeins inn á hans reynslu af öllum þessum tilraunum í dagskrárgerðinni sem skipta miklu máli. En kannski höldum áfram með það spjall síðar. Það var endasleft því það voru komnir hérna miklir reynsluboltar. Sigurjón Magnús hefur verið með reynsluboltana en þetta voru viskubrunnar og reynsluboltar. Það voru Þröstur Ólafsson, Indriði H. Þorláksson og Ólafur Þ. Harðarsson. Komið til mín til að setja sviðið og tína til eiginlega þræði fyrir okkur hlustendur og áhorfendur að taka í og við ætlum að
halda samræðinni populisman og lýðræðið og svona þegar við höldum áfram í dagskrárgerðinni núna í lok sumar eða bara í ágúst eftir stuttu sumarfrí. Þannig að við hittumst í tilefni af því að Þröstur Ólafsson skrifaði bók sem heitir Horfinn heimur og þar hann ræðir þar ýmis atriði sem að ég tel vert að nota svona sem umræðu grundvöll. Hann horfir til líka, segir frá því þegar hann fór ungur og þeir Indriði báðir voru í Berlín og kynntust svona algjörum umbrotatímum og það er svolítið gott að minnast þeirra umbrotatíma á okkar umbrotatímum. En við byrjum á ljóðum, fáum svo stutt spjall gegnum símalínu til, það er náttúrulega ekki símalína en tölvulínu, en það er svona meira töff að segja símalínu í dalina og svo er það spjallinn í stúdíónu. Gjörðu þess vel. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Góðan daginn og gleðilegan helgidag. Það er sunnudagur í dag og við erum búin að vera hérna algjörlega án þess að komið þögn held ég. Það kannski bara nokkra sekúndur. Svona þangapása en frá því 7 í gærmorgun eins og við höfum kannski verið duglega að minna á. Við erum kannski orðin svolítið montin með okkur að náða að vera í þessari marathon málþófs útsendingu svona lengi. Maður var voðalega glaður að ég sofnaði við notalegt spjall Gunnars Smára við Pétur Tyrfingsson bara held ég á 4. tímanum og það var sérlega skemmtilegt spjall og svo var nú bara hressileg umræða hérna í morgun og nú kveður við nýjan tón. Það er búin að vera ýmsir tónar hérna og núna er ég komin með fullt stúdíóið af ljóðskáldum. Hjartans þakkir fyrir að koma svona á sunnudagsmorgni. Það er Pétur Magnússon, skáld og dagskrárgerðarmaður. Karolína Rós Ólafsdóttir, Kristín Ómarsdóttir, Sigurbjörg Þrastardóttir, Aðaliður Halldórsdóttir og Guðrún Hannesdóttir. Takk fyrir að koma og mér datt í hug nefnilega að við myndum spjalla sem minnst svona eða þannig, ég veit að það er hægt að spjalla við ykkur, við gætum eiginlega rætt bara bókmyndir og hvaðina, við höfum getað tekið næturvaktina og verið hérna í marga klukkutíma, en mér langaði til að því það er sunnudagur og svona notalegt að biðja ykkur bara að lesa fyrir okkur ljóð og mér langaði bara til að biðja þig Sigurbjörg að þú ert svo óbáðslega vön. Þú hefur ferðast út allan heim og lesið að þú ert svo mikil proffi. Hvort þú ert til í að byrja að lesa fyrir hlustendur og áhorfendur Samstöðvarinnar. Já, ég ætla að fá mig vatn aðeins. Og ég vil óska ykkur til hamingju með þessu útsendingu. Það er meiri háttar framtak hér. Takk fyrir. Og óska eftirstandandi áhorfendum til hamingju með úthaldið. Ef þeir eru þarna ennþá síðan í gær. Kannski einhverjum í vaknaðir. En ég ætlaði einmitt að massa sem minnst. Spaða Kings. Við lofum að myrða ekki þá sem eru í haldi, pynta ekki þá sem vilja anda, gera ekki grín að trúðunum, greiða ávalt fyrir góðan hádegisverð, kenna engum að kokka krakk, æfa engungu snapp í tilsfur, skerpa allt nema eigin skauta, biðja ekki fyrir neinum nema meina það. Útlínurnar alltaf. Einhver með hagkaupspoka að horfa á sólarlagið og klóra sér í eyrinni þar sem kaupin gerast. Lausnarhendur. Konurnar voru hlekkjaðar við mjaðmennir á sér með þeim hætti að keðjan stóð frá hvorum úlið að belti, en slakinn samt það góður að þær gátu auðveldlega sinnt kraftgöngu seinnipartinn.
Þetta er semst úr bók sem heitir Flaumgossar og það hefði flakkað hér svolítið til og frá í tíma sveitir landsins og til okkar borgarvættu tíma. Þetta er fyrsta ljóðið í bókinni, það heitir Við erum hálsmeidd. Jú, við erum hálsmeidd eftir langar stöður undir súð. Vissum ekkert það sítrónu helvíti sem biði okkar við bæsaðar eyjur eldúsanna, ellegar ólm hundspit vinsældanna sem yfir vofðu fram með æstu tíðfljótinu. Við stríðum enn við hálsmeiðsl eftir langar stöður undir súð, en langar aftur með æstu flótinu. Ég er minn eigin kýrópraktor. Skorða fót í úfnu hrauni og rykki. Fimm hús saman. Leiða, hvíta, föla manneskjan, með slétt ekki neitt að berjast fyrir lengur. Lætur svæfa kött sinn og veitir nafngreindum aðilum aðgang að líkama sínum, nótt og nótt. Án þess að gefa morgun skattin upp á bátinn til að fá gæsahúð og höfuðleðrið. Kannski það er meira vatn. Það er hér eins og í gufubaði í stúdíónu og það er komið fram. Þetta er náttúrulega baðstofustemning. Já, það er mikið baðstofustemning, þannig að þið sjáu hér svitadrópana leka af skaldunum á eftir, þá er það skýringin að hér hefur verið masað í alla nótt og engin hurð. Þöglir göngutúrar. Þetta er frekar lýgilegt, frekar grátlegt. Þessi feðgin tala hvort sína tunguna. Þöglir göngutúrar, veikir kippir, skrítið og næs cirka einu sinni í mánuði. Hverfandi séns að lýsa slagviðri, fé, leiðast til öryggis, kippir í þynd, fangkvítir jöklanna tindar. Náin þjónusta. Og hún fer í tæpa 2 mánuði á einhverja yfirgefna heilsueyju og sefur þar á golfkúlum og horfir aldrei í sólina nema með viðkomu í hafleitinum og hún segir að það verði að elska ferðalagið þrátt fyrir bitförin og þrátt fyrir herskipin sem lóna úti á víkinni og dæla dagkremunum upp af botninum og hún lætur sem hún sjá ekki riðflugurnar við slétt slípaða gómana. Hún er alltaf í ermalausum og náttúrulegum vefnaði með fingraförum innfætra sem þreyja þurrkana á öðrum eyjum og hún segir að notkun sólglerugna fjarlægi mannlífinu og nú er hún komin á smíðanámskeið til þess að byggja í kringum sig hákarlabúr fyrir persónulega brottnámsafmælið. Og að lokum hegðan arfsins. Allir á eyjunni deyja úr hjartatengdri veiki. Sumir lifa alveg undir tírætt en deyja samt úr hjartatengdri veiki. Takk fyrir. Takk fyrir, Sigurbjörg Þrastardóttir, ljóðskáld. Þú ert nú líka blaðakona, er það ekki? Ég er svona gegnum lífið af og til, já. En það væri nú mjög sniðugt fyrir fjölmiðla að sem sagt útvarp og sjónvarp að fá þvílíku rödd sem er gott að hafa svona, væri gott örugglega að setja það á líka fyrir, þú hefur verið góð á næturvaktinni líka. Já, það er einmitt. Það er mjög svæfandi. Þessar rödd, þannig að Nefn að maður myndi hlæja sig, kannski þegar maður var rétt að sofna þá myndi maður fara að hlæja. Já, þá myndi maður einhvern veginn rífa sig. Já, þú ert svolítið lúmsk sko, maður heldur að þú sést bara svona einhvern veginn að svæfa mann og svo ertu svona askoti fyndin. Guðrún Hannesdóttir, talandum fallega raddir og ljóðraddir. Ég bað þig að lesa nokkur ljóð og við ræddum kannski, var það ekki svona eins og hálfgerð syrpa, dálítið myrk?
Jú, ég var að hugsa sko á þessum síðustu verstu tímum þá fær náttúrulega ekki mikið fyrir svona sálaróni hjá manni. Svo lesa fyrstu ljóðin sem ég ætla að lesa, hérna beraði svolítið merki. Og fyrsta ljóðið heitir Lúðurhljómur. Það var nú eiginlega sko heil bókmenntagrein sem að ég lá í sem að gaf mér svona sparkið inn í þetta ljóð en aðalega var það nú þegar ég sá að í hvað stemdi með forsetakosningarnar í vissu landi 2016. En það hljómar svona. Lúðurhljómur. Þú sérðu streyma hjá eins og fyrrum. Hálfgalin, tignarleg, guðleg eða grimm. Þú heyrir hófatakið. Ógreinlegt hvískur, sérð marglita leiftrandi makka, horn og hnarreist höfuð, sérð glitta í stingandi augu, glitfjaðrir vígtennur, klaufir og klær, fáséðar furðuskepnur. Hverafuglar, kerúrbar, fylgang, finngálk, nýgrar og skoffín, drekar, draugar og drísildjöflar og þú veist, að flest eru þau á leiðin í bækurnar sínar aftur eða inn í hugskot mannanna þar sem þau áttu sitt upphaf og eru nú kyrrt stund. Til þess stóðu að minnsta kosti vonir flestra en þá dregur upp nýjan sorta. Magnaðri straumur hefur myndast æpandi, tístandi afstyrmi ryðjast fram. Fantar og fúlmenni sem ekkert fær unnið á, með logandi brennistein í hjartastað og samviskan svarthol. Og í kringu þá leika lausum hala smærri smánar og skaðræði stýr sem framselja landnám sitt feigð og fári án þess að depla auga. Þau eiga sér enga heimvist í bókum og þú veist að venjulegt grandvart fólk svo víðs fjarri því að geta afborið þessi ósköp í sál sinni að eina ráð þeirra skiptin út fyrir eitthvað annað. Næsta ljóð heitir Blinda eða Sporgengill. Eru tveir titlar? Eru tveir titlar? Blinda eða Sporgengill? Ég veit ekki hvað það hljópi með ykkur þyktur að svona að í einni bókinni eru svona auka titlar sem að ég gæti ekki gert upp á milli. En það má nota hugsa út í hvora sem sko og hún svona Blinda. Ég legg lófan á öxl þína. Það ert þú sem veist hvert ferðin heitið. Sérð jafnvel til beggja handa þó aldrei hvarfli að þér að líta öxl. Hnakkiðinn kertur, hlustirnar þandar, tönnum gnýst, hliðið opnast, skelfur á hjörunum. Nú nær okkur blóðið vel í skóvarp og slóð okkar óræk. Rétt eins og banvænn halinn, hringaður hátt upp á bak. Þetta nú ekki mjög svona gleðilegt eitthvað. En næsta ljóð heitir Jerikó. Það kannski þekkja flestir örlög þeirrar borgar sem var gjöreytt á sínum tíma. Og þarna kemur aftur líka smá svona auka titill því að hútið heitir líka þaulæft atriði. Gaman að vera með auka titlana. Já. Hann ber trompetinn að vörunum. Undir augnlokunum yðar hatrið. Eitruð eftirvænting í fingurgómunum. Hann opnar augun, fyllir lungun lofti og býr sig undir að blása.
börnin innan múrana sofa enn. Og svona áður en ég skiptum ham þá að ég lesa eitt ljóð sem heitir Gamla mestatestið. Og þegar ég orti það þá var ég nú aðalega að hugsa hlutskipti eiginkonu hans Nóa, gamla Nóa. En í raun og veru þetta náttúrulega gömul saga og ný og hlutskipti flestra kvenna eða margra því miður. Gamla mestatestið. Skíturinn hrannast upp og eldurinn við það að deyja. Á dekki hins 9. dags hvergi á þurran þráð, óðsmanns æði að reyna að deila matnum jafnt. Annast minnstu æludýrin, anda með nefinu. Skíturinn hrannast upp og eldurinn við það að deyja. Stendi niðurringd á 9. dekki. Borin vona varast bitin, þurrka teppin, halda friðin, hugga þá sem óvart var litið í djúpið, skíturinn hrannast upp og eldurinn við það að deyja. Svo ætla ég bara að færa mig aðeins svona að friðsamari svona slóð, hásumars eða minnst íslenska. Og ég ætla að lesa ljóðum ýmislegt sem ekki alltaf sýnilegt. Og þetta í nýju ljóðasafni, sé ég, það ekki? Þetta ekkert annað en smá montstatus hjá mér, að þetta allar mínar ljóðabækur komnar í eina. En gaman til hamingju. Mjög ánægjulegt. Glæsilegt ljóðasafn. En þessi mér liggur við, ég held hún alltaf að koma hún Bergþóra. Það eru ýmsir sem koma. Ég var bara að hugsa að það var nú gott að bara tilenga henni þetta ljóð. Það heitir Draumur á júnínótt. Mér þótti ég vaða sofandi lóur í mjóalegg á döggvuðu engi. Og hestana standa eins og kóngóljós niður á völlunum, rétt áður en sólin snerti tindana miðnætur bíl. Þá dregur jörðin djúpt andan, keldusvíni lítur upp og steinarnir bylta sér hægt í svefnrofunum. Geislarnir taka að sópa undrunum saman. Kaplarnir af Egyptalandsmýrum og hinn dýri drómedar stíga út úr dalalæðinni og ég sé ekki betur en signaðir austurvegs konungar sé á röltinu heim tröðina. Og hvar væri hrjáðu barni af sömu slóðum betra að hlaupa berfætt smáraflötina undir vökulu auga mildrar móður og okkar allra. Næsta ljóð alveg örstutt og heitir Fjarvera. Þetta svolítið maus. Fjarvera. Á bökkum árinnar má sjá merki þess að einhverjir smávaxnir hafi kropið þar, fyllt lófa sína vatni og drukkið. Hlátur þeirra ómar í iðandi strömmnum og spékopparnir fleita kettlingar niður ána. Önnur ummerki eru engin nema stráin við stíginn sem bærast enn í logninu. Og enn styttast ljóðin. Þetta sem ég ætla að lesa heitir Blánætti. Eins og mjóslegin þjófur nótt seitlar lækurinn hljóðlaust niður hlíðina. Með fagnaður hrolli fagurkerans nálgast hann feng sinn. Silfurgrænar perlur
á Díamosa. Ofraun heitir næsta ljóð. Regndropinn hefur lengi titrað efst á stráinu, skolfið í forsælunni eins og harmþrungið hjarta. Bisaðið að telja himinhvolfin, kristalshiminin, eldhiminin og alla hina himnana, rifjað upp fylkingar engla og flókin hlutverk þeirra, allt riðlastað og að lokum og tvistrast í óreiðu og svima. Þrútin örvæntingaþungri uppgjöf lætur hann sig falla og breytist við það umsvifalaust í silfurtæran söng. Það var síðasta ljóðið sem heitir Himnabréf. Það er nú vel við hæfi á sunnudagsmorgni. Já. Ég veit ekki hvort að fólk veit hvað himnabréf voru. Það var hérna á öldum áður til himnabréf á Íslandi og víða lönd. Og það voru sem sagt bréf sem voru talin skrifið á himnum og hafi borist sem sagt til mannana með hjálp engla, og trúin á þessi bréf var afskaplega sterk og þau gengu af erfðum, og þeir sem áttu svona bréf þeir töldu sig vera hólpin í þessu lífi og næstu. Og svo eru sumir sem eins og ég sem að pukrast við að skrifa sitt eigið himnabréf. Og það þetta. Við lesum í ljóskvirfil lindanna, í net kóngulóna sem þær hafa dregið yfir túnin. Þar má taka upp hvaða silfurþráð sem eða sleppa. Lesum í ilmandi smára og bjölluling og aðrar trúnaðarverur drottins. Vantrúin sem leiðir andlit okkar eins og lófastórt ský hverfur á andataki. Okkur óhætt að leggja bréfið aftur. Það sem þar var eitt sinn lesið líður okkur aldrei úr minni. Takk að þið fyrir, Guðrún Hannesdóttir. Maður fær svona aðeins erfitt að, já, maður fær aðeins stafinn, og ég hef nú lesið ljóð þín mér til sálu hjálpar og þakka þér fyrir lesturinn. Það er svolítið erfitt að taka við af svo af konu sem með svona flott ljóðasafn fyrir framann sig, en Pétur Magnússon, þú ert líka dagskrárgerðarmaður og ert vanur að vera í beinum útsendingum hér og þar, standandi upp í einhverju skriðu og þannig má ég biðja þig að taka við keflinu. Algjörlega, og ég bara sem dagskrárgerðarmaður þá líka þegar ég segja að mér tilkom mikið hvað þið náðu að bóka marga með það að það sé sumar og sunnudagur. Ég er ekki viss að ég geti bókað svona mikið af áhugurum viðmælendum. En þú ert að bóka ljóðskáld, er það ekki eitthvað? Jú, ég er núna búin að vera baksa við svona sumadagsskrán á Rás 1 er núna hefjast, og við erum svona eitthvað að reyna að fá fólk í viðtöl og fólk er mikið eitthvað út á landi og í fríi og nennir ekki og eitthvað svona þannig að það er alls konar, þannig að mér tilkom mikið að ég geti verið með viðmælendur í allan þennan tíma. Ég þakka þér fyrir, Pétur Ben, en þess þá heldur að þakka ykkur fyrir að koma hingað á sunnudagsmorgni. Já, ég átti ekki alveg, ég vissi ekki alveg á hverju ég ætti von þegar þú baðst mig um að koma, hvað þá að ég var að lesa þetta með uppáhaldsljóðskaldunum mínum, en líka mín ljóð hafa ekki birst saman, heldur þau eru bara svona hér og þar og mér fannst það kannski svolítið svona oddnýjarlegt, þannig ég bara svona kom með bara svona eitthvað sekk af ljóðbókum sem ég hef ekkert í og svo bara er ég með svona eitthvað stílabækur og doktorsskjöl sem ég ætla bara að lesa upp úr. Þú hefði verið góður á næturvaktinni líka, Ég ætla að lesa ljóð sem heitir Vitavörður.
og eftir að hafa legið dögum saman á gólfinu, víggirtur innan bækurnar, hundurinn blundandi milli lappana, stendur þú upp eins og ekkert sé eðlilegra. Ég fylgist með þér, vongóður þér að segja, furðulostinn, standa keikur fast í báðar lappir, athugull eins og vitavörður. Þú segist eiga erfitt með að muna eftir sjálfum þér, langt síðan sprungur mynduðust í vindbarða steipuna, saltið myndar húð sem molnar, segir að föllin séu meginmál, séu leiðir inn að innsta kjarna sönglar, notar pillubóksin sem hristur, time is an ocean but it ends at the shore, þagnar. Áréttar að tíminn sé frekar eins og spírall, kuðungur sem snýst inn í sjálfan sig, kannski sjóndeildarhringur, en ekki haf sem þú þekkir, sem þú hefur vaktað í gegnum þokuna, fundið fylla lungun. Ég hef annan ljóð hér í þessu skjali sem heitir Kirkjuturnar. Mér var svolítið skemmtilegt hjá Guðrúnu að vera svona auka titla og það vilt svo til ég var að lesa úr safninu þínu, Kristín, lokaði augunum og hugsaði mig og var að lesa ljóð sem heitir Kynlíf. Þannig ég er að bæta við svona auka titli sem er þá Kirkjuturnar og auka titillinn Kynlíf sem er hér. 3 vikur og við stöndum í hæfilegri fjarlægð, höldum á sígarettum eins og pennum, grípum fast olnbogabætur, leggjum hökur, kinnbein á axlir. Síðasti klukkutíminn er fljótastur að líða, það er satt. Moldin þráir fingur og við krjúpum í trjágróðri, leggjumst við á bæn, tilbiðjum þessar góðu syndir, við erum að æfa okkur. Myndum form sem aðeins má túlka úr fjarska, svona hreyfast líkamar sem seilast jafn langt í allar áttir og þar sem við krjúpum teygja múrsteins rauðir kirkjuturnar sig ofan í jörðina eins og spegilmynd. Mér langar líka bara að lesa eitthvað sem ég skrifaði ekkert sjálfur, ef það er má það ekki alveg? Jú, það ég er búin að hugsa mjög mikið um ljóð í þessari bók sem heitir Norræn ljóð 1939 til 1969. Karolína bað mig að lesa ljóðakvöld daginn og við tölum mikið okkar á milli það, við elskum ormaljóð, ljóðum ánamaðka og orma og svoleiðis. Og ég fann nefnilega ljóð í þessari bók eftir danskt ljóðskáld sem heitir Benny Andersen, ekki þennan í ABBA, heldur annan Benny Andersen. Alnafna? Já, ég heldur að sé son, Benny Andersen, nei, þessi er Andersen, er hann sænski ekki Andersson? Það er ekki rétt muna, ég veit það ekki alveg, sem heitir Ánamaðkur. Og ég er búin að hugsa svolítið mikið þetta ljóð, mér finnst það eitthvað svo skemmtilegt, þannig að einhver að lesa það. Ánamaðkur. Jarðnæstur allra, ólíkastur fugli, mér finnst þetta ógeðslega gott að ánamaðkur sé ólíkastur fugli. Og jarðnæstur. Moldnæmur, sandkítlinn, leirfús. Þú verður aldrei festur á skjaldarmerki, ónóthæfur í hátíðarljóð og auglýsingar, of óhetjulegur, of nakinn, ósiðlegt samneyti þitt við undirdjúpin vekur klúrar hugsanir okkar sem leiða okkur til freistni. En þó er verst að við eigum þér vonlausa skuld að gjalda fyrir klámfengna iðni þína. Án þín væri hnötturinn andlega voluð óbyrja. Skammastu þín. Allar þessar grænu, frjósumu, blómskrýttu byggðir eru þitt, saurlífsverk, og við fyrirgefum þér það aldrei. Þú lítilmótlegi, vanþróaði, hlægilegi, lágstæðasti, lægst skríðandi, undirförli öreigi.
gerðu þér stöðu þína ljósa og hættu þér ekki upp á yfirborðið. Með heiðarlegar skóflur stöndum við reiðubúnir að lima þig sundur frá sjálfum þér. Þetta hugvekja. Þetta Hannes Sigfússon sem þýðir öll ljóðin í þessari bók. Þetta náttúrulega eitthvað svona málsvörn fyrir því að ljóð þurfi ekki endilega að rýma, sem mikið af ljóðsöfnum hér. Mér finnst það mjög skemmtilega. Vá, þakka þér fyrir. Minna okkur á þessa bók. Þýðingar Hannesar eru, stórkostlegar. Kannski bara í framhaldi ætla ég að lesa ljóð sem að hefur birtist einhvers staðar, ég man ekki alveg hvar. Skírni kannski. Skírni. Sem heitir Fræspenningur, sem líka svona ormaljóð. Manstu þegar þú hnoðaðir valnetur úr leir og rótmassa og villifræjum og varpaðir þeim ofan í jörðina. Þegar rigndi sprungu þær út, blöðin brutust í gegnum skurnina og teygðu sig áfram með tímanum, uxu þau og blómstruðu og breiddu úr rótunum og jörðin breyttist. Mundu eftir því hvernig hendurnar lyktuðu af blautri mold og hrjúfur leirinn gaf undan þegar þú kreistir varlega. Hvernig moldin var dauð og full af plasti en nú leita þangað maurar og bjöllur og ormar og býflugur. Kannski eitt viðbót. Fínt bara. Ágætt. Negatíva. Dagarnir sem við fengum að láni leysast upp. Göturnar verða aftur að venjulegum götum. Þessi sígaretta fullkomlega merkingarlaust. Ekki a. Framhalda þeirri síðustu. Undir hitalampa borgin eins og negatív filma. B. Glóandi hnöttur í myrkrinu á milli okkar. Í íbúðinni heyrast engin hljóð, skruðningar í lestarteinum, þjóðlega tónlist á portugalsku, gluggi að opnast inn í brjósthól, engar bækur í hillunum. Fyrir utan ekkert fólk sem við þekkjum, engin tré sem við höfum setið undir. Þessi kinn geti allt eins verið hver annar vöðvi. Þakka þér fyrir, Pétur Magnússon, ljóðskáld. Það svo gaman að fá að heyra þína rödd og að því að það var alveg dæmigert fyrir þig að fara að lesa líka upp ljóð eftir aðra að því að þú náttúrulega dagskrárgerðarmaður hefur búið til magnaða fléttuþætti sem margir þekkja, þar sem þú svona hleypa ýmsum röddum að út í dagsljósið. Þannig að þakka þér fyrir það og þakka þér innilega fyrir ljóðalesturinn. Velkomin. Þá eigum við, þetta er gnægtarborð hjá okkur. Vilt þú vera næst aðalheiður Halldórsdóttir sem við þekktum lengi vel sem dansara og svona, hefur gert ýmsar tilraunir á milli listforma og svo gafst út ljóðabók. Einmitt, svo gerði ég það bara. Það svo skrítið með svona að því að þú sagðir, viltu kannski koma og lesa upp á bókinni þinni? Og kannski til þess að fría mig undan því að þurfa að hugsa hvað ég ætti að lesa upp, þá bara tók ég bókina, en ég hef ekki opnað hana ótrúlega lengi og það var svo skrítið. Að því að svona textar eru tjáning einhvers tíma og mér fannst ég þurfa að labba inn í skóginn tilbaka, finna aftur eitthvað. Þannig að, já, það er gaman. Ég ætla bara að renna mér inn í, þetta sko að þetta svona þráður, öll bókin. Ég ætla að fara bara inn í lokasprettin. Viltu segja okkur fyrir ekki hvað bókin heitir? Já, ég get gert það. Já. Hún heitir Taugatrjágróður. Taugatrjágróður, takk fyrir. Kom út hjá Bjarti. Og annað, ég var að horfa ofan í bækurnar ykkar og það er ótrúlegt hvað orð á blaði er fallegt. Það er svo vel í augun. Nema hvað. Já, sem sagt, þú mátt skilja punktinn eftir hjá mér sem áminningu á það til að gleyma mér árum saman. Og hún leggur punkt við rætur konu,
forðast sökum plássleysis að kveðja með augunum, lítur því undan og lyftir hendi, eins hlýlega og undir að óska einhverjum velfarnaðar með hendi og hún fikrar sig úr garði, bráðum óferðafær sjálf, gengur af stað eftir stjætt með hálflukt augun, rakleiðis í suðvestur í áttanæði við sjó. Þenur lungu með nýju lofti, varpar frá sér annara anda, örlítið af sínum og svo brefi úr lófa, kæruleysislega á ósópaða gangstéttina. Þú mistir, heyrist hrópað handan götunar, hendir ekki rusli á víðavangi, nei, auðvitað ekki, muldrar hún skömmustuleg, tekur upp brefið og treður í vasan. Manstu eftir mér, segir þessi iðandi eldri kona í flæðandi kápu sem hreyfist líka í stillu eins og þennan dag. Ertu á leiðinni niður á sjó? Hún svarar engu nema ógreinilegu brosi út í annað. Ég geng með þér, segir hún iðandi, má til með að segja þér sögu af einni sem ég þekki. Merkilegri konu sem hélt sér saman alla daga til öryggis með þvingum. Rauf tenginguna blessunin við líkama, við sársaukataugar og tilfinningalíf meðvitað til að geta haldið áfram. Sendi bara praktísk boð til hjartans, til ósjálfráða taugakerfisins, andaði inn og aftur út í 4/4, til móts við hjartað sem sló í 3/4, fúlsaði við boðum að neðan, lét sem þau kæmin ekki við. En vistu, líkaminn undi að sjálfsögðu ekki þöggunartilburðum. Taugakerfið tók titringsköst til að minna á sig, hjartað gaf frá sér slíka bresti að nágrannunum sveldist á kjötbólunum, hendurnar gripu fyrir munnin á henni þegar hún talaði gegn sannfæringu sinni og fæturnir ýmist brugðust henni eða hlupu með hana niður á sjó, út úr mannmerðinni. En verst lét þó þindin með þessum sífældu samdráttum, því ekkan þoldi hún síst. Svo hún tók til sína ráða, en ekki hvað, hljóp í skúrin til pappa síns, átti þar greiðan aðgang af bráðnauðsynlegum tólum til að lifa af, greip þvingur og þröngvaði 2 brjóstólið, hægra og vinstra megin, þegar í 3 við bringspalir og 4 barkan til að hemja röddina, orðin, grátryglurnar og herti vel. Og það dugði til. Hún gat haldið áfram. Farið, fætt, gert, kynst, glaðst, bráðnauðsynleg tól til að hemja efnið. Því miður fann hún enginn fyrir andan í skúrnum hjá pappa. Mamma hennar ekki heldur. Amma hennar ekki heldur. Langamma hennar ekki heldur. Langaði hana? Langaði hana, spyr hún. Hún íhugaði ofta að losa sig við þvingurnar, lifa án, en þorði ekki. Með tímanu var hún þó lúin, enda snúið að klæða þar af sér, eiga á hættu að ryðga í baði, þreytandi að útskýra hlaupin niður á sjó, heilsa nágrunum afsækandi við póstkassana og gleðjast ekki eða gleðjast Og mamma, amma, langamma, langaði hana kannski. Langaði hana, spyr hún. Veistu að síðast þegar við hittust var hún, þessi kona, að æfa sig að senda straum ofan í tilfinningalífið. Notaði til þess kaplan hans pappa síns sem enn lágu í skúrnum þó hann væri löngu farinn. Og það gekk vel, sagði hún mér. Bara skrambi vel. 12 volt og sjálfið spertist upp. 12 volt og viljinn hrökklaðist í gang, högtandi eins og vélinn í gula bronkójeppanum hans pappa míns heima í sveit, sem allt og lengi þjónaði sem stáss í hlaðinu. Og daginn grét hún víst þessi kona, mömmu sína. 7 ára gömlum tárum, pappa sinn skömmu síðar, en eldri tárum. Er þetta ekki dæmalust? Alveg dæmalust, svarar hún. Á 10 ára planinu víst að gráta þeim elstu. Þau koma síðast, enda segfljótandi, vatnið gufar upp, seltan situr eftir, eðli efnis. Það álag fyrir augu að gráta segfljótandi tárum. Í dag safnar hún þeim í krús, gerir úr þeim síróp og ber fram á tyllidögum. Hugsaðu þér. Ég hugsa mér, svarar hún og hugsar sér. Svo veifar hún sér burt þessi kona í flæðandi kápu, hrópar handan götunar, mundu að götur eru ekki ruslafötur og svo hlær hún sig í hvarf og hláturinn bergmálar inn í henni, magnast upp í ómstríðan kór, skellir á manni, á bekk, í konu, á útskeri, þvælist í viltu svörtu hári, flækist í óreiðu taugatrjágróðurs, sekkur í segfljótandi tárapolli, þyrlast upp í gusti af flaksandi kápu og tínir sér í ilmi sem gerir menn ringlaða. Og í ómstríðinni miðri kemur maður aðvífandi, svífandi, einmitt svo sem ég vildi hitta. Já, nei, sko býtu, ég ekki núna held ég þarf að skreppa nefnilega frá, flýta mér smá og hún flýtir sér smá, skrapp í burtu, örlítið saman en aðalega á bekk, skrapp á bekkin sinn.
og skroppin, þvæld, þrungin, þunguð, þreytt á klaufagangi markalust tilfinningarlífs sem svolgrar í sig óvílugt en af áfergju allt umleikis, hin öll. Svo örleg þeirra verða hennar, vandræðagangur þeirra ígir hennar, þanið ego þeirra kæfir hennar, svo allt hennar löngu týnt í mannlegu drullumalli og innræmiðinni vex óurleg en blómaskreitt drullukaka líkt og í búaleik bernskunnar, svo hún þolir ekki lengur við, tæmir kviðarhólið í óreglulegum púlsandi lotum græðginnar, vissnar örlítið smá, missir skerpu, líkt og gleymstafi að snúa upp á linsu hinna á hana sem þó þakklátt stund. Þess vegna ein, ekki einmanna, stundum einmanna. Og í mæðunni, léttinum, lausninni kom í hana jæja, og í jæjanu tekur hún múlin máttleysislega af hugsuninni, klappar, þjættingsfast, sleppir lausri, leyfir að fljóta frjálsri. Og hún flýtur í átt að engu lengi en svo að fugli í neyslu, óstöðvandi berjaneyslu í reynitri. Að krakka sem hefur gleymt sér á heimleið með fljótandi huga eins og hennar. Mánadagur, hrópar hann þegar hann sér að tunglið enn á vakt og langt sér liða á daginn. Að dæsandi konu sem burðast með heiminn og vikuinnkaupin á herðum sér. Að manni sem sparkar í dekk af því hann hefur séð aðra gera það og séð og líta vel út við að gera það. Að tónlistinni sem hefur hæfileikan til að selflytja hana án atrennu á merkilegustu staðina, að tærast að tóninum í litrófi tilfinningana, sorginni sem þarfnast engra lykla til að ljúka upp hvelfingunum, að fólkinu sem býr innra með henni, velkomið, óvelkomið, fólkinu sem eins og hún gerir barnslega einlægar atlegur að lífinu, myndi mannin sem nýtti drauma sína í óþægileg samtöl en skammaðist sín samtímis fyrir fábreytt myndmál drauma sína eins og það kemur upp einfeldni hans og hann sagði engum frá. Myndi annan sem dreif ekki upp tröppurnar, dagaði því uppi á milli fyrstu og annarar hæðar en hann gerði gott úr því, skemmtir nú fólki á uppleið með traki komiskum sögum úr eigin lífi. Myndi vandvirka konu sem vildi byrja upp á nýtt en gróf óvart stóðirnar undan sjálfri sér í leiðinni. Myndi aðra sem eftir aðeins andartaksfund skildi eftir fingrafar í sjálfsmynd hennar. Myndi hinn sem hókin af reynsluleysi bar ástina í lófunum en þrýsti og fast og glutraði frá sér líkt á sandi milli fingrana. Myndi hann sem hún vildi helst ekki muna, sem hún hitti í hringstíðanum, skýrastur allra áreynslulaust. Myndi sprúðlandi kátínu unga mannsinn sem ekki bauðst að spreyta sig á ellinni, andagift og undri hins sem átti eftir að sýna henni alla tónlistina. Myndi maltflöskur og suðusúkkulaði, vaniljuís með ávöxtum úr dós, svarta pétur og sígarettureyk. Myndi þessa mjúku en stöðugu nærveru ferðafélaga hennar þarna hinum megin og því að gefa gleðinni fleiri stig við hliðið. Og brosandi yfir fjölskrúðugu mannhafinu innra með henni sér hún út undan sér syndrandi hitlingar í fjörunni, 4 holdmiklar konur með rjóma kransa hálsinn hlæjandi, svo hvítir kransarnir dansa hálsan á þeim og þá myndi hún hláturinn sinn. Myndi þegar hún sjálf dansaði með rjómakrans hálsinn og hló, mann sæluna sem vaknaði þegar rjóminn rann niður líkamænar, þornaði í kuldanum og sprakk í margbrotið munstur, svo hún stóð sem hvít röndóttur tígur, hlæjandi, svo hann molnaði utan af henni, skapaði áferð fortíðar inn í nútíð og hún elskaði það. Og hamslaus, þunguð, fallegu fólki brosti hún og skildi að helst vildi hún safna segfljótandi tárum í krús, gerur þeim síróp og bera fram á tyllidögum fyrir þau öll. Og þá kemur hann, brosir og segir eitthvað á við, þú hér, aftur, eða ennþá. Já, ég hætti hérna. Takk fyrir, Aðalheiður Halldórsdóttir, ljóðskáld og dansari. Maður eiginlega finnur alveg fyrir dansinum í textanum. Og svo ertu líka svolítið góð að lesa svona hratt að því að tíminn okkar já, en að það er á stundum sem þessum sem maður er ánægður eiginlega hvað við seljum fáar auglýsingar. Að því að við þurfum ekkert eitthvað að rjúfa dagskrána til að koma að einhverjum löngum auglýsingapakka. Við getum leyft okkur að lesa frekar ljóð og hlusta á ljóð hérna á samstöðinni, þótt við séum líka svo sem óskemmtileg að fá nokkuð auglýsing. En þú varst nú líka auglýsað þarna malt og ýmislegt. Það má heyra. Það býður okkar samræða á Summi almannaútvarp og hérna frammi hjá Kolbrúnu Valversdóttur sem er okkur stoð og stytta í þessu maraþoni hérna. Hún
er að gefa kaffi góðum mönnum. Það er Þröstur Ólafsson, Indriði H. Þorláksson og Ólafur Þ. Harðarsson. Þeir eru komin til að ræða horfinn heim. En þeir ræða horfinn heim á meðan við skulum ekki vera í neinu stressi. Við eigum örlítinn tíma eftir fyrir 2 miklar skáldkonur. Hvernig var... Við getum sleppt. Nei, sleppa, nei, við eigum smá tíma eftir. Já. Má ekki biðja bara... Á ég að biðja þig, Karolín, að lesa úr hvalnum þínum. Kannski ekki allan og biðja svo þig, Kristínu, eða Kristínu svo hóver. Eða kannski biðja Kristínu að byrja því annars segir hún að hún ætla að hætta við það því þá... Nei, bara alveg sama. Já, ég ætla að lesa hérna nokkur brot úr hvalnum. Ég stíg borð eins og í ferju með poka og annan og þægilega seiðandi, guttlið í eirónum, támjóa skó sem skera net, blotna í fæturna, köllum það skincare eins og allir kalla svo margt. Nú myndu sjá mig sem ljómandi flöt í ólgandi hafi birtist og hverfur. Býtu, var það? Þarna? Auga sem blikkar þig og þú, alltaf jafn mikið fyrir hafið. Þögn á litlum rauðum báti sem hefur selt miða á sýningu vonar. Bíðum bara, þolinmóð, bíður lítill hátalari stjórnborðsmegin. Svona mun ég birtast innan úr hvalnum, vonandi, stökk og léttur úðinn glitrandi í gegnum loftið sest á skjáin, handarbakið sem á lófan sem strýkur yfir glerið og síðuna til að slétta skrýtna brotið og nei. Þetta er ekki hetjudáð eins og manna með skegg eða hatta, heldur leitin að því hvar hafið hefst og ef það kemur mér við, hvernig það heldur á öllum í einu. Jafnvel lítil vök á steini er sneisa full eftir flóð, marflær í fleirtölu, sprættappi, gler úr glerauga, gler úr öðru, smápenningur, skrúfa, kuðungur, það er, vissulega, ekkert loft í fiski. Ekkert verra að reyna að draga andan hér. Dagur 2 í hvalnum. Hvalurinn er svangur og fyllist af vatni eins og belgur, eins og blaðra. Ég er í sturtu allan daginn. Dagur 3 í hvalnum. Þú vissir ekki hvernig hafið. Svona fullt af kvölum, litlir punktar sem draga línur yfir skjá. Við reynum að fylgjast með þeim eins og öðrum, gera hvalakort eins og mannakort. Þessi staður hér til að borða, hér til að elskast, hér til að syngja, hér til að deyja friðsælum, hér til að deyja skelfilegum, hér til að fá lítinn fiskakroppa hvalalús, í lagningu, hér fram eftir kvöldi, hér sem blikandi á ratsjá litla stjarnan hvert hún fer næst. Hér er vert að minna á holdi klæddan líkamann sem fylgir rauðum punkti. Hér er hvalagangan í blóma, þétt teikning pixla þetta misserið. Njóttu vel, ekki taka því sem gefnu. Dagur 5 í hvalnum. Það er gott í sjóinn. Hvalur framundan, mig langar að vita svo margt þig. Hvernig finnst þér best að? Eigum við kannski, ég get alveg klórað þér hérna. Hvað getur þú haldið niðri í þér andanum lengi sint, borða marga pilsur í röðan þess að kúast? Hvað sér þú í veðurbörðus andliti skipstjóra? Nei, ég segi nú bara svona. Jú, bara svo gott að sjá þig, úr fjarska, svo gott í sjóinn. Þú stemdir í átt til okkar eins og engill, sporðurinn vængir bara búm, upp úr hafinu. Fallegt. Ekkert, ó nei, bara gaman. Bara svo gott að vera svona inni. Ekki að kastast til í bárum og bylgjum, ekkert net, rafmagn, sorry, no connection. Mjúkt og hlýtt heldur rakt kannski. Bara æði og gaman og takk fyrir mig. Karolína Rós Ólafsdóttir, má ég biðja þig að sýna áhorfendum þessa stórkostlegu bók sem er svona eins og lítið harmonika og er bókverk og listaverk leið. Þetta er 2 metra ljóð. Vá, það er svo fallegt. Já, hérna er hann. Og að því við höfum svo stuttan tíma, má ég þá biðja þig að koma seinna og lesa restina fyrir okkur. Já. Og
Ég er alltaf til að koma hérna á rauða borðið. Já, þú er viljug, góð. Já, ég gerði sem sagt teikninguna með listamanni sem heitir Boas Jósef Frídman og við gerðum annan hvern, við fórum í leikinn sko. Við brutum saman, þannig ég gerði hausinn og svo gerði ég annan hvern frá því. Þannig við vissum aldrei hvað hitt hefði gert. Já, takk. Þannig að þetta er nú hægt að kaupa þá, ef við núna eins og í lakanískri sálgreiningu hættum, sko, þegar ostran opnast og við erum komin inn að, Það tekur mig korter að brjóta einn, þannig að gefa mig bara smá fyrirvara ef við viljum fá eintak. Já. Ég skal taka frá fyrir. Takk fyrir. Kristín Ómarsdóttir, ætlar þú að svona með stóra ljóðasafnið þitt fallega? Ég ætla að lesa bara bita úr því, sko. Já. Bara blasi, þú veist ekki, þú veist, svona... Finnst þér eitthvað stressandi þarna ég hef verið að kynna dagskrá og svo eru tveir skákmenn að koma og svo eru síðan Egils og svo heldur á marathonni. Ég var bara svona að segja, ég er ekkert að búa til neitt stress. Þú sagðir ekkert stress. Það er ekkert stress. Og það er sko meira að marka þegar ungt fólk segir ekkert stress en eldra. Já, ég er nú eldri þannig að það er ekkert... Nei, þess að það var ekki alveg vissum hvort ég ætti að taka markaði. Já, svona taka mátulega markaði. En ég er búin að taka eftir að tvítugu eða eitthvað manneska segir við þig ekkert stress, þá bara verður maður rosalega rólegur. Já, einmitt, það er eitthvað svona aðeins svo fjarar úr ronni því, þú veist því, fleiri ár sem mælandi ná að baki. Já, svona ekkert stress milli samanbitin að tanna hjá eldra fólkinu. Já, en þetta er mjög, og líka no pressure, já, no pressure. Þegar þau segja líka no pressure. Sem ég veit ekki hvernig er á íslensku. Engin pressa. Engin pressa, já. Þau segja það líka. Mjög áhrifaríkt. Láta ungt fólk róa sig. Heyri, já, ég ætla að lesa hérna bita úr þessari og hérna ljóðasafnu og úr bók sem hún hét bók sem hét hérna Kongulæri sýningaglugga og svo eitt hérna ljóð bara stakt. Ég var sko með nokkuð prógram en aldrei aftur heitir þetta ljóð. Hendur mínar hreinsast aldrei eftir að ég þvoði klósett auðkýfings. Snerta aldrei elskuða minn, greiða mér hárið. Sagt er að sú sem skít þrýfur, eignist fagra koju í himnaríki, hreina tjörn með ljóskösturum, hásæti við hlið Guðs. Ég eignast aldrei hendur mínar aftur. Og svo ætla ég að lesa hérna, þetta var nú bara út að... Er þetta nýtt ljóð, sem sagt? Nei, það er síðan 2013. 2013, já. En bara svona lausum grænum. En það voru, já, ég ætlaði kannski að lesa hérna eitt sem... Já, en geymum það. Já, hérna, mér er svo fallegt hérna spékoppar, fleita kettlingar niður á hana. Takk, Guðrún, svo trúlega fallegt. Viðurlag. Já, þetta er ort 2016 og já, það var ákveðin aðili sem var verið að víja. Viðurlag. Hnífapar dansar á flegnum dúki. Hnífapör dansa. Hnífapar dansar á flegnum dúki. Hnífapör dansa. Á skjaldarmerki, innsigli, morgun ógleði. Hnífapör dansa á flegnum dúki og renna stóðunum undir húð mína. Lífið er draumur. Vísun í Calderón de la Barca. Regn klæðir gluggan, vor nálgast lýðveldið. Ég fel líkamann röndóttum akri sem móðir mín plægði og faðir minn sáði í. Vakan hefur öðruvísi áferð en voðin sem ég ferðast á niður fjallið. Ég geng fyrir horn, grænt hús verður gult, lotningafullt brjóst tæmist, koss breytist í hníf. Maður slær eign sinni á vökuna, annar skattleggur súrefnið, sá þriðji veiði fisk, sá fjórði selur fangið.
best að hlæja hærra að spegilmyndin en í gær og enn hærra næsta dag. Dætur mínar varðar sólargeislum, plæja og sá í drauminn. Synir mínir varðir sólargeislum, plæja og sá í drauminn. Daginn snjóar, svo rignir, vetrarteppin falla niður af svölunum. Lífið draumur. Og þá kemur næsta sem náttúrulega heitir martröð. Í landinu hafa íbúarnir ekki efni á fingrum, klipptir af við fæðingu með viðhöfn, kaffi og kökur og eftir, safnið urðað. Krossaumið mynda púða, skurðgrafa ofan á fingra fjalli. Á götunum heyrist ekki fótatakið, þruskið stillt á þögn, öskur stillt á þögn, nætur óp konu sultað, án ummerkja, opnast hurð og lokast gluggi. Krossaumað á púða, api á trambolíni, köttur á skíðum, hundur á skautum, barn, lamb, röndótt magniglas, blóm. Dagspyrtan strókar út líðin, regnið biður afsökunar áður en það fellur, krossaumað á púða, sjúkrabíll, broskall, broskall, vink. Krakkarnir þræða varirnar saman með nál og tvinna og syngja saman í draumkór. Sveitaperlur kórstjórnandans leika nóturnar, lófaklappi líkist fossi, foss, krossaumað á púða, foss. Tungurnar sleikja saltið af rúðunum, hannyrðir eru iðkaðar annar staðar, herskip flytja peysur og sokka til landsins. Bara stoppa hér. Takk fyrir Kristín Ómarsdóttir. Hlustendur og áhorfendur vita nú kannski að þú ert svona mjög mikill áhrifavaldur í ljóðagerð á Íslandi. Ekki á Instagram. Nú, ekki á Instagram en í ljóðaheiminum og svo hefur líka verið góð í umræðunni mitt á næturvaktin hérna í nótt svona listamannsreikin rými því að þú hefur rakst galleri á heimilið þínu, Glerhúsið. En ég held að ég verði að þakka ykkur fyrir komuna, mikið óskaplega var þetta góð ljóðastund hérna með ykkur og takk fyrir að bara einhvern veginn búa til svona prógram, spontant í spuna. Já, til hamingju með allt marathonið þetta. Þakka þér fyrir, ef það er við hæfi að segja til hamingju en við eigum eftir að sjá hvað hefur safnast, en það er allavega búið að vera gaman og þetta er alveg stórkostlegt að sé hægt að hérna það er þessi svona sameiningar, já, samvinnan, orðið sam hefur svolítið unnið finnst mér bara núna bara maður finnur svo mikið hérna samhljóm og samtakamátt. Svoleiðis að meðan að ég að vita hvort að pabbi minn, ég verð að segja það Ævar Kjartansson sem var útvarpsmaður í mörg ár, hann er hættur að vinna í útvarpinu, er að grúska í Dölunum en hann var nú svo góður að vera á bakvakt í þessu marathoni. Ég held að hann sé þá búinn að vera frá klukkan 7 í gærmorgun á bakvakt ef að einhver skildi ekki mæta því hann náttúrulega þekkir örvæntingu dagskrárgerðar fólksins að ef að verða veikindi skyndileg og enginn mætir að þá er hann búinn að vera tilbúinn á Zoom en svo hérna, er ég búinn að segja neini allir mættir þannig nú er bara spurning hvort hann er sofnaður á verðinum eða kannski fara hann að gera eitthvað annað. Nú ert þú komin þarna, já byrjunum við. En þið megið sko vera og þið megið fara sem sagt, kæru ljóðskáld. Ég ætla nú kannski afkynna ykkur fyrirgefið. Það er Pétur Magnússon, Karólína Rós Ólafsdóttir, Kristín Ómarsdóttir, Sigurbjörg Þrastardóttir, Aðalheiður Halldórsdóttir og Guðrún Hannesdóttir. Stórskotalið ljóðskálda á Íslandi. Og takk fyrir stórkostlega Oddný. Já, takk fyrir. Ævar Kjartansson, útvarpsmaður, er kominn á línuna. Óþreytandi á bakvaktinni? Já, þetta er nú frekar létt að vera svona bakvakt. Heyrur í mér annars? Ég heyri í þér sko, já. Það er bara, þú ert tæknivætur. Ég er tæknivætur sko. Þetta ertu bara með heilt hljóðstúdíó þarna, Hlaðvarp Hlöðberg, þannig að við samstöðin heilsar Hlaðvarpi Hlöðberg í Dölunum.
þeir bíða frammi hérna til að tala lýðræði og horfin heim og eiginlega ræða vetrardagsskrána sem að einmitt ég hef notið, hvað segir maður ekki, þíns liðsinnis að ræða einmitt hvernig við tökum vetrardagsskrána með trompi og til að byrjum strax í ágúst að ræða lýðræði. En mér langaði til að spyrja þig aðeins bara hugtakið almanna útvarp. Það ekki hugtak sem að þú skrifaður Já, það náttúrulega það sem við höfum þá það kannski eins og þegar var farið að draga úr því að nota ríkisfánan, þannig klofna. Það svolítið eins þegar verið að tala ríkisútvarp að mann fannst það svona dálítið yfirvaldslegt og þess vegna var farið að tala þjóðarútvarp eða almannaútvarp, almannaþjónustu og þá í þeirri merkingu frekar, eða lögð áhersla frekar á þá merkingu að þessi stofnun væri að þjóna almenningi, það væri þjónustustofnun við almenning en ekki neitt yfirvald. Þetta kannski eitthvað sem skýrir ákveðna þróun í starfsemi stofnunarinnar en ég veit ég að hugsa það þegar ég að horfa á, ég kom hér inn og var að horfa á skáldin, horfa á þeir tala við skáldin og þetta kannski nákvæmlega það sem mér fannst oft sem starfsmanni útvarpsins, þá fannst mér oft eins og þetta væri múalega gaman að geta gert svona, að geta bara hóað fólki inn í stúdíó og búa látið eiginlega svona prógramið bara þróast svona eftir veðri og vindum. Ég til dæmis, það var stórkostlegt að horfa í gærkvöldi á Ólöf Arnalds mæta með sinn inn á milli. Þetta var sem sagt eðlileg og í beinni eðlileg útsending á tali og tónum. Það sem hann einmitt hefur oft fundist að ætti að vera svona einkenni ríkisútvarpsins, þess almannaþjónustu útvarps. En þar auðvitað þar eru mörg herbergi og margar vistaverur og þar þarf að vera skipulag. Þar gátu menn kannski ekki leyft sér nema á einstaka góðri stund að blanda saman og gera það sem mann datt í hug rétt sí svona. Það þurfti að passa inn í einhvern ramma. En ég man eftir í fyrirgjöðu þegar að þú varst að byrja með beinar útsendingar, þá var það ekkert eiginlega, þá hefði ekkert verið beinar útsendingar, er það? Því það bara þótti vera of áhættusamt. Já, menn náttúrulega fengu þetta alltaf kannski, menn þetta var of trú á tæknina á tímabili, þannig að þegar segulbandið kemur til sögunar upp úr miðri öldinni, upp úr 1950, þá voru menn ákaflega hrifnir af þessu, það var hægt að klippa og gera alls kyns kunstir og eiginlega endaði með því að þegar ég byrjaði að vinna í útvarpinu 1972 fyrir meira en 50 árum, þá var eiginlega allt soðið niður. Það var eiginlega allt tekið upp á band og það var bæði vegna sem menn vildu hafa þetta snyrtilegt og klippa út einhverju vandræðalega þagnir og þess aftar og höfðu bara mikla trú á þessari tækni. Síðan gerist það nú eða fer upp úr því fer þetta nú svona breytast svolítið aftur að menn grípa til beinu útsendingarinnar sem kannski stundum til þægindauka, stundum til þess að geta snúið sér komið beint að efninu, en líka til þess að ná fram ákveðinni stemningu. Og núna er svo komið að talsvert stór hluti, ég ætla nú ekki að tala Rás 2, þar hefur beinasendingin verið ráðandi, alveg frá stofnun þeirra rásar, en líka á Rás 1 þá má segja að þetta form sem er mjög þekkt víða um lönd,
það er gjarnan svona par, það er gjarnan karl og kona sem sjá útsendinguna, kankast á og tala saman og kynna og nota mikið tónlist. Þetta er mjög ráðandi form. Til dæmis í kvölddeginum núna á Rás 1 þá byrjað í með morgunvakt og svo þáttur milli 11 og 12 og svo aftur klukkan 1 og svo eftir klukkan 4. Það er að segja það er þetta form á dagskrárgerðinni ráðandi. En það sem ég ætla að nefna þegar verið að svona agnúast út í, og þannig sumir þarna á þinni stöð, að agnúast út í Ríkisútvarpið, en þá stafar það kannski að því að blaðamenn hafa tilhneigingu til þess að halda að fjölmiðlum snúist eingöngu fréttaflutning og túlkanir á fréttum líðandi stundar. En þeir sem muna nú tímana tvenna vita að almannaútvarp hefur miklu stærra hlutverk. Það eins og ég sagði áðan, það margar vistarverur og það er eitt sem hefur einkennt Ríkisútvarpið alveg frá stofnun 1930. En það er eðli þess að vera samkomusalur. Ríkisútvarpið hefur verið samkomusalur þjóðarinnar. Þar sem menn hafa flutt bókmenntir, tónlist og komið saman bæði svona á gleði og sorgarstundum. Lengi vel þá var útvarpað til dæmis í jarðarförum sem þetta nú kannski svolítið skrítið í dag, svolítið skrítið efni, en þetta var ódýrt efni og þægilegt að eiga við það að taka það upp og útvarpa því. Það voru sorgarstundir, en svo voru líka tónleikar, til dæmis það var mjög náið milli útvarpsins og symfóníuhljómsveitarinnar þegar hún var stofnuð. Og þannig að það var starfsmenn Ríkisútvarpsins litu á hlutverk sitt sem menningarstofnunar. Það var mjög áberandi. Og auðvitað má kannski segja að það hafa bæst inn svo margir fleiri möguleikar til þess að taka til máls heldur en ég man þetta þegar var farið að hringja inn í þjóðarsálinu sem kölluð var á dagurmálútvarp á Rás 2 í byrjun 1987. Þá þótti þetta merkileg nýlunda að maðurinn á götunni, Jón Jónsson, gæti bara tekið upp símtólið og hringt og tjáð skoðun sína á mönnum og málefnum. Nú síðan gerist það að í dag þá þekkjum við það að menn eru gemmandi út allar trissur á samfélagsmiðlunum. Þannig að það að tappa af óánægju, gleði þjóðarinnar, það kannski þarf ekki að vera lengur hlutverk endilega Ríkisútvarpsins, menn hafa nægan stað og tíma til þess. Eins og til dæmis samstöðin. Samstöðin er kannski ákaflega merkilegt fyrirbæri í þessu samhengi vegna þess að hún sinnir því sem Ríkisútvarpinu hefur gengið á því illa að ná utanum, en það að gefa sér tíma til þess að ræða málefni, alvarleg málefni samtíðarinnar. Og það má segja að ég get sagt það að ég hef oft dáðst að því hvað í rauninni þessi litla stöð, þessi fjölmiðl sem telur örfáar manneskjur, hefur getað náð utan breytt svið í samfélaginu. En það er auðvitað, þó að Ólaf Arnalds væri með gítarinn hann í gær, þá var það nú frekar undantekning að verið útvarpa tónleikum hjá ykkur. Þið hefur kannski ekki aðstæðu til þess. Nei, ekki aðstæður, en þetta er svona en kannski kollum við til fólk sem er vant því að þau eiginlega gera út á það kannski að vinna sjálf, reka listamannsreikin rými og eru fólk sem er vant því að koma fram í stórum kannski hljómleikasölum en kann að meta líka og kann að búa til dagskrá sjálft. En pappi segir nú bara, Ævar Kjartansson, útvarpsmaður, ég held að við þurfum að
gefa okkur dálítinn tíma. Það væri nú svolítið gaman ef við getum gefið okkur tíma til að ræða útvarpið og mér langar svo líka til að bara biðja að segja, rifja upp sko þegar að ég man svo eftir því þegar þú varst bara á hjóli í Öskjuhlíðinni með upptöku fljúgandi hollendík á bakinu og þetta var svo mikla tilraunir sem verið var að gera sem að maður einhvern veginn kannski saknar svolítið. En að því hér eru komnir, sko, ég held að þú sjáir þá ekki, þetta komið algjört stórskotalið hérna inn í stúdíóið og þeir heyra ekki í þér, þannig að við eiginlega náum ekki að, eins og þú ert að segja, við náum eiginlega ekki að búa til alveg samræði, við erum ekki nógu tæknilega þróuð þannig því miður, kannski, þótt að okkar tæknifólk sé alveg stórkostlegt og eiginlega leysi hverja þrautir og fætur annari, þannig ég held að ég verði að þetta eru sem sagt Þröstur Ólafsson, Ólafur Þ. Harðarson og Indriði H. Þorláksson og við ætlum eiginlega að setja í gangu eða svona, við ætlum að reyna að slá einhvern upphafstón fyrir umræðu lýðræði. Þú varst nú kannski mörg misseri að tala lýðræði í Ríkisútvarpinu og ég held að því miður þá þurfum við ennþá að ræða lýðræði og það væri gaman að fá þig líka inn í þá kannski samræðu. Og ég ætla að þú talaður horfin heim menn sem muna horfin heim og það einmitt það sem við erum hérna komin til að rifja upp horfin heim. Má ég þakka þér fyrir spjallið Ævar Kjartansson, útvarpsmaður. Já, sömuleiðis svona mín og hérna, ég hlakka til að hlusta á þessa heiðursmenn sem það eru mættir og veit að það verður nú ekki tölu vitleysan þarna. Takk þér innilega fyrir. Bless. Og þeir vinka og allir vinka en við kannski sjáum það ekki en hérna ég var búin að kynna ykkur, ég ætla nú kannski að fá að kynna ykkur bara aftur, þakka ykkur fyrir að koma sunnudagsmorgni. Það er Þröstur Ólafsson. Hvernig á ég nú að kynna þig? Þú ert með nú svo marga titla, kannski, og það eru margir fyrrverandi. Það myndur verið að taka upp allan þáttin ef þú ættir að... Já, við skulum ekki vera því, ég er bara hagfræðingur og eftirlaunaþegi. Já, en eigum við samt að segja að þú ert fyrrverandi... Aðstofamaður ráðherra þrisvar sinnum og fyrrverandi framkvæmdastjóri Sinfóníuhljómsveitarinnar og fyrrverandi kaupfélagsstjóri Krón og formaður bankaráðs Seðlabankans og við halda áfram. Já, mál og menning. Þannig að það eru ýmsir titlar og hattar. Já, ansi margir. Ólafur Þ. Harðarson. Já, ég hef nú bara eiginlega einn titil, prófessor í stjórnmálafræði á eftirlaunum. Þú hefur nú líka kannski þann titil að vera bara helsti, er það ekki stjórnmálaskýrandi? Já, ég hef nú lengi reynt að sinna það sem ég kalla alþýðufræðslu og núna í ellinni þegar ég hef miklu meiri tíma heldur en ég hafði þegar ég var til dæmis forseti deildar og sviðs í 12 ár og varð ofta að neita því að koma í viðtöl bara vegna tímaskort að núna get ég bara komið hvenær sem að í mig er kallað og gerir það mjög oft og það er bara mjög gaman. Það er svo dásamlegt þegar eru svona bóngóðir menn sem að mæta bara á stuttbuxunum á nóttursdegi og hérna, en má ekki segja það á sérta stuttbuxum, það vita það nú ýmsir held ég. Ég er náttúrulega stuttbuxum, ég er í stuttbuxum frá hérna sumardeginu fyrsta fram á fyrsta vetradag og meiri síðan gerði ég það nú daginn að því að kona mín hefur stundum verið að kvarta við mig að stuttbuxurnar mínar sem ég fer á til dæmis á sinfóníutónleika, það er síðan orðið hálfur æfislegar, þannig að ég fór nú bara í Boss og keypti mér svona spari stuttbuxur úr hör þannig að nú get ég mætt í bara hvaða boð sem er á þessum fínu spari stuttbuxum. Sko. Og við erum nú að reyna að höfða til... Nei, hingað kem ég bara í venjulegum buxum. Eins og þið vill þá erum við að reyna svona, við erum að þessu marathóni líka sem svona, við erum að gera þetta sem útvarpstilraun en líka sem þetta er eiginlega listrænt gjörningur orðin en við erum líka að gera þetta svona í fjáröflunarskyni, mætti halda við væri núna sponsorir af ákveðinu fyrirtækja því þú nefndir það en við erum ekki komin alveg svo langt. Nei, má ég kannski segja þér frá því að ég er nú búin að fylgjast með þessu meir og minna í allan gærdag og í morgun og sko hort heilmikið af þessu beint en síðan það sem ég hef ekki náð að horfa á beint þá hef ég svona skrollað og hort á þá búta sem mér hefur fundist svona áhugaverðastir fyrir mig
Og þetta hefur verið alveg einstaklega vel heppnað. Það svo mikil fjölbreytni, það hefur verið svo rosalega mikið af skemmtilegum viðmælendum og kannski mest í fréttapunkturinn hingað til var nú viðtal við hana Sönnu Magdalenu í gær, þar sem að hún tók skýra afstöðu og greindi frá sínu sjónarhorni varðandi þessar deilur sem hafa verið inn í sósíalistaflokknum. Það var mjög greinargott og upplýsandi fyrir þá sem að ekki eru þarna inni. Ég vil líka kannski bæta við að ég hef séð svona áður. Ég man nú ekki hvort að þeir voru með jafn lengi og þið ætlið að vera. Þannig að þetta Íslandsmet hjá okkur eða heimsmet. Og það var þegar ég bjó í Bandaríkjunum með konu minni Hjördísi Smith á árunum í kringum 1990. Þá hlustuðum við einkanlega fréttir á PBS, sem sé almannaútvarpinu, sem var með langbestu fréttatímana. Og þeir voru byggðir þannig upp að það var bara svona í 10 mínútur yfirlit helstu fréttir dagsins. 50 mínútur komu síðan þar sem var viðtal við 1, 2, 3 venjulega toppmenn sem reyndu að útskýra fyrir manni hvað í rauninni lægi á bakvið fréttirnar. Og mér heyrðist reyndar á Gunnari Smára að það væri nú hugmyndum að fara kannski eitthvað í þetta hjá ykkur. En það sem ég ætlaði að segja er að kona mín var svo, þeir voru með svona marathon eða sem sé með langa dagskrá, þar sem þeir voru að safna peningum vegna þess að ég held að þetta hafi verið þannig að ríkið styrkti þá, en upphæðin sem þeir fengu frá hinu opinbera réðist að einhverju leyti af því hvað þeir gátu safnað miklu fé frá almenningi. Þannig að það skipti mjög miklu máli að safna sem mestum. Og kona mín vildi endilega gefa í þetta og ég var í sjálfu sér ekkert á móti því, en hélt yfir henni dálítinn fyrirlestur svona rational theory eða skynsemiskenningar í stjórnmálafræði. En samkvæmt þeim væri það algjörlega fráleitt að gefa í svona söfnun. Eiginlega af 2 ástæðum. Í fyrra lagi væri þetta óskiptanlegur fengur sem þýðir bara í þessum leikjafræðum að þú nýtur ávægtan og þó þú leikir ekkert fram. Þú getur hlusta þó þú borgir ekkert. Já. Og hin ástæðan svo að þitt framlag svo lítið miðað við heildina að það skiptir engu máli. Og læknirinn horfði á stjórnmálavæðingin með forundran og fyrirlitningu og sagði mér andskotan sama einhverjar skynsemiskenningar í stjórnmálavæði. Ég vil bara styðja þessa góðu stöð. Og það náttúrulega það sem við höfum séð reyndar að eins og margt í þessum skynsemiskeningum að þá bara ganga þær ekki upp í veruleikanum vegna þess að þetta módel hagfræðinnar af hinum hámarkandi eigingjarna manni, það á stundum við, en það á alls ekki alltaf við. Og þetta hefur verið eiginlega akkilesarhæll hagfræðinnar að binda sig of fast í þetta módel. Ég þóra að segja þetta þó ég sé ekki hagfræðingur og Þröstur bara rekur þetta þó onni mig, þetta er vitleysa. Og mér finnst að þetta hafi breyst tölvöld mikið í hagfræðinni núna eftir bankahrunið. Ég fyrirgefðu hvað þetta var. Já, þakka þér fyrir. Þetta var hugvekja, sunnudags hugvekja. Sumir segja ég hefði átt að vera prestur. Já, sumir vildu nú sjá það í forsetaembætti líka, tristu því svo fyrir. Og svo er það annar meistari, það er nú Indriði H. Þorláksson og þú átti nú ýmsa titla líka er það ekki, en kannski þekktastur fyrir að vera skattstjóri. Það er ríkisskattstjóri. Ríkisskattstjóri, það er ekkert annað og það er mjög töff titill. Og núna ertu Reykjavíkur Akademón og náttúrulega... Já, það var bara ekki vilja segja eins og Þröstur, en varðandi svona fyrirvarandi titla þá datt mér í hug saga sem að Vilhjálmur Hjálmarsson sagði mér einhvern tímann að það var frændi hans var gestur hjá honum þegar bara dyr mann austan á landi sem að Vilhjálmur sagðist nú að vilja vekja athygli frænda síns á honum og taldi upp að þetta var fyrirverandi fulltrú á búnaðarþingi og fyrirverandi verkstjóri hjá Vegagerðinni, fyrirverandi og þetta og hitt og endaði með því að frændan sleit á hann sagði
hvað kom fyrir blessaðan mann? Þannig að ég best að tala sem minnst upp að þessum fyrirverandi. Það verður nú að bæta því við með Indriða sko að hann líka í hjáverkum sinnti því merka starfi að kenna tölfræði í þjóðfélagsfræðunum í Háskóla Íslands. Þannig að hann kendi mér inngangstölfræði sem ég býjöður það ennþá. Ég er einmitt vonast til þess að hann geti kent mér líka smá tölfræði. Ég er mjög svona óskakúrs. En við sko erum hérna saman komin, eins og ég var kannski búin að nefna, ég veit það ekki, til að ræða bók eftir hann Þröst Ólafsson sem er hérna staddur hjá okkur og sko þessi bók er ykkur kunnug. Þú ert búin að ræðum hana svona stuttlega en af skerpu í kiljunni og þú skrifaði lítinn pistil sem hann gaf við útgáfu bókarinnar. Þessi bók heitir Horfinn heimur og ég er með mitt eintak hérna en að því ég sitt hérna sem sagt og er að stjórna útsendingu einn af annar þá er ég óvart með rímur af Göngurhólfi eftir Hjálmar Jónsson frá Bólu. Sem sagt þetta var átt að vera svona ef að næturvaktin. Það gæti jafnvel verið enn skemmtilega eftir bók. En já það er erfitt því að bók Þrastar er mjög mögnuð og skemmtileg. Nákvæmlega. Og ég er ekki búin að lesa en ég verð að viðurkenna það strax fyrir svona mögnuðum mönnum. Ég er bara í miðju kafi og það eru svo margir þræðir þarna og þetta er svo náttúrulega bara bókmenntaverk líka þar sem þetta er svona eins og sjálfsæfisaga og góður tónn þar sem er mjög persónleg frásögn af því hvernig eiginlega heimurinn kemur þér fyrir sjónir sem ungu manni og svo lítur öxl og þetta er svona ef einhver er frammi Kolbrún mín Valversdóttir er frammi og gæti komið með eintaki mitt sem liggur á borðin. Æ, hvað þú ert dásamleg. Æ, þakka þér fyrir. Bara, við erum farin að lesa hugsanir. Þannig ég ætla að sýna bókina hér. Þetta er bókin Horfinn heimur, minningaglefsur. Hún er ansi þykk, sko. En það er líka, og maður lesa hana nefnilega ekki svona eins og sumarfræðibækur getur þess og maður getur svolítið lesið hratt svona, maður getur svolítið hent sér í gegnum þær. Ég vil byrja aftast og lesið aftur og bak og áfram svona, það er ákveðin tegund á lestri. En þetta er ekki svoleiðis bók, sko. Ég reyndi það. En maður verður bara að byrja í rólegheitum, þannig að þetta er alveg upplöð sumarlesning. Þannig ég eiginlega biðla til kannski hlustenda og lesenda að lesa bókina af því að í ágúst og september þá langar mig til þess að við ræðum þessa bók, eða ræðum nokkra þræði út frá þessari bók og eins og ég sagði við Ævar í framhaldi lýðræðið. En má ég kannski biðja þig, Indriði, af því að þú skrifaðir svo góðan svona pistil aðeins til sem eiginlega kynnti bókina fyrir okkur. Má ég aðeins biðja þig að kannski segja frekar en höfund, auðvitað á maður að biðja höfundur að segja, en stundum er það nú... Ekki það var rósa bókinni. Já, þessi pistil, það var nú reyndar svona kynning fyrir félaga okkar. Við höldum hópinn gamlir skólafélaga frá Menntaskólanum á Akureyri og þegar að bókin kom út og þá tók ég þetta svo saman til þess að kynna efnið fyrir þeim. Og við Þröstur vorum líka samtíða í Berlín þar sem að, hvað maður segja, þessi þroska saga kannski byrjar og við vorum þarna á 7. áratugnum og það var geysilegur svona umbrotatími í pólitískum og félagslegum málum í bæði Þýskalandi og annað staðar. Þarna var grasseraði stúdentauppreisnin hluta þessum tíma. Þarna voru austurpólitíkin, það er að segja afstæðan til Austur-Evrópu og Austur-Þýskalands í mikilli gerjun. Þarna þetta var náttúrulega tíma kaldastríðsins þar sem átökin voru mikil og það var breyting í undirbúningi eða í gerjun, ef má svo að segja, í viðhorfi til austurblokkarinnar og upp á svona neyri austurpólitík, ef svo má segja. Getur við sett, því þú ert úr talnamaður, getur við sett einhver tölu á þetta hvernig þið komið til Berlínar? Já, við komum í Þröstur kom 1962 líklega. 61, já. Ég kom þarna vorið 1963 já. Og það vildi nú reynda svo til að ég kom þarna í maí og á tilvíðunum og þá lendi ég inn á
torginu við hérna Rathaus Schöneberg, daginn sem og þegar að Kennedy kom þar og flutti sína frægu ræðu og sagði Ich bin ein Berliner. Þannig að þarna var ég í eitthvað 200.000 manna hópi sem að hlustaði á þetta. En sem sagt þessi staðaværi Berlín var svona að rísa úr rústum eftir styrjöldina. Bæði Vestur-Þýskaland og Vesturveldin hafðu gert svona til að byggja það upp, en einhver síður var svona álgerð heimsenda stemming því að framtíð Berlínar var afskaplega óljós og óviss. Og hún hafði nú lifað af hér einangrunina 1949 þegar að Rússar ætlaðu Sveitarland, en þá hafði strax komið upp þau hugmynd meðan að sjá Bretum að bara gefa Berlín upp og semja við Rússa einhverja aðra hluti staðinn, sko. Þannig að það var ótti viðvarandi og efnahagsástand í borginni var ekkert gott. En þegar að Kennedy kemur þarna þá svona sköpun í von og menn túlkuðu þessi orð hans sem yfirlýsingu að Berlín yrði ekkert afhent. En það kannski svona pólitíska þróunin kannski að öðru leyti sem að hafði áhrif á og mótaði, ég held þessi bæði mig og Þröst á ýmsan hátt og flesta sem að voru þarna. Því að þarna var pólitíkin að brjótast undan ákveðinu svona, eða út úr svona ákveðnum autoritérum samfélagi sem að verið hafði í Þýskalandi og menn fóru farnir að lífa við að hugsa að það sé ekki allir eins, að það er að taka tillit til allra skoðana hvernig sem þau eru og svo framvegis. Og svo náttúrulega stúdendaóeirðirnar sem voru þarna mjög áberandi og mótuðu líka andrúmsloftið og okkur sem þarna voru. Þannig ég skoða svona bók þrasta svolítið út frá þessari byrjun og svona skoða hana ekki sem ævisögu sem hún ekki heldur hann að svona rekja, kannski skýra fyrir sjálfum sig öðrum þær breytingar þann feril sem að hann svona hugarheimur gengur í gegnum frá þessum punkti og til dagsins í dag. Og hann fer kannski á ýmsan hlut svona í ákveðin hring og endar á kannski svipuðum stað og hann byrjaði þar sem svona íslenskur borgari sem að hefur í heiðri þau mannleg og félagslegu gildi sem hann hafði kynst í æsku og alist upp með. Þannig ég leit svona á bókinu svolítið út frá þessu sjónarmiði og vona að þessi svona ekki mjög allrangur skilningur á verki Þrasta. En þetta er nú einmitt einn af þessum þráðum sem við ræddum raunverulega hvernig takast á. Sko ástæða þess að þessi bók talar inn í okkar tíma núna og raunverulega frá því hún kom út, kannski það er ekki langt síðan hún kom út, en þá er eiginlega á hún enn meira erindi við okkur núna eftir bara þessar sviftingar svona í heimsmálunum, myndi ég segja, og þar sem að spurningin kannski tilhneiginguna til fasismans eða alræðis fyrirkomulagsins og svo þessi spurning lýðræðið og tilraunum til að vera með einhvers konar fjölmenningar samfélag og svoleiðis. Við erum í einhvern veginn, við eigum í dollum vanda með það. En þú sagði mér Indriði þegar ég baði að koma, ég hélt satt best að segja að ég vissi ekki alveg að þú væri svona, hefði skrifað þennan pistil og bókinu og svoleiðis, en þú sagðist að vera að lesa bók sem að væri líka einhvern veginn að tengdist þessum horfna heimi. Manstu eftir því? Ég man nefnilega ekki alveg hvað svo bók hét. Já, ég verið að lesa bók eftir rithöfund og þýskan rithöfund og lögfræðing Ferdinand von Schirach sem reyndar Sonarsson Baldursson Schirach sem var einn af forystumönnum nasista og hann svona einmitt að rekja þessa þróun og áhrifin af þessari meðal annars byltingu sem var þarna á þessum tíma og fyrst og minnir það hann minnir þar á þýskarithöfundi Erik Kästner sem var reyndar skrifaði mikið fyrir börn og unglinga og lifiði af nasistatíman að hann sagði einhvern tíman við megum ekki gleyma fortíðinni, við megum hlusta fortíðina
til þess að læra af henni hvers vegna við erum orðin þar sem við erum í dag. Og mér finnst það vera kannski svolítið tónnin í bók Þrástar að líta tilbaka og segja hvernig er ég orðin af þeim manni sem ég er í dag. Þröstur, nú skrifar þú bókina sko til þess eins og að miðla einhverju samhengi, skilningi. Þetta er ekki bara bókmennta tilraun í sjálfu sér eða svoleiðis og þetta er tilraun til að búa til samræðu vettvang væntanlega og maður finnur mjög fyrir því, þannig að mér langaði eiginlega bara biðja að því ég veit að við höfum svona frekar skamman tíma og þetta er frekar flott að fá ykkur alla hérna í stúdíóðu fyrir svona ekki svo langan tíma því að við gætum auðvitað verið kannski 4 tíma líklega. Minnst, já. Og þú á stuttbuxum þótt að sé heitt hérna, ef það er heitt. En gætir þú svona sett upp óskalista? Hvernig ættum við að fara að þessu? Hvaða þræðir eru það helst eða svona þemu? Þú ert nú með svolítið, þú vandar Íslandi nú ekki kannski kveðjurnar, sko, að það hefði eitthvað þessi, svolítið eins og þú varst með hérna í hugveikju upphafi, það hefur eitthvað gloprast niður samvinnu hugsunin. Við töpuðum náttúrulega ansi miklu úr okkar fortíð þegar að félagshyggjan var ekki raunverulega daglegu viðburður fyrir fólk. Heldur var eitthvað sem menn sóttu og lási sig til Í mínu uppeldi þá félagshyggjan allstaðar og það eru bara, fólkið hafði tekið sér saman ómeðvitað að mynda félagsskap nánast hvað sem var. Og þetta sá grunnur sem að ég og mín kynslóð sem vorum fædd á svipum slóðum og þar sem félagshyggjan var svona ráðandi, það var ekki alls þar á Íslandi en þarna, sem við erum mótuð af. Og ég fer inn í lífið með þetta veganisti og rekst þá á sumstaðar svipaða hugsun annar staðar ekki. Og það eitt af því sem að ég fannst alltaf svo heillandi þegar ég fór að bera sjálfan mig eða veganistið heimann saman við það sem ég var að fást við og það var eiginlega kveikjan á því að ég fór að skrifa þessa bók að viðfangsefni sem voru ýtt að mér eða ég tók að mér að leysa þau voru öll á tímamótum. Það var verið að reyna að finna nýja leiðir og þetta gamla gekk ekki upp. Já, þegar þú byrjar frásögnuna, þegar þú ert ungur maður. Þegar ég er eiginlega hættur að taka þátt í svona raunverulega þáttakandi í svona starfi og störfum þjóðarinnar. Já. Og fannst að það væri þar ýmislegt sem að gott væri að miðla til þess að minna fólk á að það var ekki hægt í gær. Ég held að það hafi verið Walter Benjamin sá merki gagnrýnandi sem sagði að við ættum ekki að binda okkur fasta við þessa gamla góðu tíma heldur að tengjast einum vondu framtíð. Og það svona En hann var nú með engil tímans eða engil sögunar sem hann flög aftur á bak, þannig að hann var nú samt alltaf að líta eins og undrið sig að líta aftur, en fram á við. Þannig að þetta vettvangur til þess að horfa fram á við, sannarlega, þótt þú sért að tala horfin heim. Framtíðin alltaf uggvænleg. Já. Sko, vinstri hreyfingin sem ég var hluti af og hluti af, hún var stór út af framtíðinni. Hún vildi breyta nútíðin í framtíð. Við erum komin öfugt núna. Nú á að fara að breyta framtíðin í fortíð. Vegna þess að fólki finnst að hafa glatað einhverju. Það glatað glæstum tíma þjóðarinnar, það glatað verkalýðshreyfingunni eins og hún var einu sinni, það glatað þessu hinu og það grundvöllurinn af popúlismanum.
þessi tilfinning það hafa glatað einhverjum og að færa tíman til þannig og það eitt af því sem að ýtti við mér að skrifa þetta. En það ekki líka félagshyggju sem segir, eins og ég sagði, við höfum glatað einhvers konar þessari daglegu samfélags... Þetta tíðarandinn. Jú, hann það. Þessi eftirsjá einhvers konar. Já, tilfinningum að hafa glatað einhverju. En hún svo víða. Já. Hún eiginlega allstaðar. En leiðirnar sem að menn fara til þess einmitt eru mjög ólíkar þar að segja, þú ert að segja þessi leið að ætla þá að endurheimta eitthvað úr fortíðinni með því að leita eftir fyrirkomulegi úr fortíðinni sem þá populismin eða hvað? Já, populismin raunverulega, samkvæmt mínu skilgreiningi ekkert annað þetta að reyna að finna sterkar hluti sem að þjóðin saknar eða einhver hópur saknar það hafi verið einhver tíma, hvort sem það hefur lifað það sjálft eða ekki og segja þetta okkar framtíð. Og það þessi sem maður heyrir einmitt núna svona marga tala þessi gildi, þetta okkar íslensku gildi og við verðum að halda í okkar gildi þótt að það sé, fólk segir það á mismunandi forsendum en kannski einhverjir að vísa til þessara gömlu gilda. Já. En hvernig finnst þér, þú hugsa með þér og þú leggur, þetta ærið verk, en hvernig finnst þér síðan í samtímanum að koma á fót þessari samræðu svona grundvallarmálin og framtíðina og hvað við raunverulega, hvert við viljum stefna? Finnst þér vera svona ráðrúm til þess? Það gefur sér eiginlega engin tíma til þess. Það eins og tímaleysið, það allir svo uppteknir. Ég segi nú yfirleitt aðalega sjálfum sér að menn hafi ekki tíma til þess að ræða neitt annað og það hefur farið lítið fyrir umræðu þessa bók til dæmis og vonandi fara menn að átta sig á því að menn þurfa að takast á við þetta, menn þurfa að skoða þetta hvað að gerast, ekki bara láta einhverjar sögusagnir og logna staðreyndir svo kallaðar vísa sér veginn. Þetta að reyna að nota það sem á milli augnanna til þess að koma sér áfram í lífinu og finna braut út úr þessu. Og þú trúir því alveg að við getum fundið? Ég trúi því að við getum þetta en það getur orðið mjög erfitt. Já. En við þurfum að takast á við það. Það var alveg hreint eins og þegar við byrjuðum á því að trúa á framtíðina þegar vinstri sósíalismi eða sósíaldemokratismi ruldi sér braut þá var það líka mjög erfið barátta en það tókst. Það tókst og það tókst ekki, það ekki? Já. Það tvíhyggja yfir öllu. Já. Hvernig hvor hluturinn sterkari. En hvernig eigum við þá verðum við ekki að trúa þá á samræðuna? Það eru nú ýmsir nefnilega, ég hef rætt þetta við ýmsa mæta einstaklinga sem eru tilbúinir að koma og ræða bókina svona þegar eftir sumarleyfi. Það bara mjög gaman ef að það gæti orðið til þess að mann fær að ræða þetta að það er alvöru. Já. Svo eru nokkra góðar bækur líka aðrar lýðræði sem eru svona frekar nýlega komnir út sem einmitt hafa ekki fengið mikla umræðu af því að tíminn er alltaf á þrótum og það er frekar kaldhæðnislegt verið að segja að vera hérna á samstöðunni þar sem við yfirleitt getum gefið okkur mjög langan tíma en í dag á sunnudögum þá eru synir Egils alveg á föstum tíma í beinni útsendingu þannig að við erum svona skilyrt af því en við höfum nú samt smá tíma eigum að afgreiða einhverja hvaða temu getum við, Ólafur, hvað myndir þú segja svona, hvað var það helst sem að stóð upp úr við lestur bókarinnar? Já, það er nú erfitt að nefna eitt. Þetta er fyrir minn hatt alveg frábær bók. Það eru ekki margir íslenskir höfundar sem að eru í rauninni svona hugsuðir og það sem í þessari bók, það eru svo margir þræðir í þessari bók. Empírist, þá forvitnilegt fyrir stjórnmálafræðing að skoða
þau fjölmörgu einstöku atriði sem að Þröstur segir frá í störfum sínum til dæmis sem aðstoðarmaður ráðherra sem í mál og menningu í sinfóníunni. Þar eru margir mjög forvitnilegi hlutir. En hins vegar þá má segja að ég var nú reyndar alveg sérstaklega hrifinn af fyrsta hluta bókarinnar þar sem að Þröstur að lýsa sínu uppeldi og því umhverfi sem að hann sprottin úr þarna norður í Þingeyjarsýslu og síðan hvernig hann í rauninni lýsir sínum eigin þroska. En við getum sagt líka að í bókinni þá líka þetta svona ákaflega skemmtileg yfirferð sko hugmyndasögu, þróun hugmynda og ráðandi hugmynda í veröldinni á hans lífstíð og náttúrulega miklu lengur. Hann, þegar í sambandi við veruna í Berlín, það sem voru félagar mínir hér, að þá fáum við í stuttu máli en afar skarplega greiningu á sögu Þýskalands og Prússlands til dæmis og síðan hann líka með svona heildarsýn þjóðfélagsþróunin á Íslandi. Menn geta verið sammála eða ósammála en það ákaflega áhugavert að sjá hvernig Þröstur dregur upp þessar stóru línur sem við viljum náttúrulega skilja þó að ég telji náttúrulega líka nauðsynlegt að skoða líka einstaka atburði og staðreyndir. Nú ert þú búin að vera sjálfur svona að teikna, gefa út rannsóknir þar sem þú ert einmitt með þessar stóru línur og bara beinlínis línurit. Sumir segja að það sé bara tölfræði en það byggist náttúrulega á. Það nauðvitað það sem vísindamenn eiga að gera þegar eiga að reyna að sameina allavega rannsóknir til dæmis í stjórnmálafræði, það öðruvísi til dæmis bara í heimspeki en í greinum eins og stjórnmálafræði og hagfræði og náttúruvísindum þá þarftu að reyna að sameina svona einhverjar stórar kenningar eða heildarmynd og tilgátur og prófa þær síðan með empírískum gögnum og það það sem ég hef verið að reyna að gera. Ég hlustaði á erindi hjá þér og margir, eða sumir kannski hafa séð það líka í kosningasjónvarpi þegar þú ert með þarna ásinn teiknar sko þar sem þú ert að setja upp, getur við kannski kantan utan að þennan? Já, ég kannan utan að. Við reyndar vorum að gefa út, við gáum út bók, við sem erum með íslenska kosningarannsóknina fyrir síðustu kosningar. Já. En hún nær bara til þar erum við bara með gögn til og með kosningunum 2021 og berum það saman við gögn alveg frá 1983 þegar ég byrjaði með kosningarannsóknina. En núna var að koma út ný grein í stjórnmálum og stjórnsýslu þar sem að við erum að fjalla kosningarna 2024 og myndin hefur ekkert breyst voðalega mikið. Þessi tvívíða mynd sem þú ert að tala að við erum að reyna í tvívíðu grafi að staðsetja stjórnmálaflokkana annars vegar á efnahagsás, hægri vinstri ás hefðbundum og hins vegar það sem við kallum menningarás, þar sem að koma inn hlutir eins og afstæðan til fíkniefna, til svona frjálslynd viðhorf og reynda líka afstæðan til utanríkismála, til Evrópusamvinnunar og það mjög fróðlegt að sjá hvernig flokkarnir raða sér inn í svona mynd og mælingin sem við gerum að við spurjum svarendur afstöðu sína til tiltekinna mála og svo sameinum við svörin við nokkrum spurningum þannig að hver einstaklingur fær þá tiltekin punkt á efnahagsásnum og annan punkt á menningarásnum og síðan leggjum við í rauninni saman alla einstaklingarna sem að kursu viðkomandi flokk og þannig fáum við meðaltalið fyrir flokkin og sjáum á myndinni hvaða flokkar eru líkir hver öðrum og hverjir eru ólíkir og þar sjáum við að þessir þrír flokkar sem að komast ekki inn á þing, sósíalistaflokkurinn, Vinstri græn og Píratarnir, að kjósendur þeirra hafa nánast alveg sömu viðhorf, bæði á hægri vinstri ásnum og líka á menningarásnum.
Samfylkingin og Viðreisn eru á svipuðum stað á menningarásnum, frjálslynd, en Samfylkingin tölvöld lengra til vinstri en Viðreisn. Viðreisn mælist þar bara rétt við miðjuna, rétt hægra megin við miðju. Og Framsóknarflokkurinn og Flokkur fólksins mjög nálægt miðjunni á hægri vinstri ásnum en svona íhaldsamari á menningarásnum. Síðan eru þarna greinilega 2 skýrir hægri flokkar sem eru Miðflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn. Þeir eru lengra til hægri en allir hinnir á vinstri hægri ásnum, efnahagsásnum, en þeir eru líka íhaldsamari heldur en allir hinnir flokkarnir á menningarásnum. Og þetta til dæmis gagnlegt ef maður eru að velta fyrir sér stjórnarmyndunum. Því að ríkisstjórnin hennar Katrínar Jakobsdóttur, hún var náttúrulega mynduð þannig að það var eins langt á milli flokkana á svona grafi eins og hægt var, milli Sjálfstæðisflokksins og Vinstri grænna. Núverandi ríkisstjórn, þar sem að Samfylking, Viðreisn og Flokkur fólksins eru, að miða við meðal afstöðu kjósenda þeirra á þessum 2 grundvallar ásum að þessir flokkar eru bara tiltölulega nálægt hver öðrum. Þannig að það þarf engum að koma óvart út frá þessu að samstarfið gangi miklu betur hugmyndafræðilega í núverandi ríkisstjórn heldur en í síðustu ríkisstjórn. En það náttúrulega langbest að mann kynni sér þetta bara sjálfur með því að lesa greinina. En mér langar að bæta eins við með varandi það sem hann Þröstur var að segja, að því að hann var nú svolítið að þó hann vildi nú ekki alveg gefa vonina, þá heyrðist mér nú vera frekar svartsýn, það er svona aðeins. En ég held að það sé gagnlegt að hugsa ekki bara í árum, heldur í öldum, og ef við skoðum þróunina frá segjum 1900 og alveg eiginlega fram að svona bankakreppu, eða minnst kosti fram að uppgangi frjálshyggjunnar í kringum 1990, þá þjóðfélagsþróunin í flestum löndum, bæði Vestur-Evrópu í Bandaríkjunum, í frjálslyndi sátt. Í félagsmálum, jafnrétti kynjanna, réttindi minnihlutahópa, þau tóku stórkostlegum framförum í Bandaríkjunum og þau tóku líka stórkostlegum framförum í Evrópu. Og jafnvel á Íslandi. Já, líka á Íslandi, jafnvel á Íslandi. Þannig að þessi gildi sem sé vestrænt lýðræði, sæmilegt velferðarkerfi, það er að segja í rauninni eitthvað sem við gætum kalla skandinavíska módelið, að í rauninni þó að það hafi hvergi náð jafn miklum hæðum og á Norðurlöndunum, að þá var þróunin í ákaflega mörgum eða flestum vestrænum löndum, grónum, eitthvað í þá áttina. Þetta stoppar síðan fyrst með nýfrjálshyggjunni sem að vill minnka ríkisútgjöldin og hemja ríkisvaldið og dró úr sem sé, það þýðir náttúrulega að þú dregur úr almannaþjónustu því það er náttúrulega bara bullkenning að þú getur veitt afburða góða opinbera þjónustu án þess að það kosti verulega mikla skatta þó að einhverjir sé að reyna að telja okkur trú það með Laffer-kúrfu eða einhverju álíka bulli. En það sem ég vil þá, og svo kemur náttúrulega populismin, sérstaklega á þessari öld, en það sem maður þarf að hafa í huga er að populismin er andsvar við þeim framförum sem að höfðu átt sér stað í 50 eða 100 ára á undan og menn vilja horfa tilbaka eins og Þröstur réttilega segir, en ég vil líka sem sé undirstrika að populismin hefur ekki unnið. Nei, en má ég, þú er svo góður kennari, getur þú sagt þeim hlustundum áhörfundum sem eru alltaf að heyra þetta orð, populismi og einhvern veginn stundum er það bara þannig að menn eru orðin bara frekar óvissir merkinguna. Gætir þú sagt svona eins og neðanmálskrein, hvað er populismi? Já, það eru nú fleiri en ein skilgreining á populisma, en í stjórnmálafræði vísar populismi fyrst og fremst til þess að það eru hópar sem að vilja skipta samfélaginu í við og þeir, og við populistanir, við erum fulltrúar hins sanna almennings, raunverulega hagsmuna almennings
og við erum sem sé birtingarmynd vilja fólksins ef þú vilt. Hins vegar það helvítis elítan og það eru stjórnmálaflokkarnir, nema populistaflokkurinn, það er menntakerfið, það eru fjölmiðlarnir, það eru eiginlega allir sem elítan náttúrulega þýðir þeir hæfustu. Þetta bara sem sé að það dregin upp þessi einfalda mynd og markmið populistana þá að steypa elítunni, drepa djúpríkið eins og Trump notar og ýmsir hafa haldið að djúpríkið væri ekki til en ég hef hins vegar skildi strax að djúpríkið til. Það bara gekk undir öðrum nöfnum þegar við Þröstur og Indriði vorum ungir. Þegar ég var í Bretlandi þá var þetta kallað The Establishment og það sem að nú eiginlega kjarnin í því nú bara embættismannakerfið sem að gegnir nefnilega í vestrænum lýðræðisþjóðfélögum margir hafi ekki áttað sig á því að embættiskerfið á að færa hæfni inn í stefnumótun og embættismennirnir eiga að hafa hemil á stjórnmálamönnum. Ekki þannig að embættismennirnir marki stefnuna, auðvitað eiga lýðræðislega kjörnir stjórnmálamenn að marka stefnuna, en embættismennirnir eiga að segja þeim til, þeir eiga að útfæra fyrir þá hvernig með skynsamlegum hætti hægt að reyna að koma í framkvæmd þeim markmiðum, pólitískum markmiðum sem stjórnmálamaðurinn hefur og þeir eiga að benda stjórnmálamanninum á það ef hann til dæmis að brjóta stjórnarskrá eða fara á svig við lög eða brjóta hefðir í kerfinu. Faglegt viðnám og tryggja yfirfærslu þekkingar sem hefur safnast upp. Nákvæmlega. Og á fyrra kjörtímabili Trumps þá var helvítis djúpríkið að þvælast fyrir honum. Þá voru einhverjir embættismenn sem voru að segja honum þetta gengur nú ekki. Þannig að þegar hann kemur inn á seinna kjörtímabili þá var hann búið að undirbúa sig miklu betur og ef þú horfir á liðið sem í kringum að núna þá finnur þar enga eða mjög fáa hæfa embættismenn. Þetta eru vanhæfir einstaklingar. Þú ert með gamla þáttastjórnendur úr kjaftaþáttum. Þú ert bara með ídeológa og þeir eru engin hemill á ruglið í Trump og hann náttúrulega, hann nú sá populisti sem hefur verið hættulegastur vegna þess að hann í þessu stóra ríki og ég kendi nú bandaríska kerfið í mörg áratugi og ég kvarlaði ekki að mér að þetta gæti gerst sem að hann að vaða þar yfir, eyðileggja allt sem kallaði checks and balances. Hann að stefna hraðbyri í áttina að authoritarjan eða svona ekki kannski alveg einræðið samfélagi en brjóta öll þau grundvallarprinsip sem bandaríska kerfið hefur byggst á og ég held nú að það séu meiri líkur en minni á að kerfið muni lifa þetta af en það ekki alveg öruggt og það í fyrsta skipti á minni ævi sem það ekki alveg öruggt að bandaríska lýðræðiskerfi lifi af. Það meira og meira sem við sjáum í Bandaríkjunum og líka í populistarhefingurum í Evrópu sem minnir á það sem Þröstur að skrifa í bókinni uppgang fasista og nasista á millistríðsárunum. Já, það sko óþægilegur endurómur. Það óþægileg en það ég vildi bæta það líka við til að reyna að hafa skýra mynd ef við skoðum Vestur-Evrópu. Þá það nú ekki nema í kannski 2-3 löndum sem að hættulegir populistaflokkar hafa komist til valda. Og það náttúrulega fremst í flokki Orbán í Ungverjalandi og þarna lög og réttlæti í Póllandi voru nú kannski á svipuðum slóðum. En í öðrum Evrópulöndum, þar sem populistarnir hafa fengið mjög óþægilega mikið fylgi, að þá eru þeir nú eiginlega hvergi með meira en kannski 30% fylgi. 30% fylgi fyrir populistana þýðir að hinir eru með 70%. Og kannski megin spurningin núna hvernig eiga stjórnmálaflokkar sem aðhyllast þessi vestrænu lýðræðisgildi og vilja vernda vestrænt fulltrúalýðræði, hvernig eiga þeir að bregðast við. Og ein leið að útiloka populistana og það náttúrulega það sem að þjóðverðir hafa verið að gera núna síðast með samstjórn
kratana og kristilegra demokrata, það felur í sér alls konar vandamál. Skilur þú ert eiginlega að klippa á eðlilega átakalínu milli hægriflokka og vinstriflokka. Þannig að til að gera þetta, þá verða bæði hægriflokkurinn, hefðbundi hægriflokkurinn og hefðbundi vinstriflokkurinn að segja ógnin af populismanum gagnvart lýðræðinu svo mikil að nú verðum við að binda samtökum. Það getur reyndar jafnvel ýtt undir fylgi populistana, það er alls konar, en það að ákveða með hvaða hætti á að taka á þessu og að svara af fullum krafti ruglinu sem að populistandi bjóðu upp á, það held ég að sé kannski mikilvægasta verkefni lýðræðissinna í samfélögum okkar þessi árin. Heyr. Hvað segir þú Indriði? Já, kannski bara bæta aðeins við það sem að eða nota það sem Þröstur og Ólafur sagði hér sem tilefni. Sko, að horfa aftur til fortíðar eða líta til fortíðar sem einhvers mótors fyrir framtíðina kannski svona svolítið vafasamt. En sérstaklega þarf við held ég við huga varðandi populismin það að populismin þeir eru að mála fortíðina. Alltaf að mynda fortíðin heldur nú raunverulega. Algjörlega. Og það er hættan við að sérstaklega á tímum þessara miklu miðlunar, félagsmiðla og svo frá samfélagsmiðla, að þá skapa menn einhverja mynd af fortíðinni sem þeir þykjast alltaf fara í. Þessu Ameríka sem að Trump vil gera greiðan að gein, hún er ekkert blómleg. Og mér þetta nú kannski líka í huga og þar kemur inn sérstaklega þessi þjóðernisrembingur eða þjóðernisstefna sem að Þröstur tala líka í bókinni. Bara nefna það sem dæmi. Fyrir nokkrum árum síðan að þá heldur einn af talsmönnum AfD í Þýskalandi ræðu og hann afgreiðir svona ýmis mál í sínu tali og fortíðinni og meðal annars segir hann nokkurn veginn orðrétt hér valdatími nasista var bara svona fugladrýt í 1000 ára dýrðarsögu þýsku þjóðarinnar. Þarna er svona atburður sem að kostaði 60-70 miljón mannslíf þar sem að á annan tug miljóna manna voru beilinnis myrtir af ásetningi, þessi gyðingar og allir þeir sem var svona ekki pössuð inn í samfélagsmyndina. Þetta er bara afgreitt, þetta er bara smá atriði í fortíðin sem skiptir einhver máli. Og þessi ummæli þau hlutu gífurlegar viðtökur á þessu fundi. Klappa meira fyrir þessu þjóður. Þannig að þetta er náttúrulega sögur fölsun og þegar hún minnist á þetta þá getum við gerna en hætti í upplýsingaóreiðinni. Þessi blanda populismi og hvað maður segja þjóðernishyggja og þjóðernisdýrkun held ég afskaplega hættuleg hlutur sem þarf að varast og held ég allir þurfa að berjast gegn. Þjóðremban er jafn hættuleg eins og föðurlandsástin eða þjóðræknin er bara jákvæð. Já, einmitt, svona jákvæð þjóðurnis. En maður verður líka velta fyrir sér hvernig stendur á því að populistarnir ná þessum árangri þó að mér megi ekki íkja þann árangur. Og það er náttúrulega vegna þess að elítustjórnmálunum mjög víða, þeim hefur mistekist að bæta kjör þeirra sem verst eru settir. Þess vegna gerist það að populistarnir fá mjög mikið fylgi meðal fólk sem er með litla eða stutta skólagöngu, litla menntun og er í verkamannastörfum. Þetta eru hópar sem kannski hafa ekki notið góðs á alþjóðavæðingunni. Þeir eru til dæmis í Bandaríkjunum hafa þeir verið í bílaiðnaðinum með einhverju slíku skilur sem að Trump lýgur að mönnum að hann geti endurreist en það er auðvitað ekki hægt. Þeir geta ekkert keppt vinnuafl eða sem sé verð á vinnuafli við Kína en það er sem sé það er alveg skiljanlegt af hverju sem sé fólk sem að er orðið bara finnst sín staða og ég hygg nú að ef þú skoðar kjör verkafólks í Bandaríkjunum í einhver áratugi þið kunnið það nú betur hagfræðingarnir að þau hafi lítið ekkert batnað
frá því vantanlega 1970 meðan að aftur á móti auðkýfingarnir hafa hérna margfaldað sinn hlut og þetta fátæka fólk í Bandaríkjunum, það í rauninni tilbúið til að hoppa á hvað sem annað heldur en og segja bara demókratarnir og eiginlega allir hafa klúðrað þessu fyrir okkur. Þetta er hérna alræði örvæntingarinnar eiginlega sem það kemur. Fínt orð. Og Þröstur, þetta má ekki segja það að þetta sé nú einmitt kannski eitt af því sem að þú ert að ræða hvernig í þinni bók Horfinn heimur, hvernig þú hefur talað kannski einhver mistök sem að vinstri hreyfingin og lýðræðisflokkar hafa gert sem hafa hleypt þessum populistum eða hvað? Ég held að það hafi verið bara kannski eðlilega en þó meðvituð mistök hjá þessum flokkum sem að sóttu fylgi sitt til almennings og verkamannanna í liðinni öld að eftir því sem að háskólamenn, bara eins og ég og Ólafur og fleiri og Indriði urðu meira meðvitaðir sína pólitísku stöðu og fóru að ræða svona sína heimsmynd, þá var gert svo rosalega mikið úr minnihlutahópum. Það var líka einasta fréttatíma, það var einhver minnihlutahópur sem fékk athygli, meðan að bákjör, breiða almennings var ekkert minnst á það. Þau voru týnd. En hinir fengu alla eftirtekt og athygli og náðu þess vegna vængjum sínum og komust áfram meðan að hinir sátu eftir. Stéttapólitíkin datt úr tísku, má segja. Þetta var eitt af því sem ég er að benda á að hafi verið meðvituð mistök hjá vinstri flokkunum, sérstaklega kannski í Samfylkingunni og Alþýðuflokknum á sínum tíma líka og gerði það að þarna myndaðist stór hópur fólks sem fannst að vera afskiptir. En ekki eitt af því sem við þurfum að athuga núna eða gaumgæfa hvort að við erum fórnarlega ákveðnar tvíhyggju sem sagt getum við ekki einmitt hugað að stéttabaráttunni á þess að þurfa að snúa baki þá við minnihlutahópunum öðrum er það ekki ákveðin áskorun þá í dag? Það er bara svo erfitt. Það er bara svo erfitt í þessu fjölmiðlasamkeppni sem og þessari algjör fjölmiðlunar umhverfi okkar. En það er það sem þarf að vinna að það sé hægt að sinna þessum stóra fjölda sem að berst í bökkum fjárhagslega og hefur ekki vinnu eða mjög óvissa vinnu. Það er kannski ekki gott að nota Ísland sem dæmi það og hinna sem að þurfa að fá sín réttindi og þetta er svona kombinasjón sem að ekki er auðvelt að leysa. En má ég spyrja þig Þröstur og Indriði, ekki að við séum að fara í dómaraleik, við erum ekki að vera með ritdóma og svoleiðis annað og ég hlakka til að ég hef bara hlustað á fyrirlestur hjá þér Ólafur og heyrti tala en ekki lesið greinina sjálfa þar sem þú talar stjórnmálarannsóknina og teknar upp þennan ás, þú talar þetta sé tvívít en raunverulega þegar þú ert að lýsa þessu þá finnst mann að þú samt vera eins og að koma með smá þrívít inn í þetta þar að segja að þetta séu tveir ásar en ekki bara vinstri og hægri og það hjálpar okkur strax að það sé hvað er það, frjálslyndi og Já, frjálslyndi, íhaldssemi og annars vegar og hægri vinstri hins vegar því þetta fer ekki alveg saman. Nei, en það sem kannski, ég hugsaði með mér þegar ég heyrði þig og þetta var afskaplega skýrandi og ég var aðeins að velta fyrir mér að því að þú ert líka svo með góða og rödd og góður kennari, þá var ég veltið fyrir mér þar sem ég satt í stúdentakjallaranum og hugsaði er þetta kannski aðeins of særfærandi þar að segja, þetta, og það voru sumir að velta því fyrir sér er þetta hjálplegt en hvar eru hinir ásarnir? Þyrftum við ekki á núna þegar við erum að endurskoða okkar svona pólitíska landslag og
við erum á algjörlum svona viðmiðana skiptum og reyna að koma okkur út úr polariseringu og öðru, þyrftum við ekki að teikna fleiri prófa, að setja fleiri ása og vita sko og takast aðeins á svona skýringamyndir? Jú, við byggjum þetta náttúrulega á empirískum rannsóknum. Já. Og það byggist á því að þú spyrðum tiltekin viðþorf og síðan finnur þú hvaða viðþorf korrelera eða hafa fylgni og breytur sem hafa mikla fylgni þær geta myndað ás. Við höfum auðvitað skoðað miklu fleiri ása. Í stjórnmálafræði mjög algengast að menn séu með 2 ása af því það bara skiljanlegast. Menn hafa líka verið að vinna með 3 ása. Ég hef séð líka rannsóknum þar sem menn að vinna með 4 og 5 ása og það allt hægt, skilurðu. En það sem ef þú skoðar þetta í heildina þá enda menn mjög oft með 2 ása vegna þess að þeir eru einfaldastir í framsetningu og skiljanlegastir og þá koma þar inn þeir 2 ásar sem skýra mest af hegðun kjósendanna. Auðvitað væri hægt að vera með fleiri ása og það gæti breyst frá einum kosningum til annar hvaða 2 hægri vinstri ásin hefur nú í áratugi alltaf verið sterkastur og menn sé alltaf að segja að hann sé að deyja en hvort að hinn ásin menningarás, hvort að hann utanríkisás. Það var nú til dæmis hér þegar ég var að læra stjórnmálafræði þá kallaði nú Ólafur Ragnar var hann með mynd svona þar sem hann var með hægri vinstri ás og síðan kallaði hann hinn á sinn NATO herás af því þá voru afstæðan til NATO og hersins svo mikið deilumál í íslenskum stjórnmálum. En þetta eru bara fyrst og fremst empirískar spurningar en auðvitað eigum við aldrei að segja, heyrðu þarna höfum við fengið svona flotta skýringamynd og þannig bara þetta og þannig verður það. Auðvitað eiga menn að halda áfram að... Já, ég kannski bara, ég ekki mynd að gagnrýna skýringur, heldur bara þetta að við erum kannski ekki, ég veit ekki hvort okkur vantar svolítið þessa þjálfun sem þjóð í því að ræða svona og skilja einmitt að því við erum að tala að við þurfum svolítið að koma okkur út úr sko kannski ákveðinni tvíhyggju það sem eru valkostir ekki bara hægur og vinstri, heldur ýmsir aðri valkostir og ýmis mál sem komu upp og fólk í svona meiri vandræðum með að einhvern veginn velja á milli og að sakna þessa gömlu tíma þegar það voru bara svona klasar þar sem þú þurftir ekkert að vera að setja þig inn í öll málin, heldur bara sáu flokkarnir þetta og já. Hvað segir þú þetta, Indri? Myndir þú geta teiknaði fleiri ása til gamans í sumarfríinu? Já, kannski bara byrjum við Þröstur sveitamenn, aldur í sveit þá, annars var á Norðurland, hins og Suðurland. Ég var nú í 6 sumur í sveit og Vestfjörðum. Og svona pólitíska mynd sem að mótaði okkur þá var bara sjálfstæðisflokkur og framsóknarflokkur. Það voru þeir 2 ásar í pólitíkinu sem var til og utan að þessum ásum hingur svona annars vegar kaupmenn og hins vegar samvinnuhreyfingin. Samkeppni eða samvinna. Þannig að þetta kannski ekki byrjunin en það sem að svona partur af okkar þorskasögu að upplifa annars konar heim og sjá að það eru mikið fleiri ásar og framvegis og það nú þannig í hagfræði og stjórnmálafræði og félagsvísindum að þá þjónar svona módel því að gera, hvað maður segja, það sem að veruleiki að kemur svona skiljanlega og það setur því ákveðin mörk af hvað við getum, hvað maður segja, haft módelin líkunum flókin, ef þau eru orðin mjög flókin að fara að taka í mjög betur þá bara skilur enginn þau. Nei. Og þess vegna, en við höfum hins vegar ekki trú á þessi líkum sem einhvers konar boðbár einhverja grundvallar sannindi eða vísindi heldur þetta einhvers konar mynd af þessu tilviki samfélaginu, pólitíska samfélaginu á tilteknum tíma. Þannig að þessir ásar sem að Ólafur notar, þetta að vísu klassíski þenn skilningi þeirra að vera mjög lengi viðvarandi. En viðfangsefnin þau breytast með tímanum og við þurfum ekkert að fara mjög langt aftur tíman, þá höfum við ekkert farið að búa til einhvers konar frjálslyndis eða menningar. Nei. Það var eitthvað allt annað, þá voru viðskiptamálefni eða eitthvað. Þetta tengist auðvitað sko þessu sem menn kallaði ekki það hvað. Þannig að við erum alltaf að reyna að teikna upp mynd af einhverju veruleika sem að mælanlegur og hugsanlega skiljanlegur með aðstoð svona hluti eins og þetta. Já, við verðum auðvitað alltaf að þróa líkanum okkar að veruleikanum sko, en ég vil taka sérstaklega undir sko að vara við tröllatrú á
einföld módel og eins og ég var að nefna á þannig ég held að hagfræðin hafi lent mjög illa í því. Menn héldu að það að bara búa til glæsileg starffræðileg módel sem voru byggð á tiltölulega einföldum forsendum, að þau leystu alla gátuna en síðan kemur bara í ljós að forsendurnar eru bara rangar. Þetta geta verið módel sem hjálpa manni til að skilja ákveðna hluti en að trúa þeim og almenningur bara hagar sér öðruvísi heldur en reikni líkun nýfrjálshyggjumannanna til dæmis gera. Og heimur jafnvel líka og náttúran og það er ýmislegt sem hefur áhrif á eins og til dæmis hagvaxtarpælingar og þannig. En Þröstur, myndið þú segja að svona ás, sko, manni finnst þessi veruleiki sem þú ert að bæði horfa öxl, lýsa þessum horfna heimi og raunverulega vísa, búa til ákveðin vettvang til þess að tala stjórnmál framtíðar. Þarf ekki eiginlega heilan, eða svona ég veit ekki, þarf ekki svolítið að vinna í því eins og að teikna upp, setja upp einhverja ása úr þessari... Þessir ásar eru náttúrulega nauðsynlegir en þeir eru líka erfiðir. Vegna þess að það samfélag sem við búum við í dag er miklu, miklu fjölbreyttara heldur en það var þegar þeir voru búnir til. Það var samfélagið miklu einfaldara. Það sem gerst hefur til dæmis í sambandi við sósíalismann eða jafnaðarmannaflokkin sem var þessi breiði stóri flokkur, sko, menn fóru að kljúfa sig út. Konunum fannst ekki nógu hratt farið og stofnuðu sitt eigið. Náttúruverndarmenn fannst þeir vanrækja náttúruverndina og svo framvegis. Að þessi heildarhyggja glataðist af því að menn litu á sjálfan sig og sinn eigin flokk svo mikilvægan að þeir fóru út og eftir varð raunverulega lítill flokkur. Að setja þetta á ás, svo komu náttúrulega menningamál þarna inn í líka mjög mikil, eins og ég segi nauðsynlegt, en það gefur ekki nema takmarkaða skýringu á þeim flókna vef sem er þarna bakvið. Er þetta ekki þá gott svona verkefni sem við getum beðið svona eins og þessi prófessorar beðið hlustendur og lesendur kannski að í sumarfríinu að dunda sig við að teikna upp ása, fleiri ása og út frá þínum að því að þessi ásar sem þú ert að kynna þeir náttúrulega, já, þeir eru að myndgera ákveðin tímamót í hugsun okkar og en þetta er svo mikil kannski tímamót og svona flokknir tímar að við þurfum að gera kannski teikna upp fleiri ása. Er þetta ekki gott sumarverkefni? Jú, fínt sumarverkefni. Þetta er alveg rétt sem að Þröstur var að segja. En hins vegar þá er þetta nú ekki bara aldagamlir ásar. Hægri vinstri ásin er mjög klassískur. Hins vegar þessi menningarás, við tókum hann fyrst inn í okkar skrif í greiningum á gögnum svona í kringum 2020. Hann hafði verið notaður víða í útlöndum áður en við höfum ekki notað hann á Íslandi áður og inn á þennan sem sé menningarás kemur meðal annars umhverfismálin sem að Þresti eru nú ákaflega hugleikin í bókinni, þau koma þar inn og afstaða með umhverfisvernd, hún hefur fylgni við frjálslynd viðhorf í fjölmörgum svona menningartengdum málum. Í rauninni sjáum við líka á þessari mynd popúlisman. Sá flokkur á Íslandi sem að hefur líkist, hefur mest popúlísk einkenni, ég hika nú við að kalla hann popúlistaflokk beinlínis, það er miðflokkurinn og við sjáum alveg greinilega á þessum menningarás að miðflokkurinn er sem sé lang íhaldsamastur á þeim ás og reyndar líka kemur fram í greinin okkar að frambjóðendur miðflokksins þeir eru mun íhaldsamari heldur en kjósendur miðflokksins alveg eins og frambjóðendur Sjálfstæðisflokksins eru mun meiri markaðssinnar heldur en kjósendur Sjálfstæðisflokksins þannig að það er nú ýmislegt í það sem ég tek undir að það þarf verið endalaust að endurskoða þetta. Við náttúrulega þökkum þér fyrir að vera öll stjórnmálaskýrandi og gefa okkur slík tæki en það sem ég er bara að segja að ég held að það séu sannarlega hjálplegt að hafa slík tæki en
empirísku rannsóknirnar kannski, þau kalla á samræðuna og að við setjum það í samhengi og dýpkum það og hugsa ykkur að það væri einhverjir svona forritarar og tölvuleikja hönnuðir sem væri að hlusta á okkur og myndu setja svona þessa flóknu veruleika upp í einhvers konar ása með þrívídd. Ég sé enga mótsögn í þessu rauninni, sko. Að ég hef séð mörg dæmi það að menn vinna með tölur og enga kenningu og það nú afar takmarkað. Síðan eru menn að vinna með einhverja kenningu og reyna að tengja það við gögnin og síðan kannski eitthvað sem að eru stærri línur sem eru svona meira heimspekileg kannski og ekki endilega mjög mælanlegt og við megum náttúrulega þó að ég sé mælingamaður þá átta ég mig alveg á því að kannski ýmislegt af því sem að mikilvægast það bara ekki mælanlegt, auðvitað eigum við að fjalla það líka. En erum við að klára? Við erum að klára. Ég ætla að segja eina sögu af pappa þínum. Ég var svo glaður yfir því að sjá hann hér á skjánum áðan, en heyrði því miður ekki í honum mínum gamla vini. Við vorum bara saman í stjórnmálafræðinámi í Háskóla Íslands, löngu áður en að Ævar fór í guðfræðina. Og á þeim árum þá vorum við að glugga í bók, vinirnir, sem að hét State, Power and Socialism og Ævar vildi nú þýða þetta yfir á gullandamálið og hans þýðing var svona ríkið, mátturinn og dýrðin. Mér fannst það einhver besta þýðing sem ég hef heyrt. En ég man eftir því sem eiginlega bara barn að vera að reyna að toga pappa þar sem hann var í svo mjög langdregnum samræðum við þig einmitt lýðræðið og líka við Svan Kristjánsson og mér langaði kannski einmitt að gott að myndist á það var að koma út merkt bókasafn held ég, ekki bókaflokkur eftir Svan Kristjánsson lýðræðið sem ég held að við þurfum líka að ræða með haustinu, þannig að það nú alveg þetta alveg ýmislegt við þurfum að gera sko til þess að ekki reyna að skilja popúlismann og skilja lýðræðið og reyna einhvern veginn að vera stefna í orientur okkur í rétt átt. En ég held að við látum staðar numið núna, þakka ykkur alveg hjartanlega fyrir að koma til okkar að rauða borðinu á samstöðinni í þessi maraþónspjalli Þröstur Ólafsson, Ólafur Þ. Harðarsson og Indriði H. Þorláksson og ég ætla bara að minna á þessa bók sem þá sumarlesningin Horfinn heimur, minningaglefsur. Ég held að nú sé reglur maraþónsins svoleiðis að við megum taka kannski 5 mínútna pásu áður en að synir Egils koma hérna til að tala ég held að þeir séu meira að tala líðandi stund. Sko við gætum bara skiptum stjórnendur og þeir myndu vera mjög góðir viðmælendur þá líka í þeim þætti. Margt skemmtilegt að gera. Já, mjög skemmtilegt að gera. Ég vonaði séu til ég að koma aftur hérna til mín í haust. Ævinlega til þín, Oddný mín. Þakka ykkur fyrir. Ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur hérna fyrst í ljóðadagskránni og svo í þessari grundvallar samræðu og í umræðu á Skype í millitíðinu almannaútvarp og við fáum smá líklega auglýsingar og viðtöl út í bæ áður en að synir Egils koma hérna með góðum gestum. Takk. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is
Komið sæl, ég heiti Marja Lilja og mig langar að kynna fyrir ykkur viðtal sem ég tók hér í Málþófinu við Krumma Björgvinsson, eða Krumma í mínus eins og fólk þekkir hann nú, eða svona flestir þekkja hann. Við Krummi höfum þekkst lengi, hann hæfileikaríkur en mér langaði svo litið að draga fram svona þessa mjúku hlið sem að vinir hans Krumma þekkja á honum og við áttum mjög innlegt spjall sem var það síðasta í löngu Málþófi. Við tölum lífið og tilveruna, fjölskylduna og æskuna og svo fórum við nú svolítið svona, langt út fyrir efnið ef svo mætti það orðið komast. Við tölum bara svona andan og listina og sköpunina og svo margt fleira. Ég mæli eindregið með þessu skemmtilega viðtali, ég mjög ánægð með það sjálf. Gjörið þið svo vel. Allir þættir samstæðvarinnar eru á YouTube. En hér með mér í þessum lokanikk engin annar, það er rockstjarna í húsi, það náttúrulega þýðir ekkert annað en að enda þetta með stæl. Ég var rockstjarna, ekki? Já, svona veistu hver ég var? Nei, þú ert rockstjarna lífsmíns. Krummi Björgvinsson, vertu velkomin. Takk hérlega fyrir boðið. Gaman að vera komin. Bara svo frábært að við höfum talað oft að taka þetta spjall og svona viðtal, ítalegt viðtal. Ég held ég að við fyrst beðum það fyrir svona 15 árum á Fréttablaðinu. Þá varst eitthvað, nei. Sen við viðtal, ég held að með þess að Gunnar Smári hafi bóðið mér að koma á Rauðaborðið og ég einhvern veginn áþakkaði. Ég var upptekinn við eitthvað annað. Já. En loksins ég hér. Hér ertu. Og hér allt rautt. Og hér allt rautt. Það er svona Twin Peaks feelingur við það? Já, þægilegt. Ég held að rauður litur þótt hann sé, fullur af, alls konar sterkum tilfinningum, þá er það líka alveg róandi litur líka. Er það ekki? Jú, hann er svona... Það er heitt. Það er vissulega, svona notalegt, eins og við segjum. Það verður mjög notalegt hérna í þessu stúdíói. En kannski bara, mér langar svo bara að svona fara svolítið svona á dýptina. Hver er Krummi? Það þekkja þig allir. Þú eins og ég segi, rockstjarna með stæl og einhvern veginn hefur svona svo þróað, ég veit ekki, kannski svona þinn stíl og þinn presens svona í fjölmiðlum, seinna meir fjölmiðlamaður, náttúrulega sjálfur og mikill brúskari. Já, fólk segist, þú segir að fólk þekki mig, en það er kannski ekki alveg rétt. Ég meina, þekkjum við ykkur? Nei, einmitt. Þú veist, innst inni. Akkurat. En ég hef aldrei litið á mig sem rockstjörnu nema kannski þegar ég var hann yngri, þegar ég var ungur maður. Þú varst alveg svona íkt mikið stjarna. Já, ég meina, það var ekki annað hægt að nema leika þetta hlutverk sem var settur í og ég gerði það alveg ágætlega og sem betur fyrir brendi ég ekki margar brýr á baki mér þrátt fyrir það gerðist. Og þannig lærir maður, þannig byggir maður sjálfan sig upp. Þú ert einmitt, við töluðum það í bílnum og leiðninga að ég og núna dóttur sem er gömul og ég var þegar ég kynntist þér og ykkur strákunum. Ég var bara eitthvað svona 17 ára stelpa með stjörnur í augunum yfir rockstjörnunum og þú varst ekkert voðalega hrifin af því að hanga með mér. Ég meina það er náttúrulega, þú veist, þegar maður er að gera tónlist og tónlist sem þú ert að gera verður vinsæl, þá náttúrulega er svolítið svona að maður er eldurinn og þú dregur að þér allskyns fólk. Litla stelpur. Já, stelpur og litla stráka líka. Litla stráka líka, einmitt. Og við vorum litli líka, þú veist. Hvað voruð þið gamlir hann að? Þegar við fyrst... Svona þegar þið sláið í gegn, ég meina. Þegar við sláum í gegn, já. Þá er ég náttúrulega eiginlega bara 20 ára gamall. Tvítugur. Þá er ég bara tvítugur, sko. Við tökum þátt í músíktilraunum. Sko, búin að vera náttúrulega í öðrum hljómsveitum og vera í bílskúrnum
sem sagt að slíðra sverðið, vera að æfa sig, bókstaflega. Maður var mjög ánægður að geta fundið hljómsveitarmeðlimi sem voru tilbúin til þess að vera með þér í hljómsveit og spila tónlistina sem við vorum tilbúin til þess að spila. Þetta er nefnilega svolítið svona einstakt, sko, að vinna harmonisera svona með einhverjum. Það var bara mjög mikið afrek að finna réttu manneskjunnar til þess að vera með þér að spila með þér í hljómsveit og finna æfinguhúsnæði og sem var bókaður fyrstu tónleikarnir og það var meira áttur afrek. Í dag er það kannski aðeins öðruvísi því að það er miklu aðgengilegra allt. En eins og við vorum að tala að þá náttúrulega kynnist maður allskyns fólki á þessari leið upp. Og eitthvað sem maður þarf að muna líka þegar maður er að kynnast fólkinu eða fólki á leiðinu upp, þá þarf maður að koma vel fram við alla af því maður hittir þetta fólk á leiðinu niður. Það er svona eiginlega besta ráð sem ég hef fengið. Það er mjög fallegt. Sem ég alltaf reyndi að hafa með mér. Það er svona ljúfsárt. Já, ég meina það bara þannig. Það er náttúrulega bara, þú veist, þetta er ris og fall og þannig lærir maður á sjálfan sig og þannig lærir maður á lífið. Hvernig varstu sem krakki? Ég sem krakki var mjög ofvirkur. Móðir mín man betur eftir mér áður en að ég byrjaði að mynda minningar lífið sem krakki. En ég var ofvirkur, ég var mikið fyrir að leika mér, teikna og mála og fara út að leika mér og vera sent út á kvöldin og grátbiðja móður mín að leiða mér að vera úti í skotbolta eða hvað sem var sem vorum að leika okkur á þeim tíma. Og var mikið svona barn sem hafði gaman að því að leika mér. Ég var svona svolítið sveimhugi, draumkenndur. Sen átti ég nú ekkert voðalega skemmtilega skólagöngu þannig sen nema ég kynnti svona alltaf yndislegum vinum. Og ég sóttist í skólan eingöngu fyrir vini mína og vera í kringum fólk og allt það sem því tilheyrir. En ég átti erfitt með kennara og ég var alltaf að rífast við kennara og ég las mikið sjálfur bækur og ég var alltaf eitthvað, þetta er rangt hjá þér, ég las þetta var svona og þá myndaði ég svona mjög skrítin tengsl við kennara. Ég átti nokkra uppáhaldskennara. Og það var einn kennari sem ég hélt mikið upp á þegar ég var í Valhúsaskóla í 8. bekk sem hét Ólöf og hún kenndi stafsetningu. Ég elskaði stafsetningu, ég elskaði að skrifa og ég var óslega mikið inn í stafsetningu. Ertu með fallega rithönd? Sumir segja það. Ég reyna að skrifa falla. Mér finnst það skipta miklu máli. Mér finnst það líka skipta svolítið miklu máli. Og myndaði góð tengslið hana, en hún því miður dó krabbameini og hún var lesbía sem ég hafði mjög mikinn áhuga á að fræðast manni. Og þá var ég að spyrja, hvernig virkar það? Og svona, þannig að ég er mjög glaður að hún kynnti mér svolítið fyrir fjölbreytileikunum í lífinu. Og síðan voru sumir kennari sem voru bara engan veginn þannig og hefðu engan áhuga á þér og hún sýndi mér mikinn áhuga á því að ég var ekki kennarasleikja þrátt fyrir að ég langaði að sleikja upp uppáhaldskennarana mína. Þú veist, að vera að sýna að mér hef áhuga á því sem þau eru að kenna. Já, eða bara svona einmitt að gefa þeim svona tilbaka það sem þér fannst þú vera að fá. Þannig að ég var ekki alltaf, ég veit svarið. Þótt ég vissi alveg svarið, þá var alveg, nei, ég ætla ekki að. Þá tók hún eftir því og spurði mig, þú veist, hvað finnst þér? Og ég alveg, já, mér finnst þetta svona. Og þannig var svona mín skólagang. Ég átti mínu uppáhaldskennara og síðan átti ég mína kennara sem ég átti erfitt með og ég held að það hafi verið svona pínlítið erfitt fyrir mig. Þegar þú segir þú svona ekki uppáldi, var þetta fólk sem hreinlega bara skildi þig ekki, nefndi þér ekki? Ég held að það sé bara erfitt fyrir kennara að vera með 38-40 börn í kennslustofu og reyna að kenna þeim með sama námsprógrammi, skilur við. Og ég held að ég hef bara verið pínu á skjön við það og
ég held líka bara með að vera, þú veist, sonur pappa mín sem hann var frægur og ég fekk svolítið skít fyrir það. Fyrstu svona viðmót sem að var þá kannski svona, ég ætla ekki að gefa honum neina sérviðmót. Mér var strítt og mér var strítt að kennurum, sko. Ég held að ég var fættur með silfurskeið í munnunum og eitthvað svona. En flesti kennarar voru bara mjög góðir. Ég vil alls ekki vera að segja að setja þau undir einn hatt, sko. En svona, einmitt svona fólk, kennarar, þetta fólk sem hefur svo gríðarlega áhrif á lífmanns. Alveg hrikalega og ég hef svo mikla mætur á kennurum. Og sérstaklega þegar kennarar ná sambandi við nemendur sína eða nemanda, þá finnst mér það að vera alveg, þá einhvern veginn gengur upp þetta prógram, eða þetta system sem er í skólum. Og líka því að maður er alltaf eitthvað svo leitandi og maður er einhvern veginn að búa sig til, svona, on the go. Og maður er á mótunar árum og heilin á maður er svo svampur. Og þannig að það skiptir mjög miklu máli og þess vegna hef ég alltaf verið tilbúin til þess að berjast fyrir réttindum kennara, þú veist, launalega séð og hversu mikilvægir kennarar eru yfir höfuð. En þú varst í Landakotsskóla? Ég var í Landakotsskóla, já. Og átt erfiða reynslu það? Já, það átti ég líka nú ekki, reyndar kynntist ég alveg yndislegum vinum þar sem ég ennþá vinir mínir í dag, ennþá nánir vinir mínir í dag. Og ég er rosalega þakkláttur fyrir það, en já, ég lenti svolítið í leiðindamálum af því að Séra Georg og Margrét Múller sem eru nú eru farin, löngu dáin og þau fóru nú ekkert sérstaklega vel með nemendur sínar þar. Nei, það er eins og það er. Andlega og líkamlega lendi ég illa í þeim og sem voru aðrir sem lenduðu miklu verri í þeim, þá kynferðislegt ofbeldi og þetta náttúrulega var maður ekki alveg átt þessu á þessum tíma. Það var til dæmis eins og einn vinur þeirra sem var kennari sem heit Hjörtur og hann var smíðakennari, hann var svona sem var fenginn inn til þess að gera alls konar kennslustundir með nemendum og var engin kennari, hann var bara einhver stórskrítinn ofbeldissnauður maður. Bara beinlínis satisti og ég lendi mjög illa í honum. Hann fór mjög illa með mig og þau náttúrulega líka, en ég horfði alltaf björtu hliðina bara því að ég átti mína rosalega góðu vini þarna og var bara að rækta þá vináttu mest megnis minn ég var í þeim skóla. Ég átti aldrei erfitt með lærdóm. Ef ég nennti ekki að læra það bara eitthvað sem ég hafði engan áhuga á, ef ég hafði áhuga á einhverju þá ég átti úrslæðið með að læra það og ég gatt alveg og með fínar einkanir og allt það. Í hvað stjörnumerki ertu? Ég er Meyja. Eins og ég? Já. Ég er alveg... Já, ég er Meyja, sko, 29. ágúst. Herðu, ég er 1. sept. Já, það eru bara 2 dagar hann á milli. Ég veit að við höldum upp á þetta saman. Rosalega. Og ég á marga vini sem eru meður, sko, ekki viljandi gert, sko. Nei, það er eins og við skiljum hvort annað. Já, eflaust. Já, hausinum fullu og allt þetta. En það er þetta, svona reynslur auðvitað móta mann. Já, móta mig mjög mikið. Það gerir mig mjög svona, ég var svona dílað við reiði, þess vegna stofnaði ég hljómsveitir, spilaði aggressífa músík, var svona að semja tónlist gegn öllu óréttlæti og öllu því. Og bara svona öskri í mækinu fótast. Já, og fólk spyrir mig, hvað sem var reiður að öskri í mækinu svona bara, ég hef mér ástæður. En þetta er náttúrulega mótaði mig sem einstakling og gerir enn. Og en það er það sem lífið gerir, þegar maður er alltaf að vaksa. En hvernig er, sko, Svala, systir þín og þú, ég meina þið eru kannski, ég ætla bara að segja það, svona menningarlega, bara svona mestu nepo babies á Íslandi. Pabbi ykkar er stórstjarna og
og alveg svona á því kaliberi sem að þekkist kannski ekki alveg lengur í íslensku samfélagi. Svona öðruvísi æsingur og virðing og lotning yfir tónlistafólki fyrir einhverjum, ég meina, þú veist, hvað, 40-50 ára? Ég fann strax að ég þurfti að sanna mig meira en venlegi Jói eða Jóa. Sem hjálpa mér að verða betri því það sem ég hafði ástríðu fyrir. Og ég er engin gremja gagnvart því, en sko, sumir myndu halda að þú myndir fá miklu meiri ást og alúð fyrir að vera sonur einhvers sem er dýrkaður og dáður, en þá er það eiginlega akkurat svona stundum öfugt. Já, fólk svona er að setja þau svona in your place. Já, það fyrir taugunar á fólki heldur að þú hafi sem sagt fengið allt einhvern veginn á silfur fati, sem er náttúrulega bara ekki rétt. Þannig að, já, það var svona flókið. En hvernig var að alast upp á heimili með Björgvini Halldórssyni og Svölu? Dásamlegt. Og mömmu þinni. Ég veit að þú ert mikill mömmustrákur. Ég er mikill mömmustrákur, já. Hún ól mig upp náttúrulega ásamt föður mínum og systir mín hjálpaði til með það líka. En faðir minn á þessum tíma sem ég var á mínum uppvaxtar árum, þá var hann náttúrulega lítið heima. Hann var náttúrulega mikið að koma fram og spila hver einstu helgi og flesta virka daga. Þannig að móðir mín var heima, ekki heima vinnandi móðir, hún var bara stay at home mom, eins og maður segir. Já, hún var bara Já, og hún tók það að sér og gerði það mjög vel og passaði upp að ég myndi fá venjulegt uppeldi sem ég fékk. Þrátt fyrir það að við getum náttúrulega ekki stjórnað öflum sem fylgja því að vera á lífi. Það er engin, hvað ég segja. Já, maður lærir það á einhverjum tímapunkti í lífinu, maður getur einhvern veginn ekki stýrt öðru fólki. Nei, það er nefnilega það. Og auðvitað mótastu sjálfur á það sem er í kringu þig og á samfélaginu. En móðir mín gerði rosa vel við mig og Svölu og ég á líka bróðir, hálfbróðir sem heitir Sigurður. Einmitt. Sem mér þykir afskaplega vænt og elska mikið. Er hann músikan? Hann var í músík og tók þátt í söngvakeppni framhaldsskóla en hætti því snemma og gengur rosalega vel í lífinu í dag og fullt af börnum og barnabörn og hamingjusamlega giftur, yndislegri konu sem heitir Rakel. Og ég hef alltaf haldið mjög góðu sambandi við hann. Þið eru mikið fjölskyldufólk. Við erum það. Já. Og þegar faðir minn byrjaði að vera svona, það byrjaði kannski ekki að vera spil eins mikið og hann gerði, þá náði hann alltaf að reyna að finna tíma fyrir okkur og kom rosalega vel fram með okkur, hjálpaði að stýra okkur í rétta átt í lífinu. Hann vildi ekkit endilega að við myndum fara í tónlist. Ég hef heyrt hann segja þetta einhvers staðar. Já, hann sagði bara ekkit vera að fara þangað því það er bara erfiður. Þetta er bara hark. Það er hark og það er erfitt og það hefur andlega áhrif á þig. Ég meina, það er að hafa allra augu á sér líka. Ekki 9-5 skrifstofuna, þótt að hún sé ekkit endilega auðveld. Nei, en þetta er einmitt. Það er svona öðruvísi álag að vera alltaf einhvern veginn svona undir radarnum hjá fólki og... En þetta er bara sem ég ólst upp. Ég ólst upp það að Laddi var bara heima eða Gísli Rúnar, pappi var að pródúsera plötu með þeim og leikarar og tónlistamenn og pappi dró mig í hljóðverið þegar hann var að taka upp og þar var ég að leika mér og var í kringum allt þetta, þessar sköpunar gleði og þessar listamenn og það er náttúrulega bara hafði þessi óstjórnlegu áhrif á mig sem ég gat eiginlega ekkert ráðið Þrátt fyrir það að ég var mjög þrjóskur til þess að byrja með, þá var ég mikið á hjólabretti og ætlaði bara að iðka hjólabrettamennsku allt mitt líf og ætlaði að vera atvinnumaður í hjólabretti. En einhvern veginn vissi ég innst inni að tónlist var svona mín köllun. Og sérstaklega þegar ég kynntist mínum vinum sem
voru með sömu köllun og ég. Og það er Ívar og... Það er Ívar og það var Sigþór vinur minn og það voru þessi strákar sem ég kynntist bókstaflega út á Nesi. Og þar kviknaði áhuginn að alvöru fyrir mér. Þar fann ég mína fyrstu bestu vini og þar fórum við inn í bílskúr og byrjuðum að spila og lærðum bara sjálfur á hljóðfæri þrátt fyrir að ég fór í FIH og lærði þar tíma. Og síðan langaði mig alltaf til þess að vera myndlistarmaður líka og ég var að læra það svona. On the side fór í myndlistarskóla Reykjavíkur og ætlaði að gera það líka en síðan náttúrulega bara tók músíkin yfir. Við fengum fljótt plötusamning og ég þurfti bara að koma með pappa og segja að ég er ekki að fara að útskrifast. Þótti ég náttúrulega útskrifast auðvitað með samræmduprófin en ég fór í menntaskóla einhvern tíma en síðan sagði ég bara ég verði að hætta því ég þarf að fara á tónleikaferðalag. Og þau segja bara já, þú bara fylgir þínu innsæi og þínu ástríðu og þú vonandi vera hamingjusamur með það. Þú fékkstu alveg svona traust bara og svona farðu út í heiminn, litli minn? Já, það var þannig. Sko, þegar það kvartað undan mér við móður mína, þá trúði hún alltaf mér frekar en manneskinn sem var að kvarta undan mér. Þú ert svolítið svona augasteinninn hennar. Já, það má segja það. Guð blessunlega. Og hún hjálpaði mér mikið og faðir mér líka og þau bæði tvö. Og systir mín líka. Því ég var svona að apa eftir henni þegar hún var hún var komin í músík langt undan mér, ég var bara barn náttúrulega og hún var að koma með plötur heim, hún var að koma heim með þegar Manchester shoegaze-senan var í gangi, Ride og Happy Mondays og allt það, Primal Scream, þá var hún að koma með þessar plötur heim og ég tók þessar plötur stal þeim bara frá henni hún er svona stóra systir sem ég þráði alltaf að eiga sjálf, ég er nefnilega elst hún var einmitt þessi stóra systir sem svona ekki út úr herbygginu mínu og hæfileikaríkið mitt hún er plaggutinn á veggnum og allt það, þannig að ég var mjög undir miklum áhrifum frá því og er rosa þakkláttur fyrir það að hafa kynnst virkilega góðri músík á þessum tíma og tónlist sem ég elska á en þá daginn í dag. Manst þú eftir því þegar maður var yngri og maður þurfti svolítið svona að velja sér svona eina músíkstefnu og halda með henni? Já, það kom einmitt svona seinna meir, þá einhvern veginn vildi maður vera tilheyra einhvers konar træp, sko. Já. Og það einmitt, þar var alveg mjög skýrt og einbeitt þegar til dæmis harðkjarnasennan var svona byrjaði að verða til. Brjóta sér upp úr svona undergroundinu einhvern veginn. Og þá einhvern veginn fann ég svona hér á ég heima. Og náttúrulega við tókum þátt í því alveg svakalega og svona litum á okkur sem fánaberar þeirrar senu og það má segja að bjargaði mér bara frá ýmsu slæmu. Og því að sú sena var bara mjög góð og það dróði sér fólk sem kannski var ekki alveg að fitta inn í þessu venjulegu, en ég veit ekki hvað venjulegt er, en þar hitti maður svona sína svona lífsförunauta. Já, lífsförunauta má segja. Það er nefnilega svo merkilegt með þessa harðkjarnasenu, bara svona metalhausar eru ljúfasta, indælasta og svona með svona mesta jafnaðargeðið af öllu fólki sem alveg ekki spurning og ég hef oft velt þessu fyrir mér hvort það sé þú veist og við bara ég skal glöð bara setja mig í þá kategóriu líka að þú veist að einmitt þessi sena hún einhvern veginn býr til svona outlet fyrir tilfinningar með allt öðrum hætti alveg ekki spurning og ég meina það má segja að þetta sé mjög svipað og manneskjur sem aðhyllast íþróttir það fyllir vist, ég vil ekki kalla það tóm heldur, þú veist það fyllir upp ástríðina til þess að vilja gera eitthvað og hafa stefnu og harðkjarnasennan gerði það fyrir okkur því ég náði aldrei einhvern veginn að fylla inn í íþróttir
Ég stundaði fótbolta og æfði fótbolta í einhvern tíma en ég fann mig aldrei þar. Varstu góður í fótbolta? Það svo mikill fótbolta á netinu. Ég held ekki. Ég var ágætur, ég var í Gróttu, skilju. Já, ég þekki nokkra sem að tala ennþá, sko, með svona tár á hvarmi, bara Gróta. Já, það við töpuðu öllum leikjum maður. En ég var náttúrulega bara leitandi, reyna að finna eitthvað sem mér fannst ég bara hafa svona áhuga á svona leveli af ástríðu sem er gjörsamlega einhvern veginn að þú hugsar ekki neitt annað. Einmitt, eitthvað svona, ég nefnilega kannast við þetta og við erum mjög lík með margt, að þetta sko að einmitt ástríðan, það verður, þetta er þessi dópamínfíkn, sko, það er ekki það, þú veist, að þú verður að fá eitthvað svona... Já, fá tilheyra einhverju. Já. Mér finnst það að skipta miklu máli, sérstaklega á þessum brothætta aldri sem við varum á. Já, og það verður að vera eitthvað svona, eitthvað sem að mótiverar þig til þess að halda áfram, sko. Ekki spurning. Það heldur þér við efnið. Og það er nefnilega nákvæmlega sem held ég gefi hamingjusemi inn í líf fólks. Og þannig að það tók smá tíma að leita og sem kom það bara. Ég meina maður þarf náttúrulega að vera opinn fyrir hlutum til þess að hleypa þeim inn og þá verður maður partur af þeim. En ef maður er ekki opinn þá er erfitt að fá eitthvað inn í sálína til þess að finna hvað maður vill gera. Þetta er einmitt, sko, að því að og nú hef ég talað við Frosta Lúðarsson, hljómsveita meðlim og lífsförunu og vinur, já. Hér við borðið og við hefum verið að ræða, sko, karlmennsku og svona, þú veist, karlmennsku hugmyndir og þú veist, og þannig og það er einmitt, sko, körlum er svona þröngur, stakkur sniðinn með einmitt og þeim kannski leyfist ekki jafn mikið að leita og vera opnir og þannig að ég svona ímynda mér að það hafi kannski líka verið svolítið erfitt einhvern veginn að svona taka skrefið, stökkið. Ég held að það sé bara svona kannski öðruvísi vandamál. Ég held að konur díli eflaust við það sama líka. Ég held að það sé bara að forgangsröðun af vandamálunum er öðruvísi. En eins og ég segi, við erum öll að éta sömu skíta samlokuna, eins og ég segi alltaf. Nákvæmlega. Þú veist, en mér snýst alltaf kærleik fyrir mér. En þegar þú varst orðin bara, þú veist, þessi típa, þú veist, krumm í mínus, var ekkert erfitt að hætta að vera bara krumm í mínus? Nei, það er góð spurning. Það er góð spurning, af því þegar ég var á þessum aldri, þegar þetta fór allt í gang, þá var ég mjög áhrifagjarn og við höfum þetta búin að óska mér þetta í mörg ára. Þú veist búin að vera að skoða allir þessi tímarit og þú segir, einn daginn verð ég á coverinu á þessu tímarit eða ég get farið og spila með þessum hljómsveitum sem þú elskar. Ég verði svona low cut, buxum eins og Iggy Pop. Nákvæmlega. En síðan, og það kemur síðan allt í einu. Þú manifestar það og það gerðist í okkar tilviki sem var náttúrulega alveg dásamlegt og er mjög þakkláttur fyrir það. En síðan náttúrulega komst ég að því að eftir vissan tíma að vera í þessum leik þá var pakkinn rosalega vel og fallega pakkaður með æðislega fallegum pappírum, með fallegan borða og æðislega fallegu korti og allt ógeðslega fallegt og sem þú opna pakkan þá er hann eiginlega svona hálf partinn tómur og það fekk ég svona vissa vitrun að hugsa sko þetta snýst ekki að vera frægur eða vera velgengni eða selja plötur eða vera dýrkaður og dáður út á götu eða eitthvað svoleiðis heldur að gera það sem þú virkilega elskar og það er vera að skapa tónlist og vera tónlistarmaður. Þannig að fyrir mér fannst mér mjög auðvelt einhvern veginn að ég var nokkuð glaður að geta allt svona stíð aftur til jarðar og þá einhvern veginn kom öðruvísi vel í þann
eitthvað sem ég var örugglega miklu frekar að leita að heldur en þessu tómu kjaftaði sem er frægð og allt það sem ég alltaf hafi svona nokkuð mikla óbeit af sko. Bara með því að sjá hvernig fræð með föður minn og allt það og hvað það er svona innantómt rugl en það er bara eitthvað svona þú veist staðalbúnaður fylgifiskur sem fylgir því þegar þú ert að gera einhvers konar sköpunarlist maður verður bara að geta séð hvað það er. Ef einhver fílar það, þá er það bónus. Það segir orri alltaf. En bara að reyna að sjá það eins og það er og þú getur auðvitað að spila hana leik eins og þú vilt en þú mátt ekki láta það gleypa þig. Einmitt. En þá líka er svo hætt við því sko, að maður fari að skapa til þess að chasea sko, öðruvísi sko, til þess að gera, þú veist, gangi í augun og öðrum. Einmitt, þá missur sjónar á því að sem af hverju byrjar á að gera þetta í byrjun. Svala systir þín hefur talað þetta, hún var svolítið rænt svona sínu identity á tímabili út í LA og það sem að hún hreinlega tapaði nafninu sínu tíma. Ég las við hana mjög ítarlegt viðtal fyrir einhverjum árum þetta en hún einmitt talaði þetta sama sko, það var einhvern veginn búið að klippa af henni vængina en svo átti hún bara að fljúga og þú veist, þetta bara Þetta er bara eins og, það er nákvæmlega það, að klipptu vængirnir, þetta er eins og þú færðir páagauk og þú leyfir hann ekki lengur að fljúga, þú vilt hafa hann svo nálægt þér og þá klippur vængirinn hans. Það er mjög góð samlíking. Hún komst að þessu sama og ég var að tala að þetta snýst sko, ef þú ert, sko, ef einmannskja kemur upp að þér eftir tónleika, segjum, sem dæmi, og segir við þig, tónlistin hefur hjálpað mér og hefur haft mikil áhrif á mig og hefur gert gott í mínu lífi og það segir við þig en svo skrítið og skulur ekki vera vinsælli og er ekki fleiri aðdáendur en þá áttu að hugsa, nei, sko ef ég er nóg fyrir þig þá ert þú nóg fyrir mig. Er það ekki svona besta leiðin til að líta á þetta? Þetta er mjög sósíalist. Því að fjöldi skiptir í lengur máli þegar við komum að því að kjarna málsins. Já, ef að sköpunin er hrein og bara svona einhvern veginn stafar af manni og þú veist, þá einhvern veginn og þá er hún bara það og þá skiptir ekkert annað máli. Engin spurning. Og það er einhvern veginn sem ég svona er ennþá að læra og kynnast og ég er ennþá vaxandi eins og við öll sem manneskjur því meira sem við göngum í gegnum því meira vöxum við og þeir skulum ekki vera hrædd við að segja hvað er að okkur, við skulum ekki vera hrædd við okkar lesti, við skulum reyna einhvern veginn að taka þá inn og læra af þeim og ekki þykjast að sé allt fullkomið. Og það finnst mér eiginlega eina leiðin til þess að einhvern veginn lifa örugglega sómasamlegu andlegu lífi, þú veist. Er eitthvað sem þú sérði eftir, svona eftir á hyggja? Er það kannski bara eitthvað svona akkeri? Ég sé eftir kannski að hafa ekki gert meira. Meira af list, meira af tónlist, meira af því að mála, teikna, eitthvað sem við alltaf langar til þess að gera, skrifa meira. Þrátt fyrir það að ég... Þú ert aðeins farin að stinga niður penna. Ég er alltaf skrifandi, en þetta er allt sem ég bara held sko mjög nálægt mínu hjarta og er ekkert endilega að gefa út, en ég reyna að vera eins framtakssamur og ég mögulega get. En það er alltaf sko, þannig að koma að því að núna fer ég að hugsa ég hef ekki gert meira en það er glatað að hugsa svona en það er samt ég hefði gert meira. Já, gerir kröfu til sjálf. Já, þetta sé ekki það sem er alveg gott að hafa, það er alveg gott að hafa þessa kröfu til sjálfstíns sem er náttúrulega alveg krúsjál. Ef að pabbi þinn myndi segja svona ég hefði geta gert meira, hvað myndir þú segja við hann? Ég myndi segja við hann að þurfti ekkert að vera að pæla í því nema það góða punktur. Ég reyndar hef núna verið svolítið á raskatunum á honum að biðja hann að gefa út sólóplötu með frumsömdu efni. Það sem hann semur sjálfur. Lúrir hann ekki á alls konar efni sem að... Jú, af því hann náttúrulega er frábær lagahöfundur og textahöfundur en hefur sungið rosalega mikið mestmegnis lög eftir aðra sem hann gerir mjög vel og hefur sagt við mig ég er söngvari og ég syng lög
og ég hef aðeins verið meiri í því að semja mín eigin lög og eigin texta og allt það og pabbi er rosalega klár í því og það er kannski mér langar að hann myndi gera meira af því að mér langar bara til að hlusta meira á hann og hans lög og hans texta. Og ertu ekkert að ná að svona mýkja niður þess átt? Ég er alveg að því, sko. Og hann er að bara fara að gera það, sko. Þið spilið þá saman, það var bara hvað, bara fyrir nokkuð síðan? Já, bara á síðasta föstudag þá var hann að opna hjarta Hafnarfjarðar sem er í Bæjarbíó og þar kom ég og Svala systir mín fram með honum og þar tókum við mörg lög og ég spila á gítar með hljómsveitinu hans og það var alveg uppselt mikið af fólki, allir að syngja með, allir þekktu hver einustu línu sem voru sungið með öllu og tekið mjög vel í mín lög og lögin hennar Svölu og það var alveg dásamlegt, það var svo fallegt og það var svo góð gleðistund og eitthvað sem eins og ég segi, sem við kannski átt að gera meira af í fortíðinni en hefur verið með þá lífi, við eigum alveg framtíðina fyrir okkur, við getum gert meira með foreldrum okkar, hvort sem er að gera list eða fara í kaffi og köku eða fara í sund saman, hanga saman, þú veist. Akkurat. Þannig að allt þetta var dásamlegt og ég met þess svo mikils. Og líka bara eiga gott bakland, þú veist, eiga góða fjölskyldu sem elskar mig gegnum súrt og sætt. Þannig ég er mjög þakkláttur fyrir það. Þú, já, ég meina að þú krummi mínus, ert samt, sko, við sem þekkjum þig, vitum að þetta svona harða, viðmót, ekki beint viðmót, heldur bara svona þetta útlitið, rockstjörnustælan er það tattúin hjá það? Já, og þetta er þú ert nefnilega svolítið svona hnoðri í hjartanu. Já, nei, ég hef alltaf verið það, sko. Já. Það er bara stundum þú getur kannski verið á varðbergi af því maður veist ekki alveg hvaðan fólk kemur og hvað vill frá þér. Og þú finnir svolítið fyrir því þegar þú nýtur einhvers konar velgengni í þessari frægðum sem ég er að tala um. Þú veist ekki alveg hvað fólk vill frá þér. Þannig að þú getur verið svona pínu á varðbergi og það getur komið fram sem einhvers konar að þú sett merkilegur með þig eða eitthvað svoleiðis. En það er alls ekki það. Ég hef heyrt fólk segja að þú sért merkilegur með þig. Já. Ég meina að það er bara þú veist, það er bara svoleiðis. Einhvern tímann sko í fortíðinni, kannski síður í dag. Það gerst í öllum. Ef enginn talar illa þig, þá ertu ekki búinn að njóta einhverjum svona vissa velgengni. Því það er alltaf einhverju sem vilja draga þig niður og það er einhverju svona merki velgengni. Það er fólk sem vil draga þig niður frá þessu velgengni. Ég er ekkert að baða minn enn mikilli velgengni nema náttúrulega Mínus gerði vel og hljómsveitir eins og Legend gerði vel út af því að ég líti á velgengni sem það að geta farið út fyrir landsteina á litla þorpinu okkar og spila tónlist fyrir aðra áhorfendur. Það tel ég vera velgengnin. Að geta borið tónlist þína á aðra staði og fólk mætir á tónleika einhvers staðar í einhverju landi sem er 1000 kílómetrum frá þínu heimalandi og þau kunna textan eða það lætur þau líða vel, þau skemmta sér. Þú ert að skemmta fólki, þetta kemur allt út á það og þetta er basically skemmtikraftur og það tel ég vera velgengni og það tel ég vera, ég tel sjálf mig vera nokkur lánsaman þar. Þetta er svo þunn lína, sko, að því að þeir tónlistamenn sem ég þekki og svona eru svona í mínu nánasta, þeir tala þetta, sko, það er svo þunn lína, þú veist, að vera einmitt að skemmta og það er gaman og svo allt í hennu kemur svona moment þar sem maður upplifir sig eins og bara sirkusabba. Já, það endar oftast þannig að það kemur alltaf eflaust tímabil sem er þannig og er það þegar að peningarnir og síðan líka bara tónlist og list og menning skiptir rosalega miklu máli en það er aðrir hlutir sem skipta líka miklu meira máli þú veist, þetta er þú veist, svo verða líka bara leiðir á vinnunni sinni. Já, en ég var bara þessi dýrkun að dýrka eitthvað leikara að dýrka eitthvað fólk sem er að gera bara eitthvað sem það elskar og almúginn dýrkar það
Já, það er rosa þunn lína líka. Mig langar einmitt að grípa þetta af því að þetta með að sko dýrka og líta upp til og allt þetta þegar sko við vorum yngri og þá voru tónlistamenn svo rosalegar stjörnur og þau voru sko svo, og hvert og eitt hafði svona eitthvað uník og þetta voru svona frábæra fyrirmyndir. Spámenn. Já, þetta voru svona voru mjög miklar fyrirmyndir og maður einhvern veginn svona, maður bara svona dáði mitt og dýrkaði manneskjur einhvern veginn sem alltaf svona popkúltúr og allt það sko. En þetta hefur breyst svolítið. Af því að sko, af því að fólk neytir tónlistar öðruvísi. Einmitt, eins og talar neytendur neyta tónlistar eða menningu eða list öðruvísi heldur en það var fyrir 20 árum, 30 árum, 40 árum. Ég meina, þú veist, þetta er til dæmis eins og þegar plötur voru gefnar út 1940 þá voru ekki cover. Það var bara labelað af plötufyrirtækinu og nafni á artistunum. Það var svona eins og bækur. Síðan kemur einn maður sem ég man ekki alveg hvað hann heitir en hann kemur inn sem ungu maður 22-23 ára gamall fyrir að vinna með Columbia Records og hann fyrir að fegra og búa til cover á plötur. Setja öðru sér liti, gerum þetta koncept á coverið. Þá byrjuðu plötur að seljast meira. Af því þegar fólk gat séð eitthvað fallegt í plötubúði eða í verslun þá var það dregið inn. Þannig að þú veist hvort heldur það sé betra? Því meira svona fegrar hlutina með litum og sköpunargleði því betra er það. En sinna þetta er að fara ómikið í það. Einmitt, ég að segja, en svo bara er maður það að kaupa tónlistina og forsendum hennar eða annar kaupa umbúðinnar. Einmitt. Nákvæmlega, og þá er náttúrulega, þú veist, þetta er svo þunn lína á það allt sko. En það er einmitt, það er gaman að tala um þetta. Og hérna, ég er þeirra skoðunar að við erum ekki, sko, bara sem samfélag, af því að við erum pínlítið samfélag. Og við hefum ofboðslega hæfileika ríkt fólk. Já, alveg bara ógrynni, það er meira svo á mikið, þú veist, frambúðir á mikið. Af hverju heldur það sé? Ég er með kenningu, sko, þú hefur örugglega heyrt hérna, þú veist að hérna, börn frægra sem að alast upp við mikið ríkidæmi. Þau oftar en ekki, alveg saman hvað foreldrar þeirra að gera, þá fara þau í list og sköpun. Og það svona sýnir okkur kannski að þegar við höfum nóg og höfum engar áhyggjur af framtíðinni. Eða ef þeir skortir, þá kannski gerum við meira af því. En svo er það þetta annað. En það segir okkur líka sko, að hérna, það er okkur svo eðlislegt. Ef við getum valið okkur hvað sem við viljum í heiminum og þá þú veist, og við höfum öll tækifærin einhvern veginn á hendi okkar, þá er svo rosalega stór hluti þeirra sem að hafa svona meira, og þú veist, og eru með þessi forréttindi. Ég held að, þú veist, við erum rík þjóð, við erum Við erum alltaf umvæðan mjög fallegri náttúru og veðurfar sem breytist mikið og þannig að það er mikið svona skapsveiflur. Öðruvísi áhyggjur kannski og kannski meira svona einhvern veginn rými til þess að vera skapandi. Algjörlega, ekki spurning. Og einmitt, það er líka sko, ef þú ert bara lokarinn í herbyggja allt þitt líf og ferð aldrei út úr húsi og þú ferð að búið einhvers konar list eða tjáðu á einhvern hátt, þá er náttúrulega það sem hefur, það er það sem þú mun fá, það er það sem er í kringu þig. Þannig að eins og við erum hér á Íslandi með allir þessar fegurð og þessar ósnertu náttúru og eins og þú segir, náttúrulega ekki að díla við eins og sumar þjóðir hafa verið að díla við. Engan gríðarlegan Já, það er alveg svona, ég get fundið tíma til þess að tjá mig og skapa Já, bara herði býtu, hver er ég sem manneskja? Þannig að þú bara svona farið að finna þig. Þú veist, það er svo að leyfa börnum að leika sér svo mikið og þau geta til þess að finna hver þau eru, stæðan fyrir að láta að vera alltaf að fara heim og læra heima, skilur? Ég hef smá áhyggjur af þessu, sko, af því að nú hef ég svona glugga inn í... Eða 3 daga vinnudag, eða 3 daga vinnuvika, 4 daga vinnuvika, þú veist... Hugsa hvað væri dásalegt ef við kemumst af bara með hérna, þú veist, að vinna bara miklu minna og hafa bara svolítið gaman og fallegt og næs og hérna skreiti kringum okkur. En síðan alltaf verður til frábær list líka úr
þjáningu og volæð En það er einmitt þunglyndi og kvíða og öllu því. Og það er sko sá essens, svona listakjarni, þú veist, hann er einmitt svo, hann er svo hrár, sko. Hann kemur, þetta er allt, þú veist, þetta er auðvitað allt bara tilfinningar, bara sem eru bara komnar út og bara svona settar einhvern veginn svona, eða stílfærðar, sko. Já, og líka bara svo veðrið hefur svo mikil áhrif á okkur hér. Hefur þið tekið eftir því? Þú veist, hvernig veðrið er á Íslandi og hvað við tölum mikið veðrið og Ég fæ svona sumarkvíða. Já, veðrið er gott, ég veit, og veðrið er kalt. Tengir þú ekki við sumarkvíða? Ég bara, það er sól, ég verð að vera eitthvað staðar. Ég fæ það. Já. Ég fæ það, bara svona, ég má ekki vera inni, ég verð að vera úti. Ég hafði ekkert að gera úti, þá samt, þú veist. Maður er bara eitthvað svona að mæla göturnar og bara eitthvað. Af því það er svo skortum skammti, veðrið gott viður. Já, og það er einmitt, þetta er svona, þetta er takmörkuð auðlind og við svona gerum rosalega gott. Ég velti þessu svolítið fyrir mér sko að því að samræðan í samfélaginu er svo mikið, það er svo mikið verið að tala eitthvað svona íslensk gildi og það sem sameinar okkur sem þjóð og svona, og þetta finnst mér mjög áhugavert sko. Og ég hef sagt frá því nokkru sem áður við borðið og fengið hingað til mín sko sérfræðingar til þess að svara þessari spurningu og ég fekk allsherjargoða og ég fekk hann Árna þjóðháttafræðing og til þess að spyrja bara hvað eru eiginlega íslensk gildi sem alltaf verið að tala og þeir sagði bara, þú veist, þetta er ekki til. Nei, ég meina er það að vera bara, þú veist Er það þetta sammannlega? Af því að það eru allar manneskjur með það. En svo er það sko, en svo er það eitthvað svona ég á rosalega erfitt með þetta að finna út úr því sko hvað umræður. Nú man ég ekkert hvert ég var að fara með þetta. Nei, en það er rétt, að því, þú veist, hvað viljum við bara alltaf vera í torfkófunum bara, sofandi og frænkum okkar, eða? Einmitt, svo er það. Nei, þú veist. Nei, en það er rétt, íslensk gildi, ætla að segja ekki bara, hvað við erum lánsam að hafa þessa náttúru og hreina vatni sem við fá. Ég meina, er það ekki sem skiptir miklu máli? Einmitt. Þú veist, vera gestur sinn, það er það sem að Hilmar Örn sagði við mig. Hann sagði bara hávamál, ef eitthvað er íslensk svona guidelines. Við kannski líka megum ekki vera of nísk á þessari auðlind okkar sem við erum á. Af hverju erum við orðin svoleiðis? Ég veit það ekki. Það er einhvers konar, eins og mér finnst þess að sé eitthvað svona viss veiki yfir heiminum. þar sem allir eru einhvern veginn hálftíndir og veit ekki alveg hvað þeim finnst bara það sem að gerast í heiminum. Og ég tala nú ekki samfélagsmiðla sem náttúrulega bara búin að vera að mata fólk af alls konar ranghugmyndum og ég veit ekki hvað og hvað. Og meira þess að búa til nýja veiki af þunglindi eða eitthvað svoleiðis. Ég held Tala og ótta? Já, algjörlega. Og ég held líka að við erum ekki búin til þess að sjá líf fólks 24/7, skilur. Allar þessar upplýsingar. Já, það farið bara allt beint í æð, já, nú veit ég alveg, hann var á Tenerife og hann og ég held að þetta er að gerast í Súdan og þetta er að gerast í stjórnarfæri þarna. Það er ekki náttúrulegt, það á ekki að vera svoleiðis. Og það hefur alveg áhrif á geðheilsuna. Og síðan náttúrulega líka bara eru sumir hræddir og þurfa bara meiri kærleika í hjarta sitt. Það er bara það og þannig verður það bara. Það sem við þurfum að gera, ekkert endilega vera að berjast við eld með eld, eins og alltaf sagt. Heldur að reyna að berjast við eld með kærleik. Sumir myndu segja bara, æmar á alltaf að berja nasista eða fasista eða rasista. Já, eða... En ég hefði sagt það fyrir einhverju síðan, Hvernig var að reyna að skilja hlutina þess betur áður nú að, þú ræðst á vandamálið? Mér finnst þetta nefnilega vera svo mikilvægt. Það mikilvægasta sem við getum gert akkurat núna, af því að það hefur ekki virkað að kýla rasistana. Nei. Eða hæðast að þeim. Eða smætta þá og gera þá litla. Akkurat, jaðarsetja þá. Það virkar aldrei. Það er miklu betur en að komast að þessu einhvern veginn kjarnavandamálsins og nálgast á þann hátt.
hvernig sem það er. Með tengingu, ég held að... Já, ég held það og líka við erum öll góð, skilur við erum öll góð. Ég meina auðvitað sumir fæðast sem einhvers konar psykopathar og eru ekki meira samkennd og svona, en það er einmitt andleg veiki sem við þarfst að skilja. Manneskjan fæðist ekki sem ófreskja. Þú veist, eins og bara með fjöldamorðingja, ég meina það er agalegt hvað þeir gera, en þetta eru veikir einstaklingar og til þess að skilja vandamálið, það er að skilja af hverju eru svoleiðis. Það eru þið fæða svoleiðis, af því það er til veiki sem er svona, andleg veiki sem er svona. Já, og svo það eru svona nýjustu rannsóknir sem að í einmitt svona geðheilbrigði, það er svona, ég svona íta undir þessar kenningar að sko mörg svona hræðilega, hvað var að segja, svona sjúkleg geðveiki, þar sem að einmitt svona samkenndarleysi og annað sé sko að miklu leyti tráma. Já, einmitt. Og það getur sko verið, þú getur verið sko tráma, þú getur erft tráma. Já, já. Og ekki spurning. Að þetta sé og í því samhengi einmitt, þá hugsa maður líka sko, hvað erum við að gera við, þú veist, alla þessa einstaklinga sem að alast upp í stríð og þú veist, við erum að búa til, þú veist, við erum að búa til einmitt bara eitthvað svona hugsýki og áframhalda. Ég meina svona skilningsleysi er náttúrulega líka svo mikið, þú veist, get ekki lagt á sig það að reyna að skilja hlutina betur og sko þetta er eins og ég segi, það er út af því að upplýsingaflæðið hefur náttúrulega áhrif á fólk og fréttir og allt svoleiðis. Þetta skiptir svo miklu máli hver er að mata hvern og á hvaða stað þú ert í lífinu þú ert að meðtaka þessar upplýsingar. Skilur? Já. Þú veist, þú getur verið ákveðið að leita. Reiður og mjög slæmum stað. Þú vilt tilheyra einhvers konar hóp sem finnur einhvern hóp sem tekur með opnum örmum en sá hópur er ekki að alveg svo þegar þú varst lítill og fannst rokkarana, þú veist, og fannst vinið þína, þú veist, og eða þú veist, við erum bara öll svolítið eins. Já, auðvitað, við erum öll eins og, þú veist, við tilhörum öllu eins og ég talaði alheimskerfi og mér finnst það bara skipt svo miklu máli að við verðum að reyna að tilheyra einu træti, skilur, staðan fyrir að skiptast allt í fylkingar. Og ef við reynum einhvern veginn að sína skilningu það skiptir með mestu máli varðandi bara pólitík yfir höfuð þar. Já, einmitt. Við erum einmitt, við erum öll að leita þessu sama, við erum öll að leita af tengingu við aðra manneskjur. Það er bara okkur eðlislegt. Það getur verið manneskjur sem finnst að vera að leita rétt og gera rétt en sem kannski er 100 manna hóp sem sér það sem er rangt og þú veist, þetta er einhvern veginn... En hvernig náum við til fólks, þú veist, að því að við sjáum núna bara í heiminu, við horfum til Bandaríkjanna, þú veist, það er bara, sko, uppgangur fasisma, bara, hann, sko, þú veist, hann fór úr bara, þú veist, 30 og upp í 1000, sko. Það er að því ég held að það bara hafi bara allt innu búið til einhvers konar rödd fyrir fólk sem vill viðra skoðanir sínar sem eru á móti jaðarhópum. Þetta fólk þorði ekkert að tala um þetta fyrst. En af hvað kemur þessi reiði í garð hópa? Það eru fleiri sem eru veikir í hausnum. Og það er tengingin, sko, og bara hei, samfélag. Já, en það bara er ekki rétt. Og þess vegna náttúrulega það gefur þessu fólki rödd til þess að gera það. Já, og það eru þetta ákveðin öfl sem að svona fýta inn í þennan ótta og hafa beina hagsmuni að því að fólk sé mitt að vera vond við hvort annað út af einhverju fáránlegum ástæðum. Nei, nákvæmlega. Það er bara svoleiðis og þess vegna er allt kerfið veikt. Við verðum einhvern veginn að geta fundið leið til þess að laga þetta. Ég veit ekki hvernig við förum að því. Nei. En kannski er bara best fyrir okkur að deyja út og leyfa jörðinni bara að vaksa upp á nýtt, skilur, og bara leyfa dýrunum og öllu því og við erum bara farin, þú veist, veiran sem við erum. Einmitt, já, ég hugsa þetta mjög oft, sko. Þú veist, í alvöru, að því við náttúrulega erum þessi sjálfstortímingar kvöð sem við erum með,
eins mikið við viljum hjálpa fólki, lækna, sýna samkennd, þá á saman tíma eru við það er svona kjarnin í okkur að tortíma sjálf okkur já, en það er mitt, þú veist út af því að einhverju utanakomandi sem er svona rugglar í okkur þetta er einhvers konar svona dikotomía sko, sem ég áttum ekki alveg á en það er kannski af því við áttum kannski aldrei að vera til þú veist, áttum aldrei að vera með þessa vitund þú veist, við erum eina dýrið sem roðnar, skilur við. Og hvað það er sætt. Skilur við hvað ég við? Já. Þú veist, ekki dýr eitthvað roðnar og eitthvað, ég skammast mér svo mikið. Og hvað það er sætt. Ég hef aldrei pælt því. Það er svona að við erum farin ofdjúpt, skilur við. Við erum svona vera sem við bara komin ofdjúpt. Við erum frekar bara að fylgja eðliskvötum og vera partur af náttúrunni, stinga tánum honni í sandinn, fara aftur í garðinn, taka við rafmagninu frá jörðinni. Heldur en að vera labbandi á steypu allan tíman í skóm. En það er líka sko að því að þegar maður fattar og opnar augun fyrir því að jörðin gefur okkur allt sem við þurfum. Allt sem við þurfum, að vera lækningar, þú veist, fyrir hlutum. En svo eru bara einhverju svona nokkrir aðilar sem ákveða að taka einhverja stefnu annað. Já. Og einhvern veginn svona taka og eigna sér þessar auðlindir sem við þurfum öll til þess að lifa af. Og einhvern veginn svona selja okkur það svo aftur. Akkurat, selja okkur aftur með því að endist lengur og virkar hraðar. Sko, við viljum alltaf fá allt strax. Og þegar ég hugsa þetta, þá verður ég stundum alveg svona, ok, þú veist, ég er bara með eitthvað svona, þú veist, lifi bara í eitthvað svona draumaheimi að við getum einmitt bara verið bara frjáls og góð við hvert annað og bara lifað af jörðinni, bara í sko litlum samfélögum, óháða landamærum. Það er svo fallegt að vera með þessi samfélög sem við getum fundið út, hvað finnst þér skemmtilegast að gera? Ég elska að, þú veist, rækta kartöflur og vera svona green fingers. Ok, það sko, þú gera það 4 tíma á dag, hvað vilt þú gera? Og allir bara gera það 4 tíma á dag. Gaman að ferðast líka. Þá færðu allt fæði og allt húsnæði og allt sem þú þarft og þú ert einu sem þú ert að gera þetta sem þú elskar að gera. Já, og bara þú veist, ég meina bara byggjum okkur hús úr. Ég veit þetta er svolítið kommunistalegt svona utopía. Já, en ég meina, en sko málið er það. Er það ekki svolítið svona eins og matriarchy átt að vera? Heldur en patriarchy með industrialismin kom og bara fokkaði öllu upp. Og það var eitthvað sem að ákvað, sko, ég segi stundum, ég lifi í annars má straumi. Já. Og ég er svo óþolimóð að þetta gerir mig alveg gjörsamlega brjálaða. Þess vegna ég á mjög erfitt með authority og ég á rosalega erfitt með að fella mig að sko einhverju svona sem einhver ákveður að sé rétta leiðin en ég er bara ósammála. Nei, nákvæmlega, þú veist, einhver segir svona á þetta að vera, bara, já, en nei, það eru margar leiðir, við skoðum þetta aðeins betur. Þá kemur þetta inn með að sína skilning sko, betur heldur en að segja bara svona er þetta. En eins og ég ímyndaður hvað væri dásamlegt ef þú þyrftir ekki að vinna ömurlega vinnu, borga ótrúlega háa leigu á mánuði til þess að vera innan einhverja veggja og sem bara derðu og sem bara búið, þú veist, heldur en að það sé einhvers konar svona, eins og þú segir, samfélag þar sem við öll blómstrum og gerum allt sem við elskum að gera bara svona lítinn tíma á dag þannig að taka ekki lífið til burtu með því eða tímanuðinum í vinnu eða til dæmis get ekki eitt meiri tíma með börnunum mínum. En hvernig tónlistin? Hvernig tónlistin á svona stað? Nei, hún myndir örugglega fara aftur í eitthvað svona lútur og svona. Já, einmitt. Af því að, sko, ég myndi að vera eitthvað, ok, það er bara, þú veist, það besta sem við eigum í, sko, tónlist er auðvitað, þú veist, er andspyrnan, sko. Já, ég meina, það myndir örugglega bara vera bara ókeypis, tónlistin. Já, en hún var sem væri þá brilljant og því að þá þarft ekki að vera að selja sjálfa þig til þess að vera að borga yfir þér húsþak. Og við værum kannski að setjast við eldinn og þú spila músík til þess að róa alla niður eftir fallegan dag. Já, búið til svona serimóníur og annað. En ég myndi sakna
punks og og í noise, þú ert þar sko. Já, þú hefur verið... Ég meina, það var alvöru noise músík í gangi þegar fólk að hlaupa í kringum eldin, öskrandi með primal scream. Ég meina, það er alvöru noise-ið. Það er alveg rétt. Og noise-ið í bara dýrunum og umhverfinu. En eins og bara til dæmis eins og þegar Beethoven, Mozart, ég er að tala þegar þessir ótrúlegu kompóserar voru uppi, þeir voru bara að spila fyrir kóngsfólki. Þeir voru aldrei að spila fyrir fólkið. Já, og þeir voru líka... Þeir voru bara bókaðir til að spila fyrir kóngsfólk og þeirra afkomendur. Það voru þeirra gig. Þeir voru píndir svolítið. Já, ég meina, Beethoven var illa píndur af föðu sínum, náttúrulega, sem fór með hann og sagði, batt fyrir augun á honum og sagði, það getur enginn spilað betur á píanó en Beethoven, komdu hérna og þá var hann að challengera sem sagt aðra kompósera með að vera með bundið fyrir augun og notaði hann bara sem einhverja fjárkú. Já. Þess vegna hataði Beethoven Mozart því að Mozart kom svona frá ríku kóngsfólki sem var svona, þú veist, kom ekki að fátækt. Nei, var nebobaby. Snillingur, já, hann var nebobaby. Ekki Beethoven. En þetta er mjög interesting hvað maður held að þeir voru að halda tónleika fyrir bara fólkið í þorpinu. Nei, það var bara exclusive fyrir kóngsfólk. En það er einmitt eins og við vorum að segja, þú veist, þeir voru ekki að gefa af sér af því að þá langaði það endilega. Já. Heldur var það vegna þess að þeir voru... Svona var umhverfið líka bara hvernig tónlistamenn voru komið fram við þá. En það var einhverjum gæjar á, þú veist, pöbnum hann að, þú veist, aðeins neðar sem voru að gera geðveikur hluti. Nákvæmlega, akkurat. Þeir voru bara eitthvað að djamma. Já, einmitt. Og talandi að djamma, þú tókst með gítar. Ég tók með mig gítar, já. Þú tekur iðulega með þér gítar, hvert sem þú ferð? Ég bara elska að spila á gítar og syngja og semja lög og það er eitthvað sem ég lagði mikið á mig, bara frá blötu barsbeini að reyna að læra að spila á öll hljóðfæri sem ég get komist í kynni við. Og spilar á öll hljóðfæri? Ég spila á píanó, ég spila á trommur, ég byrjaði sem trommuleikari, var trommuleikari í nokkrum harkjarnarhljómsveitum til þess að byrja með og í einhverjum rockhljómsveitum og það var alltaf píanó heima og hljóðfæri liggjandum á vergangi og ég tók... Er það mikilvægt fyrir barn? Mér finnst það, já. Það getur verið hvað sem er, blokkflauta eða þú veist, einhverjir trékubbar að berja saman. Mér finnst bara mjög mikilvægt að það sé hlutir til staðar fyrir börn til þess að leika sér með. Og þú getur fundið þetta út í náttúrunni með því að bara fara út í náttúrunni og finna eitthvað, þú veist, en... Einn trommari sem við þekkjum, hann segir að allt sé tromma, þess vegna sé hann tromma. Það er allt tromma. Já. Ég meina, trommur eru... Hann segir tromma er ekki hljóðfæri. Það kemur allt frá... Hann segir það, einmitt. Frá rytman, skilur við. Já, hann segir trommur er ekki hljóðfæri og allt er tromma. Já, það er alveg rétt. Það er ekki hægt að setja trommurslátt sem hljóðfæri. Trommusláttur er bara sláttur lífsins. Af því hjarta okkar slær. 100 bít á mínútu. Einmitt. Þannig að til dæmis þegar þú hlustar á poplag sem er 100 bít á mínútu slag, það er oftast mjög svona vinsæl lög, af því það hefur hérna rytma sem er sama rytma á hjarta okkar. Þegar við höldum á barni, grátandi barni, þá svona böngum við á það. Einmitt. Í takt við okkar einn hjarta. Já, einmitt, og það róar. Og það stoppar grát, eða einhvers konar velíðan, eða ólíðan. Heldur það séu, ég pæli ofta einmitt í svona hljóðum sem að við heyrum ekki, en þau eru þarna. Og það er einmitt eins og hjartslátturinn okkar og svona, hann stafar út frá okkur. Já, algjörlega. Og það eru svona, einmitt, að því að við erum komin kannski svolítið langt frá náttúrunni, það eru svona alls konar svona soundtrack. Nei, bara eins og ég fór og gerði með Legend Industrial tónlist sem basically kemur frá verksmiðum, skilju, það þegar þú heyrir fólk að, þú veist... Birmingham. Já, að vera að búa til og þá kemur allt inn, þú veist, hljómurinn
frá því. Þannig að það verður alltaf til eitthvað nýtt fallegt úr ykkur slæmu. Ég meina, þetta eins og bara eins og þegar eitthvað blómstrar á milli, þú veist, það dauður sandur og það kannski, þú veist, eitthvað ryðgað járn, en það samt vaxar blóm. Já, einmitt. Skilurðu? Það er alltaf hóp. Já. Já, það er mjög fallegt. Þú, þegar þú ert að svona, ég veit ekki, þegar andinn kemur yfir þig, er það svona sérstakt moment? Eða ertu bara alltaf í andanum einhvern veginn? Það er frábær spurning. Þú ert alltaf pínlítið í andanum, en þú ert alltaf að leita þér að einhvers konar listagiðan allstaðar. Og þú verður alltaf að vera opinn fyrir hlutum sem geta haft áhrif á þig. Þannig að til dæmis bara þú getur verið í góðum samræðum eða þú sérð eitthvað og heyrir eitthvað eða eitthvað svoleiðis, þá tekur það inn og getur notað sem eitthvað sem þú mun skapa seinna. Þannig að þú ert alltaf svona smá þar, allavega hjá mér. En síðan þú þarft að fara í stellingar og virkilega leggja eitthvað niður, þá kemur að því að þurfa að safna þessum hlutum saman. Já. Þannig að stundum verður að hafa með þér bók sem þú getur skrifað niður hugmyndið þínar. Eða eins og í dag, margir tala inn í síma sinn eða skrifa inn í síma sinn. Reyna að muna hlutina. Og þá einhvern veginn hefur efni við til þess að vinna úr. Já. Þannig einhvern veginn lít ég á það. Já, þetta er svolítið svona eins og að bara byggja kubbahús. Já, algjörlega, þú veist, og það er nákvæmlega það. Og sen náttúrulega er rosalega gott að, eins og ég talaði áðan, að vera opinn fyrir þessum öflum sem við höfum í kringum okkur. Þessi vindurinn í andlitið eða þú veist, esjan í falli í kvöld eða þú veist, þoka er yndislega, rigningin í góð og allt þetta. Þannig að vera opinn fyrir því að verða fyrir áhrifum. Og einmitt að nota tilfinningarnar sínar einhvern veginn til þess og láta þeir svona stafa af manni og leiða mann kannski í einhverju svona... Það er það sem nákvæmlega gerir. Ég meina þegar ég til dæmis fer í hljóðver og er að taka upp lag og ég er búin að ákvæða í hausnum á mér hvernig lagið á að vera og hvernig ég vil að hljómi og hvernig þetta á að vera svona og sem þið byrja að taka upp lagið, þá allt í einu fatta ég þetta er ekki eftir að vera þess að ég vildi hafa það í hausnum á mér. Af því núna er lagið að leiða mig í þessa átt þess að maður vill vera. Hvernig lagið vill vera. Hvað er best fyrir lagið? Hvað er best fyrir þessa sköpun sem þú ert að skapa? Og leiðu þessari sköpun að leiða þig í þá átt sem það á að vera. Þá er sköpunin sjálf búin að vera með sinn eigin hug. Þetta finnst mér mjög áhugavert, af því að svo erum við, af því að heilin í okkur, við erum svo klemd og komplexeruð, að við förum að svona þvinga einmitt sköpunarverki kannski í einhverjar aðrar áttir vegna þess að við erum eitthvað ég vil ekkert að fara þangað, einmitt. Já, við erum eitthvað svona, ég ætla nú ekki að vera þessi típa eða það, Nei, nákvæmlega, því þú var einhvern veginn bara svona í blindri trú. Ég var alltaf, dást svolítið að því í þínu fari, Krummi, að þú ert mjög óhræddur við að vera þú sjálfur. Takk fyrir það. Og þú Ég líti á það sem mikið hrós, takk. Já, og bara svona kjarnaður í þér sjálfum. Ég meina, en samt breyskur eins og allir. Já. Og tilbúin til þess að bara svona, horfast í augu við þig sjálfan þegar það við á. Já. En hvernig, núna, margir karlar lýsa einhvern veginn svona, ég veit ekki, það er þetta, þú veist, að vera komin á 50-aldur og það er einhvern veginn svona, verða eitthvað svona straumhvörf hvort sem þau eru, ég veit ekki hvort það eru hormónar eða bara eitthvað svona, eða bara einhvern veginn svona pressa, bara svona samfélagslega pressa að einmitt vera einhvern veginn í einhverju móti og kannski vera búin að finna þig. Já, ég meina... Og þú veist, finnur þú fyrir þessu og hefur þetta áhrif á þína líðan? Þú veist, verður þú þungur, kvíðinn? Ég held að kvíði
og þunglindi bara sem fylgifiskur í lífinu sem við verðum einhvern veginn bara að meðtaka og díla við og stundum það meira hjá sumum en ekki öllum. Oft óttinn við kvíðan sem einhvern veginn svona... Já, ég held að sko óttinn við óttan sé málið. En innst inni þetta alltaf lægi á því að mér finnst eins og ég talaði áðan líka að ég sagði ekki vera hrædd við þinn sjúkleika þú veist það sem þér finnst vera að þér og reyna að hlaupa frá því þá áttu eiginlega frekar að hlaupa að því og vera í auga stormsins og þannig læru eiginlega best. Spurning með að karlmenn séu týndir þegar hún 50 eða eitthvað svona, það geti kannski verið eða það kannski bara betri þegar þeir eru 50? Já, ég held það sko. Ég held að líka að við megum ekki halda að við séum svona allir þurfa okkur að halda svona mikið. Skilur við? Góður punktur. Þú veist, þannig að við megum að líka vera það ég veit nefnilega í burtu frá því, skilur mig. Ég veit nefnilega alveg hvað þetta sko, af því að í samskiptum mínum við sko karlana sem svona standa mér næst í lífinu, þá hef ég oft velt þessu fyrir mér af því að þeir eru svo ofboðslega uppteknir af því einmitt að að svona, þú veist, vera með svona, ég veit ekki, svona passa upp á allt. Já, einmitt. Og það er náttúrulega svona eðlislegt við karlmenn að vera svona provider og allt þetta. Þetta er eitthvað svona steinaldadæmi, þú veist, sem náttúrulega kannski ekki nauðsynlegt í nútíma þjóðfélagi. Já, þetta líka orðið svolítið svona, kannski svolítið svona, hvað ég að segja, svolítið svona skramblað. Já, orðið svolítið skramblað. Það komnar eitthvað svona skrýtnar hugmyndir mennsku og hvað það sé að vera provider. Provider þetta bara að vera tilfinningalega og andlega og bara til staðar fyrir alla sem maður elskar. Algjörlega rétt, hárrétt, laukrétt. Og þannig ég tel að ef þetta sko ég held að allt fer í gegnum einhvers konar prósess og hlutinni breytast, umhverfi breytist, koma nýjar kynslóðir, samfélag breytist, þannig að maður verður eiginlega að muna að breytast með samfélaginu og réttan hátt, staðan fyrir að vera á móti, skilurðu. Mér finnst þetta áhugavert og vera þrjóskur, skilurðu, gagnvart í og ég tel það vera svolítið svona mikilvægt mál að hafa með sér. Ég nefnilega hélt aldrei að ég yrði manneskja sem að væri bara eitthvað herði, hér ég fertug og ég bara svona með króniska nostalgíu og og langar bara í heiminn sem var. Já, ég fæ þetta líka sama, þú veist, auðvitað að því sko minningin segir hvað allt var æðislegt það, sem það var örugglega alveg eitthvað, en það kannski aðeins meira en það kannski var í minningunni. En ég held þetta sé líka sko að því að framtíðin betra að heitra minninguna frekar heldur en að vilja fara tilbaka, þú veist. Framtíðina líka óráðin sko. Já, og en á meðan að ég veit hvernig fortíðin var. Þannig að það auðvitað leitar hugurinn þangað sko frekar og í eitthvað öryggi. Sem náttúrulega svo, sko, og líka nostalgíu tilfinning alveg ótrúlega öflug tilfinning af því að sko talandi tónlist eða eitthvað bíómynd eða málverk eða föt eða eitthvað svoleiðis þegar þú sér það eða heyrir það þá einhvern veginn ferðast alveg aftur í tíman og færð alveg þessa tilfinningu sem lætur kannski sakna hennar að með því ekki að þú ert ekki á staðnum en það leyfir að ferðast þannig að það viss tímavél það nota það, þú veist. Og pabbi sagði svo sætt við mig daginn. Hann sagði við mig, ég var að keyra Langholtsveginn og það gerðist eitthvað svona mjög undarlegt af því að ég fekk svona bragðið af svona bananasamloku og svona súkkulaðimjólk í glerflösku. Já. Af því að hann bjóð þarna það lítill. Einmitt, það var það sem það var. Og hann einhvern veginn fór einhvern veginn svona akkurat inn á eitthvað pað. Já. Það sem hann bara, og hann fann bragðið og mér fannst þetta eitthvað svo krúttlegt. Nei, það bara dásamlegt af því ég var að fara í gegnum gamla ljósmyndir, ég fann gamlan harðan disk frá 2004 eða 2005 og
fann allar þessar ljósmyndir sem ég hef búin að taka bara á þessar, ekki á síma á þeim tíma, en jú, það var eitthvað svona lélega ljósmyndir á síma, sem var bara gamla ljósmyndir frá þessum tímum. Já. Og ég bara svona, vá, og ég fór í gegnum þetta allt og ég setti tónlistina á sem við vorum vön að hlusta á þessum tíma. Þannig ég fekk bara svona alveg allt beint í æð og ég einhvern veginn svona, vá, herru, ég þarf ekkert endilega að vera með þessa þrá, þessa fortíðarþrá. Nei. Því ég get alveg nálgast hana með því að sem ég hef geymt í minningu minni og geymt. Það mjög fallegt. Hún er ekki farin, einmitt. Hún er ekki... Tilfinningin er ekki farin. Nei. Það þarf bara stundum að sækja hana. En síðan er búinlega eðlilegt að vera með fortíðarþrá. Ég meina, það minnst það bara fallegur hlutur. Og það er einmitt eins og þú segir, mikil fortíðarþrá í tónlist. Já. En það sem ég er alveg ógeðslega mikið inn í af því ég elska gamaldags músík og ég elska allt sem var svona í fortíðinni tónlistilega séð og það er bara eitthvað sem ég hef persónulega mikið áhuga á. Þú ert nefnilega svona eins og hérna bara Wikipedia Google þegar kemur að tónlist. Þú nefnilega veist Takk, já, ég bara les mikið og ef ég hef áhuga á einhverju þá... En hvernig finnur þú tónlist til dæmis? Hvernig finnur þú nýtt tónlistafólk, nýtt gamalt? Já, einmitt, nýtt gamalt, einmitt. Ég finn það bara með því að sko, ég kaupi mér kannski plötu á vínil og ég les kannski viðtal við tónlistarmanneskjunnar. Já, þú ferð alveg í svona background check. Já, og þá alveg nefnir manneskjan einhver nöfn og ég, ok, hver er þetta? Check á því. Og þannig einhvern veginn Já, þú ert... Það er svona fleytið þér áfram. Já, þú ert bara að stúdera tónlist. Ég meina því ég er svo mikið tónlistarunnandi. Ég bara elska tónlist svo mikið. Ég elska að lesa hana, ég elska að hlusta á hana, ég elska að fræðast hana, fjalla hana, spila hana, auðvitað. Ef þetta viðtal væri með soundtrack, hérna, viltu spila það fyrir mig á gítarinn? Hvað meinarðu þá? Ef það væri, ef þú, hérna, þú veist, ef þú ímyndaðir sound, já, þú ímyndaðir svona stef, svona þemin í þessu viðtali, þú veist, það er eitthvað svona, það er nostalgía og það er eitthvað draumkennt, svo er líka bara svona fallet gítarstef, kannski með einhverjum svona nútímalegum áhrifum. Já. Viltu pröfa? Ég skal spila lag sem er af plötunni minni sem er að koma út. Heyrðu. Sem ég nú alveg spilað eitthvað live en ekki hérna í stúdíói. Og hvernig plata er þetta? Platan mín er öll að koma til, hún er eiginlega að vera tilbúin, er að mixa hana núna eins og að hljóðblanda hana. Ég er rosalega ánægð með þessa plötu, þetta er búið að vera verk. Hvernig tónlist er þetta? Hvað er þetta? Þetta er svona söngulag höfundamúsík sem er undir áhrifum af svona þjóðlagatónlist og svona americana má kalla þetta. Þetta er svona blanda af country og þjóðlagatónlist og söngulaga höfundamúsík, textar og þar sem tónlistarmaðurinn er að spila og syngja. Það er svona söngulaga höfundamúsík. Þú sest niður með gítarinn, semur, þá spilar á gítarinn og syngur. Þannig músík. Þessi plata er búin að vera í bígerð í 5 ár. Ég byrjaði að vinna í henni 2020, bara þegar COVID var basically rétt fyrir COVID. Og loksins er þetta alltaf klárast. Þetta er búin að taka langan tíma. Já, en kannski er það bara góðir hlutir gerast hægt. Ég er búin að gefa út í millitíðinni. Já, en þú veist ekki það þurfi. Og smáskífur. Nei. En þetta er svona platan sem ég er búin að vinna að bara og þetta er eitthvað sem mér langar þessi plata er svo mikilvæg fyrir mér af því að alltaf því mér langar bara að gera það besta sem ég mögulega get, eitthvað sem ég er reikinn af og ég get ekki annað sagt að ég hlakka rosalega mikið til að gefa þetta út og lega fólki að heyra. Rosalega mikið til að heyra allavega tóndæmi. Já, ég get á ég að taka eitt lag? Já, endilega. Er það í lagi? Auðvitað, þetta hér er allt. Gítarinn hérna. Alltaf með gítarinn. Hvernig gítar ertu með? Ég er með sem sagt Martin gítar. Þeir heitir Martin. Það eru nú margar góða tegundir af gítarum. Það er svo gaman að spyrja gítarleikara út í gítarana sína. Þetta er svo mikið tilfinningamál, sko. Þetta er Martin D41. Þetta er sem sagt
þeir fyrstu sem bjuggu til kassagítara, það voru Martin. Þetta er sem sagt, þetta er frumkvöðullinn. Þetta er bara OG. Þar sem sko, af því gítara voru fyrst án þessa body. Gítara voru fyrst bara hálsinn. Og síðan komu Martin, fjölskyldan, og bættu þessu við. Þannig að þú varst með þinn eigin magnar, og þetta er magnari. Eins og Beethoven gerði þegar hann var orðinn eiginlega alveg heyrnarlaus og átti náttúrulega bara einhverja litla heyrn eftir til þess að gera. Var það ekki 16. symfónían sem var síðasta symfónían sem hann gerði. Þá flutti hann út á land, lét píanóið sitt inn í miðjan garðinn hjá sér og bjó til svona auka magnar og ofan á píanóið sitt til þess að magna upp hljóminn svo hann heyrði betur. Og hann var meira sem er rör, svona járnrör sem fór í gegnum píanóið við kjaftinum á sig til þess að heyra. En hann basically fann upp á mögnurum. Hann á ekki patentið með því en það var stólið á honum með þetta, þess að það var gert. En já, þessi tjúni, maður sjá. Það má bara stilla og spjalla, sko. Ég held að það sé alveg ok. Já. Ég vil nefnilega sjá, það vera með hérna... Hvernig rataður þú svona inn í einmitt þessa svona þjóðlaga kendu og amerikana? Amerikana þýðir bara það er svona regnhlíf yfir, þú veist, R&B, blues, rock, country, þjóðlaga tónlist, 100 ára gamla hillbilly músík. Þetta er allt sögur? Já, þetta er mikið sögur. Þú segir sögur og þetta er alveg bara svona, þú veist, 3 hljómar og sannleikurinn, en ég hef bara ólst upp í þetta. Móðir mín og faðir minn hlustuðu svo mikið á þessu tónlist og gerir enn og þetta er eitthvað sem ég ólst upp við að hlusta á. Ég var obsessed af Bob Dylan og öllum þessum frábæru laghöfundum og mér fannst ég bara, ef ég ætla virkilega að gera tónlist og semja tónlist, þá verð ég að geta spilað á gítar og sungið og samið texta og mér fannst það bara að vera óslega mikilvægt. Þannig að ég æfði mig bara öll þessi ár og sen loksins einhvern veginn því ég var orðinn fannst ég vera orðinn svona allt í lagi, þá var alveg, ok, núna get ég kannski tekið upp eitthvað, gefið út eða, þú veist, þannig að ég byrjaði reyndar að spila með Frans Gunnarssoni í Moody Company sem var 2001 og þá var ég myndið að byrja að leika með kassagítar með honum og við gáum út 2 lög og sen var ég alltaf auðvitað með Mínus að spila og sen gerði ég bandið Esja með Daniel Ágústi, þannig ég var alltaf svona að bíða eftir rétta augnablikinu til þess að eiginlega bara koma með það sem ég langa alltaf til þess að gera og það að vera söng og lag og höfundu bara með gítarinn og bara sóló bara sóló dæmi sko. Þannig að já, það er basically það sko. Það er bara svo gott að geta farið hvert sem er og spila tónlist á þess að þurfa þú veist ekkert ómak, þú bara mætir og getur spila hvað sem er. Já. Þetta verður Getur sitið heima hjá þér bara í sófanum og spila. Dýri Guðmundsson, blessi minning hans, hann var svona líklega gítaróðasti maður sem að ég hef hitt. En hann var alltaf að spila. Alveg sama hvað, hann einhvern veginn... Það er það sem verður að gera, það er bara... Og það var svona alveg sama hvert hann kom og það er nefnilega, og það er svo merkilegt, hvernig maður saknar einstaklinga sem að maður elskar og missir að það er svona, það myndast svona ákveðið tóm, sko, af því að það voru svo mikið læti alltaf þar sem þetta dýri komi, en það er einmitt þetta svona, mér finnst þetta heillandi. Já, mér líka, ég elska þetta, ég og einmitt að setjast út, við byggum í London og kom í heimsókn og hann labbaði bara einhvern veginn út með gítarinn og þú veist, svo bara svona liðu 2 tímar og allt í einu kemur maðurinn inn aftur, þá er hann búin að setja eitthvað starf út á einhverju torgi. Já, bara böska. Og bara böska, þú veist. Og það er eitthvað svona, eitt af þessum ástæðum fyrir því ég var líka ástækin af þessu er einmitt að bara að vera að hafa séð böskara gennum líf mitt. Og mér alltaf finnst þetta svo rosalega fallegt og mér því ég var lítill strákur að ferðast með móður minn og föður mínum og var það lánsamur að geta ferðast með þeim til annarra landa, bara til dæmis í Ítalíu eða eitthvað svona stæði, þá var ég alltaf aðeinslega graviteitaði rosalega mikið til
heimilislaust fólk og böskara. Mamma var alltaf þá var alltaf bara komin bara hjá böskara og var bara, þú veist, þar. Af því að hann segir sögu? Já, bara dásamlegt. Mér varst það bara líka að vera einhvern veginn, þú ert þinn svona eigin meistari, þú veist, þinn eigin smiður. Varst þú líka með svona draum að vera með svona tóbaksklút á priki? Já, þetta. Einmitt. Ég meina, hei. Einmitt, Ég er með tóbaksklút hálsinn í staðinn fyrir á priki, en já. Tóbaksklút á priki og einhvern veginn svona einmitt og spila á gítar svona. Ég hugsaði þetta líka, sko. Nei, ekki spurning, sko. Og ég ennþá er með svona, fantasíu óra það að ferðast allan heiminn bara með gítar og tróða upp hver sem ég kem. Og veist, bara Einmitt, út á torgi bara. Mér langar að vera svona hópa og ferðast í lest sem, veist, að smygla mér á einhverja lest sem bara er að fara yfir. Hoppa á milli vagna. Hoppa á milli vagna og vera bara hættan við það að vera böstaður og... Já, við erum svolítið með hérna sama flökku... Hobo-training, hobo-hopping, sko. Einmitt, við erum með svona sama flökku hobo-draumi. Já, ég hef alltaf verið með það alveg, ég veit það. Það er ennþá alveg til fólk sem gerir þetta. En það er alveg miklu flóknar og erfiðara, en já, ég var það elska það. Það er alltaf verið bannað líka. Það er alveg miklu meira bannað og tekið miklu meira harðar á því. Þannig að það er búið að fæla marga frá. En það er alltaf fólk sem vill ennþá lifa þessum, hvað ég segja, ferðalanga draumi. Þannig að, já, ég gerir það, sko. Einmitt. En hvað heitir lagið? Lagið, þetta er sem sagt titillag plötunar minnar sem er að koma út, sem heitir Rise and Fall. Eins og hún tala Rísa og Fall. Einmitt. Og þetta verður sem sagt singull, hugsanlega. Það kemur vonandi út bara í sumar. Þetta er bara alltaf klárast. Ég vona að singullin komum bara í endan júli eða byrjun ágúst. Þannig að ég get lett ykkur að heyra svona smá. Tilbúið. Við höfum það bara, er það leið? Að ég byrja? Endilega. Feel the wind of your hair and your wonderful stare. I love you without knowing how. Oh, where from where? See you dance in the moonlight, all dressed up in blue. Shut my eyes and the world drops. I only ask for you. Find a little piece of heaven and a little piece of hell. Together we'll face the odds, and we rub back at them. I know you so well, every corner of your soul. No, it's not easy to stand as one, rise and fall. We go by the river with whiskey in hand, and we drink till the morning comes, and we sleep in our bed. Blackbirds, they are singing the existence of love.
it's not easy to stand as one, rise and fall. We must go on. Yeah. Kæra þakkir, elsku Krummi. Þetta var ótrúlega fallegt. Nei, takk fyrir. Takk kærlega fyrir mig. Takk fyrir að fá mig í spjall. Já. Frábært að tala. Já, við einhvern veginn svona náum að tappa af hann hérna í sko mun lengur en ég lagði upp með. Já, sko vel það, hérna, líklega nær 2. Dásamlegt, bara takk kærlega fyrir mig. Þetta var mjög ánægulegt og skemmtilegt. Já, og bara takk fyrir að treysta okkur fyrir þessu dásamlega lagi. Já, bara ég, þetta kemur út á það kemur það tilbúið. Já, þegar það er tilbúið. Þegar það á að koma út. Er það ekki þannig? Jú, það er tilbúið sko, það er að fara í mastri. Já, ég heyrði það er ekki hægt að það bæta fullkomið. Nei. Það er bara þannig. Bara dásamlegt. Ó. Takk kærlega fyrir mig. Takk, elsku Krummi. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.